O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le mTālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 1593 AM. Samoa e ia manuia lenei aso. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Ia taalili le sami atoa ma mea uma ua tumu ai o le atulaulau atoa ma e o nonofo ai. Ia patilima vaitafe, ia alalaga faatasi ai mauga ma le fiafia i luma o le Alii, auā o lo o afio mai o Ia e faamasino le lalolagi, na te faamasino le atulaulau ma le amiotonu, atoa ma nuu i le tonu. Matua le uso ma le loto fiafia i lenei taeao segisegi. Muamua lava ona sii le viiga ma le faafetai ia te oe lo matuatua, aua o lea foi ua matu aeae manu ma saa i maaomalie i au faamanuiaga lenei taeao fou. Ua matou ulufale foi ma le loto fiafia i ou lotoa. Alagaina lou manumalo faamanu ma faaneenee ia te oe ma matou faapea atu, e paia, e paia, e paia lava oe le Atua mamalu, le Atua mamana, le Atua silisili ese ma le paia e matautia, e ifo ia te oe o mea uma na e faia, leai lava ma se tusa ma oe. Le Atua oe malie i manao i mea lelei uma lava, e tumau o lou alofa e le liliu o lou faamaoni ma lou agalelei, e oo lava le gataaga o mea uma lava. O le Atua oe soifua mai lava le vavau e oo le faavavau. O le Atua oe laei le viiga o le mamalu, o le Atua oe pulupulu le matagofie. Tama, faafetai tele lava i lau meaalofa o le ola fou ua matou maua lenei taeao. Lou alofa o lea foi ua e faaopoopo lenei aso fou le faitauina o aso o le soifua o le atunuu ma le matou ola. Matou aulia ai lenei aso Gafua 17 i ai aso Novema. Matou folauga lenei foi tausaga. Ia, o le matou malaga o lenei aso fou lo matou Atua, ua matou tuuina atu i ou aao faamolemole, se i e tautai mai le folauga ua fai nei. Manuia faiva o le a feagai ma le atunuu. Amataga o lenei vaiaso ua matou savalia, faamoemoe na maua se latou malologa lelei i le faaiuga o lena vaiaso ua tuanai atu. Alofagia nai a matou fanau, e malutia ma leoleoina e latou le paolo o lou alofa pe a tuuina atu latou i aoaoga o lenei aso. Faamanuia foi nai fanau o feagai ma suega faaiu o lenei tausaga. Ia, matou manatua pea le atunuu pele i Samoa na matou tatalo, agalelei ma faamanuia i taitai o le atunuu, faapena nai o matou aiga uma lava ma nai o matou tagata e le gata i Samoa, faapena foi le alaala ma le papaaao ai i so o se tafa o lenei kelope. Faamanuia lenei atunuu o Niu Sila o lo o matou nonofo maumau ai, faapena atunuu uma lava o lenei lalolagi. Manuia le tuimau mulipapaga, tapuaiga nai o matou matua, tuuasinasina o le atunuu i malu maota ma laoa lenei aso, taitoaluaina latou le mafanafana o lou alofa e faafoisia pea lo latou soifua laulelei le tino, silisili lava i le agaga. Mea uma o le a fana matou faia lenei aso fou lo matou Atua, matou faia lava ina ia foi atu le viiga ia te oe. Tama, faamanuia mai le tautua a le Radio Samoa lenei aso atoa. Matou ole matou valaau i nei mea uma lava, e ala le suafa manumalo Iesu Keriso, lo matou Alii ma le matou Faaola. Amene. Ia matou nei Alii, o le viiga 179 le Tusi Pese le Ekalesia EFKS, alageina le viiga o le Atua i le Aufaipesu le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa, Pete Sauta le tautua moa i Radio Samoa 15 93 Amo. In this update, the trade minister is calling for stability around US tariffs as Donald Trump makes moves to lower them. The US president has signed an executive order cancelling tariffs on a wide range of food imports, including New Zealand beef and kiwi fruit. The Meat Industry Association says it will be a boost for exporters as the US is our number one export destination for beef. Todd McClay says the change is welcome, but he's looking for certainty that the tariffs will stay off. So that New Zealand beef exporters can sign contracts with companies in the US knowing that they will be able to meet them and fulfil them. The country appears to be split down the middle on its stance on a capital gains tax. The NZ Herald Kantar poll shows a dead heat between supporters and opponents of Labour's capital gains tax, with both sides having 39% of respondents behind them. All but one of the country's regions, Auckland, were generally in support of the policy. Police have confirmed 4 people died in a house fire involving children in Manawatu's Sanson, with one body still not found. Emergency services were called to the property southwest of the town on State Highway 1 about 2:30 p.m. on Saturday. Disappointment from Health New Zealand over the nurses' organisation's decision to strike during mediated bargaining. More than 37,000 members, including nurses, midwives and healthcare assistants, are beginning a 2-week partial strike action today. As part of the safe staffing strikes, members will refuse to be redeployed to work they're not rostered to, or take on additional hours and refuse roster changes. The country's first ever Māoriori Language Week kicks off today. It's been established as a chance to celebrate, honour and revitalise the indigenous language of the Chatham Islands. Celebrations, lessons and storytelling will take place on the islands, with smaller events on the mainland. That's news. In sport, New Zealand have won the opening one-day cricket international against the West Indies in Christchurch by 7 runs. The hosts held on after posting 269 for 7, thanks to Daryl Mitchell's 119. Golfer Daniel Hillier has missed qualifying for the US PGA Tour by 2 spots after finishing in a share of 16th at 11 under par in the season finale at Dubai. He earns $180,000 for his effort. Hillier carded a 2 under par final round 70 to round out the year in 18th on the overall tour rankings. England have reversed the scoreline from the opening netball test against New Zealand, winning 61-58 in the second to keep the 3-match series alive. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i laugagana 7 aso le vaiaso. Muamua lenei taeao ona ou faatalofa ma ou faafeiloai faatulima foi le avatele lava ma le migao le tau ai Samoa le atunuu pele le paia ma le mamalu o lau faafofogaaga lenei taeao segisegi malo lava le soifua manuia. Faamalo foi le atunuu le folau o maia se i tatou ave muamua le viiga ma le faafetai i lo tatou Matai le lagi ua tatau ma ona mea lava lea. Se i tatou suna le agalelei o le tatou Matai le lagi ua tatou aulia lenei aso o le aso ua faia le Atua tatou te olioli ma tatou fiafia i ai. Parematia faatasi le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi ua mafai foi ona momoli mai lo outou soifua ma le matou malosi ua tatou fesilafai manu ai le mala i lenei taeao. Tatou ave le viiga ia te ia. Ia alofa mai lo tatou Matai. Tautai le tatou folau o lenei aso ma tatou folau le la o lona alofa o tatou i ai lenei foi aso Gafua 17 i aso Novema o le tatou folau o le 2025. Usi mai lau faafofoga o le polokalame Malo le taeao a le Radio Samoa 15 93 Amo. Le afioga Galumalemana Natasha Vaelua fesoasoani mai inisinia o le tatou Facebook ma le YouTube o Radio Samoa Sarah Tasi Patea ma le afioga Peseta Angelo Sio matou auna nei tavaimeni tautuaina o ese apai le itula 9 i le taeao nei. Malo soifua manuia Galumalemana nei taeao fou. Lagi mama e lau susuga le aoao Tavai, viia le Atua ua aulia foi lenei vaiaso fou. Faatalofa atu ia Samoa le atunuu pele. Sorry. La afa foi ua afa ni Novema ni. Ah. Ioe, ua afa aku a Novema, manaia le vave, vave o le tamoemoe o le tausaga lea ua loo i ai. Sa lelei, ah. Lelei, Samoa lau maimoa ma lau faafofoga mai lenei taeao, o le luitau mo le aso. Tau mo le aso. O taimi fesuisuiaʻi a le Atua. Times and seasons for everything. Failauga i lona mataupu e tolu, a o lona fuaiupu muamua. O le mea ma lona tausaga i mea uma lava, ma ona lava pō, i mea uma lava i lalo o le lagi. O taimi fesuisuiaʻi a le Atua, times and seasons for everything. Fai mai le vaai faale-mafaufau a Solomona i le olaga. O lo o gaoioi le lalolagi a le Atua i le tulafono faalenatura o taimi ma aso fesuisuiaʻi. E susulu nei le lā, ae timuga taeao. E susulu nei le masina, ae pogisa taeao. E maua nei au tupe, ae taeao faitau siliva e tau faatau ai se falaoa. E fiafia nei le olaga, a o taeao ua e maua i le faanoanoa. E gaoioi le olaga, e gaoioi taimi ma aso, i taimi fesuisuiaʻi a le Atua. E lē susulu le lā i aso uma. E lē susulu le masina i pō uma. E lē tele pea tupe i le taga o lou ofu. E te lē faanoanoa i aso uma. E lē fiafia foi aso uma. E lē fealofani i aso uma. O lo o tatou ola i le natula na faiaʻi e le Atua le lalolagi, o taimi ma aso e fesuisuiaʻi. Samoa e, o le feau tāua o lo o luitauina ai i tatou e Solomona i lenei tusi, ia tatou iloa ona ola i taimi o le faanoanoa. Ia tatou iloa ona ola i taimi e fiafia ai. Ia tatou iloa ona ola i taimi e mativa ai. Ia tatou iloa foi ona ola i taimi e maua ai a tatou tupe. Auā o lo o tatou i totonu o se lalolagi o lo o gaoioi i taimi ma aso fesuisuiaʻi a le Atua. O le luitau tele mo oe Samoa i lenei aso, ia iloa e lau faigamalo ona ola i taimi o le mativa. Ia iloa e lau Ekalesia ona ola i taimi ua vevesi ai. Ia iloa e lou aiga ona ola i taimi e faanoanoa ai. Ia e iloa i totonu o lou fai fale faigaluega ona e ola ma galue i taimi e ʻinoʻino ai. O lo o i tatou totonu o se lalolagi o lo o gaoioi mea uma i taimi o aso fesuisuiaʻi a le Atua. E lē fiafia aso uma, a e lē faanoanoa foi i aso uma. E lē mativa aso uma, a e lē tamaoaiga foi i aso uma. Samoa, ia e iloa ona ola i taimi e te mativa ai. Ia e iloa ona ola i taimi e te faanoanoa ai. Ia e iloa ona ola i taimi e te feeseeseaʻi ai ma le isi ou uso a tagata. Fai mai Solomona, ia tatou iloa ona ola i taimi fesuisuiaʻi o le olaga. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, faafetai o lo o matou ola i totonu o se lalolagi e fesuisuiaʻi ona taimi ma ona aso. Ua e aʻoaʻo mai foi i matou, ia matou iloa ona ola i totonu o taimi fesuiaʻi o le olaga. tatou ia ma laua fio i lenei aso, i a matou feau ma a matou galuega, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God in everything, I am thankful. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown through it all. I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God in everything, I am thankful. There's not a day, there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God in everything, I am thankful. Se aso na mutai lou faamaoni. Leai se aso na mutai lou agalelei. Leai se aso na mutai lou alofa tunoa. Iesu i mea uma ou te faafetai. Leai se aso na mutai lou faamaoni. Leai se aso na mutai lou agalelei. Leai se aso na mutai lou alofa tunoa. Iesu i mea uma ou te faafetai. Iesu i mea uma ou te faafetai. Iesu i mea uma ou te faafetai. Anointed praise, I am thankful, ou te faafetai. Faamaea ai le luitau mo le aso lenei foi taeao fou. Ia, ou te iloa e sao lelei lava upu o le pese lea. E pau lava lea o le mea e le seasonal, o le, o le alofa ma le faamaoni o le Atua. Ia, a fua la le manaia tele o le luitau o lenei taeao, ia o le taimi ua e fiafia, o le taimi ua faanoanoa. O le taimi ua maua le tupe, o le taimi ua leai se tupe. A o le alofa la o le Atua, le mavae, e le mavae le alofa o le Atua, manaia. Ia, amata ai lenei vaiaso ma lenei aso fou ua tatou savalia. Nai minute ona faagasolo lea o tatou musika so i fei feloi e faafiafia le atunuu lenei foi taeao fou, faamalosiau foi i le alausi o tiute ma galuega o lenei foi taeao fou, toe kuata le 7 o le taeao nei, faaavanoa mai sou taimi mo le tatou polokalame. A Reto Leola mai a Pastor Lafa le kopa whare nā tātou malua le taeao whalengaga le amataga o lenei vaiaso o tātou i ai. Today in history, talo vavai pare mea tupu le aso 17 Novema i le tele o tausaga mavae o le taina le 7 i le taeao nei maua le faafofoga o Talafou pe a tala 7 i le taeao nei o tātou polokalame nā e amata ai le taeao. Ia se muamua foi, ia tātou asiasi poa mai luga o le auala lenei taeao fou. Faatalofa atu i avetaavale uma i lenei foi taimi o le taeao. Tatou lua'i lipoti i luga o le alatele o lo o matau atu foi, ia o le tele lava foi o a tatou auala o lea o lo o sologa lelei, feoloolo. Pau lava le vaega lea o lo o matau atu o lea ua fai si pisi mai le taimi lenei o i ina i le Rosedale i le agai atu i le North Shore. Na pau lena o le vaega o le auala lea o lo o ua lanu muamua lona uiga, ia o lena ua amata ona pisi le taimi lenei o le taeao. Nisi o vaega ia o lo o matau atu ia o lena lava foi o lo o tulaga lelei mai ma flow lelei a tatou traffics ia tautuana le amataga o lenei taeao avetaavale faifai lemu lou sa ma ia manuia tele le amataga o lenei foi taeao i luga o ala tele. Radio Samoa. 1593 Amo. Mai ngā mata le talo tau o lenei foi taeao fou Tamaki Makaurau o Kilani Nofoaga Faasalalauga a le Radio Samoa. Avatu 17 o lo o i ai le malu o le ea i lenei vaega o le taeao seia oo koe siaki kasi atu ai i le auvaa e tau. Fe o i ai le mai se update lata mai a nei a taimi nei. Ae ngā lau sa. Lelei, 17 o lo o i ai le malu o le ea lenei vaega o le taeao, uiga o le tau i le aso, o le a faasolo na auaoa, e i le taimi e pau ai timo e foi le taimi e lagi lelei le tau i nisi o vaega o Aukilani, 23 o le maualuga lena e oo i le vevela o le ea mo Aukilani o lenei foi aso 17 i lona maualalo aulia taeao o le a faasolo pau timu i le tele o vaega o Aukilani i le aso a taeao tutusa lelei lava le vevela o nei mataeao 23 i lona maualuga 18 i lona maualalo o le aso a taeao vaega i ona tua atu o le a faasolo pau timu tele o vaega o Aukilani i le aso Lulu, ma vaai atu o le a faasolo lagi lelei le aso Tofi, pau timu le aso Faraile, ma le aso Toonai, ma le aso Sa. O lo o ou faitauina ia te oe faamaumauga lava i tau o tuuina mai i lenei foi taimi o le taeao. Tulaga masani o faagasolo foi le polokalame malua le taeao Radio Samoa, o le a mafai ona talo mavae le tulaga o i le tau tele o isi vaega o Niu Sila. Faapena foi le tau i Samoa ma nisi o vaega o le kelope. Le tautua ma le Radio Samoa 15 i ma 3 a mo 19 ma le afa ua tea nei le itula e 6. Don Bosco se mai se te tala faafiafiaga Radio Samoa lenei foi taeao fou le atunuu agai tiute ma galuega. Amataga o lenei vaiaso faamalosi mai, faamalosi mai. Faamoemoe na manuia le weekend, manuia faiva o lenei aso pese le maoa. Manuia. Tasi, lua, tolu, fā. Suku! 24 ua tea le itula e 6. Polokalame malu le taeao Radio Samoa 15 93 a bola mataga o lenei vaiaso ua ta atu i ai. Nā mai le weekend, Kalamanamana, manuia mai le weekend. Ia vae atu foi lau fofoga lau susuga i le aoao. Manaia lava foi le weekend tatou. Filemu. Ia maua nai malologa. Ae sao, ua manaia mai foi le mafanafana o le tau i lenei vaitaimi. Yes. Se Ekalesia ia e faapena i aso uma. A lelei, avanoa se i faafeiloai ma faatalofa foi i le tatou polokalame. Nei taeao paaga le tatou foi polokalame i luga o le Facebook ma le YouTube o le Samoa lenei taeao. Malo lava le soifua manuia, kia ora from Tamaki Makaurau. Ia, aemaise tatou o lo o maimoa mai atunuu mamao o le lalolagi. Faatalofa faapitoa le tatou polokalame nei taeao, Kalamanamana. Ua vaai atu o le maimoa mai le tuaa ia po o le tina foi o le susuga ia The Rock, le susuga ia Seiuli, tina ia Ata Maivia Johnson. Faatalofa mai le polokalame lenei taeao fou. Ia, malo le soifua manuia. Alofa atu lenei taeao, te iloa Amerika lea o lo o alaala ai tina foi. Ata alofa atu lenei taeao fou, malo faafetai tele. Faafeiloai mai le tatou polokalame lenei foi taeao fou. Tofilau, Suli Faleese, Fiamē Espaia. Malo lava le soifua manuia. Roberts Fili, good morning. Malo lava le soifua manuia. Faafouina Tanielu, malo le soifua Leaupepe Howard Swaga, malo le soifua manuia. Nei taeao fou, Rachel Sifa, faapena foi Miu e Faamosa, Christina Tanuvasa, Te Loa Melpone la faafofoga mai lenei taeao fou. Ia, Sasae, good morning. Vaitino, good morning. Siupapa Savili Male, good morning. Ia, lena o ka ko ke ka ko ai ngari nei taeao fou ni. Simeona Suena, malo lava soifua manuia lenei foi taeao fou. Ou te iloa le tala fiafia ua patipatia e Niu Sila ma amata ai le ta taeao. Ua alofa mai le President o Amerika ia ma le Malo tele. O ua aveese le tariff po o le lafoga o oloa ia a Niu Sila e ave i fafo. Ia te manatua foi o le tasi lea o vaega na popole tele i ai ia Niu Sila o le ia ma atunuu uma o le lalolagi o le ina ua tulai mai le President o Amerika o le vaega muamua lena o le o lafoga foi lele i le tele o oloa lea e avatu i totonu o Amerika. A lea la ua maua i le ta polokalame anapo ia ma nei le taeao, ia lea ua alofa mai le Peresetene. Faafetai lava le alofa. Ia, uncle. Thank you, uncle. Ia, ua ou te matau atu o, ia Aperila, Aperila i le tausaga lenei, lea na faalauiloa mai ai le tariffs la lea e 15%, lea sa faapena ona foi lea totogiina la i tau o, aemaise lava la i le vaega lea o le meat po o le beef, aua e pei o le tasi lea o export numera tasi Niu Sila. Ia o le itu la lea i le itu tau aano manufasi, a. Ae o lea lava ua matau atu, o se tulaga lelei lea, aemaise foi o lea ua agai atu foi i taimi o aso fiafia, aemaise le vaitau o le sama lenei. Atonu ua faamama avega, e le gata la ua afua la i ai, talu mai ia Aperila pea ma le $300 miliona le tupe foi lea na totogiina, lea na faaaluina i Niu Sila lava ia ona o le tariffs lea po o le lafoga totogi lea. A o le taimi la lenei, o lea ua aveeseina, ia e le gata la o le povi se i vae atu foi le faafofogaaga, ia o le tatou kofe ma le tatou kiwi fruit. O lona uiga, manaia lea faamama avega mo nai faifaatoaga foi latou. A tilotilo atu i tupe ia e totogi e Niu Sila i lafoga i latou oloa lea e ave i fafo, o le matua tetele lava. Yeah. So, 300 miliona pe a fua atu i tupe e totogi i lafoga i tele o tausaga ia ua mavae. Ia, a pe loa la o le aveeseina o lafoga ia o le a matua tele foi se tupe faasao a Niu Sila latou mai ia vaega, a, se matua lelei tele sole. Ae tasi le mea na ou maua i lipoti i le masina na tea atu nei, a Galumalemana, i le vaega lea, even though na i ai le tariff a Amerika i luga, aemaise lava mea ia o manufasi a Niu Sila, a, a o le tele ia o le tupe Niu Sila, polofiti a Niu Sila na maua ai. A o lea la lona uiga la faapea lea ua alofa mai le President o Amerika, a o le a matua sili atu la le isi polofiti foi e mafai ona maua. Ia, o se tala fiafia, lelei, e te manatua foi a lelei tele ia, a lelei loa ia tupe maua a Niu Sila i latou oloa ia ave i fafo, ia ua lelei foi le tamaoaiga o Niu Sila latou. Lea tatou te nonofo ai nei, a, talosia ia, a. Ia, faafetai lava le alofa mai uncle. Manaia. A, lelei, o lo o tatou ia aga atu i le vaitaimi o malologa o le Kerisimasi ma aso fiafia. A, ou te iloa o se tala faanoanoa tele. i totonu o Niu Sila o le fale lea na mu mai i Sanson. Pei ou te iloa e le mamao mo Taki le pitonuu lea o Sanson. O lea ou te vaavaai atu, toafa latou na maliliu mai ai. Raamaimana. E oo mai ananafi le aso ananafi aua po o le tea o le afa o le 2 i le aso Toonai lea na tulai ai le faafitauli lenei po o le faalavelave lenei. So e oo mai la ananafi o la ua faamautinoa mai e leoleo e toafa lava i latou lea na maliliu ai i le fale lea. So o la ua mafai ona maua tino o tamaiti e toalua, faapena ma le tagata matua o lea e i ai masalosaloga atonu o le tamā lena. So e toe toatasi la le tagata po o le tino o le tamaitiiti o lo o tausailia seia oo mai ananafi i le taimi na i ai ia le faamautinoa foi a le Ofisa o Leoleo. Ae o se tulaga e faanoanoa tele, agai atu foi aiga ia ma talitali ma look forward i le Kerisimasi, ia a o lenei foi ua tulai lenei faalavelave matuia ma le faanoanoa, ia tau ina faamaise le agaga o le Atua i nai aiga foi aemaise lava foi nai fanau. Ia e leai se isi o toe manatu a mea e i ai ni tulaga faapea i lenei vaitau o le tausaga tau lava o lea ia maua pea le mafutaga mafana ma le soosoo tauau a aiga taitasi, ia ae talofa e, talosia ina ia mautinoa foi pe aisea tonu le faa le mafuaaga o nei faalavelave, ia aua a tupu mu i fale, o se faamanatu taua foi ma se tau, ma se fagufagu ma se taulogologo mo tatou uma lava, ina ia mautinoa o lo o saogalemu ia maota ma laoa. Ou te iloa o vaega taua lena e lelei le fai ma faamanatu taua mo tatou lelei taeao. I lau tilotilo atu i nisi o faamaumauga o lo o aumai i lipoti a leoleo o lo o faagasologa ia suesuega a leoleo mai le taimi lenei. O lipoti a nisi next door neighbor, pei ou te iloa tamaiti o le matutua e tasi tausaga agai le 8. Ou te iloa pea o lau tilotilo atu i lipoti o le matutua la o tamaiti. Ia, seiloga e uma ia suesuega a leoleo faatoa faamaonia mai. O lea ou te tau tilotilo atu lava, aua a faapea o lea e maua i lipoti a leoleo i le taimi lenei o le tama ma tamaiti sa i ai. Ou te tau tilotilo atu lava po o fea sa i ai le tina i le taimi lea na tupu ai le mu. Because o nisi o lipoti o lo o aumai e leoleo, o le gaoioiga na fai o na fuafuaina e fai. O le uiga foi, e le o se mea na tupu te i ua tupu. A o nisi o vaega la o le lipoti a leoleo la ua ou tau tilotilo atu foi lele pei na deliberately lava le faiga o le gaoioiga. So o lea ou tau tilotilo leaga e le o tele se lipoti a leoleo o lo o taua ai ia le tina o le aiga po o fea tonu le taimi sa i ai i lea taimi. Ia, ae even though o la na tago create ia le Give a Little page e fesoasoani. Ia, ae le i tele tele se lipoti a leoleo i le tulaga lea se i tatou tilotilo atili pea i ai. Ae manaia le vaega lea na e taua nei i le taeao Galumalemana, o le faamanatu mo tatou uma, if we take the positive out of the negative, o le mea ua tupu, ua tupu. Ae mafai ona fai ma aoaoga ma lesona taua mo tatou i le aga atu o lenei vaitaimi o le vevela o le tau, ia aemaise foi o malologa o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia. Ia, sao lelei lava lau susuga Savai, faanoanoa tele i lea foi vaega. So e lelei le fai ma vaai le smoke alarm o le fale, ia po o, po o ola. Ina ne i te i ua na ona tu ai lava i luga o le ceiling o le fale e teuteu ai, ae le o iloa po ae tupu ifo se afi faaletonu ai le fale. A o la e tutu ai le smoke alarm o lona uiga e na ona tutu ai faapaipa le sua, ae le ola, e le ola. O le mea keukeu, la e keukeu. E le o ni moli keukeu. A ua leai foi moli kisimasi. Sao lelei. Tele nai faalavelave na lipotia e leoleo i le faaiuga o le vaiaso, a, mea lo le hit and run, a. Ioe, tasi lena o tala faanoanoa i lenei foi vaitaimi pea ma le, po o le vave ao ea o ananafi. O le vave ao ananafi lea sa faanatinati atu ai leoleo i ina i le vaega lena i le itu atu i sisifo foi, ona o se tulaga foi na faapena foi ia ona valaauina ai leoleo i se faalavelave sa tulai mai ai. A o lea o lo o tausailia pea, ia pe faamata o ai se tasi, ia o le a ia molimauina se tasi foi o lo o i ai se tulaga, aemaise lava i le taavale. O i le vaega lea i Tango Place i, ia, o le va la o Tango Place and Lanark Road i ina i le vaega lena i Henderson, o i ina tonu lava lea na maua ai le tino maliu o se tagata i le vaveao ananafi. O lo o tausailia pea la e leoleo, ia, po o a ni faamatalaga, ae mo tatou, afai ua e tau lagona atu sina tala foi lele i se isi faapea, e o au lea e fai lava si ou, ona o le faalavelave lea na tupu, vili le 105. leaga e tatau lava foi ia ona faia se fuafuaga ia i latou ia, atonu, ia a fua i le taimi lea o le vaveao tavai, lau susuga i le aoao, ia atonu o ni taimi foi ia ua uma tafaoga, aua e i ai isi e faatoa tapuni fale kalapu i le vaveao. Ia a faapea la o la e tifatifa atu sia tagata i le aualatele, o ta se ta te ofo ia te oe avetaavale, e te vaai atu lava foi ua faaletonu le savali a sina. Ia a o lena lava foi ua e le mataala. Taua le mataala i le taimi nei, aua e i ai le tagata e le o ona, ia a o la e savali ane le ona. So o tatou la, e tatau lava foi ona alolofa i ai i nai tagata e faasaosao le latou savali ma tuu latou ina ia taunuu i o latou aiga. E ui lava foi o la e le o lelei ma le mafaufau, ae la foi e talitali mai si ona aiga. So faamolemole o le lapataiga foi ma le faamanatu mo tatou uma lava. E manaia le faamanatu foi lele ua ae sao ai, o taimi na ua ta pe fale kalapu o la ua o le fale. Ia faamolemole tatou avetaavale a tifatifa atu le oga le auala, ia aua le tifatifa ai ma le alu a lau taavale faamolemole. Unless o la foi e tifatifa atu lau taavale. Ae a tifa mai le tagata la e oga le auala, ae tifa atu ma le avetaavale, ia ua tele la le faaletonu. Ae manaia le faamanatu lea na ave nei aua e sao o lo o sailia e leoleo nisi faamatalaga. A manatua foi o tatou tulaga masani a e viliina leoleo i le numera lena 105 pe a faapea o lea e tau silafia ni faamatalaga e uiga i le faalavelave lea, a e le mafai e leoleo ona release nisi vaega i tua atu na o oe lava ma leoleo e tusa e nofo ai lava i totonu o le Matagaluega a Leoleo ia faamatalaga ia e te tuuina atu. A, ia te ua e popole faapea ua ta fefe te oma o koe maka ika i le vaega le faamatalaga lea e leoleo. Ae aua te popole, e leai e le maua ai oe. Ka pau lava le mea la e manaomia e leoleo ni faamatalaga e uiga i le faalavelave lea na tupu a. Ioe. E ka fefe, ia o maua koe foi mo oe manaia foi lena. Toe 24 minute o lo o toe talo le itula e 7. Good morning. Morena. Ou te Lamalama le taina o le sua Le palua vama le sulatoga ia manatua Ia manatua Au tupulaga talavou i nei aso Ka se mana o faaalia le malu ai o tia le faa-Samoa ua na o le nanu Faamolemole so te fiafia malu O le tofia le teine Samoa ia malamalama le taina o le sua Le palua vama le sulatoga ia manatua Ia manatua A o tupulaga talavou i nei aso Ka se mana o faaalia le malu ai o tia le faa-Samoa ua na o le nanu Faamolemole so te fiafia malu Naunau ia e maua le poto sili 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 Aua ne i aoao na o lou ulua ia sili sili lou loto. Radio Samoa, 1593 Amo. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turuki. All together Auckland. Talofa Samoa. E mafai ona fesoasoani atu Doctor Chen i gasegase o le maʻi suka, toto maualuga, tigā o le tino, faapauina o pauna, maʻi sila, mageso ma le kanesa. Maua le tia e faamama ai lou puta ma le paste mo nifo tigā ma le faamanogiina o lou fofoga. Faapea products po o oloa e fesoasoani e faalāmolemole ma dark spots o ou foliga. Ua tele ugali'i ua maua latou pepe ona o le fesoasoani a Doctor Chen. Alaau loa i le 276 3377, 276 3377, pe afio ane i le 226 Great South Road i Ōtāhuhu. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala fitu aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Toe 17 minute o lo o tala o le itula e 7 o le o toa maona tuuina atu lea o le tatou malu o le taeao faaleagaga a Rento le ola tapena mai le susuga ia Pastor Lafaele Kopa. Faatalofa le susuga ia Tana Iona. Good morning sir. Frank Figota, good morning. Caroline Tuala, Vineta Sione Ete, good morning. Saio Lupe Matasila. Faatalofa foi ia Galumalemana, le susuga ia Eroni Soti, o lea fai mai faatalofa atu malaga pasese la e ave le 309 Māngere to City. Mea la o ke loa le ave pasi. A faapea o le 309, uiga la o le pasi lea e alu atu i Māngere alu kai le taulaga i Aukilani. Ia good morning. Malo. Lau susuga le ave pasi, manuia le faafoeina o le pasese. Ia le malaga o lo o malaga i tai le taulaga i Aukilani. Cook Islands, ua ou le iloa po o fea le sao o le mataupu lea e i ai nei e iā Niu Sila e koso le kāfili mai i lakou fesoasoani lea e masani ave i Cook Islands. Ae pei ua tau popole laitiiti mo Cook Islands, ua tau tuuai po o ai lea e sao i le mea le vaega lea i lau tau tilotilo atu i lipoti. Ioe. Ia ua manatua o le kāfili kogo lava lea e tele ina faamanuiaina ai latou. E le pei la o tatou i le tulaga lava lea tau le nofo mau o tagata. Ia ua o le au Cook Islands, ia o le taimi lenei e okomeki lava le nofo mau a latou, peitai e ese mai ia i tatou. Ae na ala ona amata ona tau i ai sina taofi foi lea i le tele o nisi o services o lea sa mafai ona entitled i ai latou foi lea free. A, ona o le taimi lea na saini ai le latou feagaiga ia ma le Malo tele o Saina. So atonu na i ai so latou manaoga, a pei ona saunoa foi le latou Palemia ia le susuga ia Mark Brown. O lea na manaomia se fonotaga ia ma le susuga i le Palemia a, le, a Niu Sila, ia e faapena foi le Minisita o le Va i Fafo. Ia ae pei e le i ai se tali atu foi lea e talia e fai se faatalanoaga. Ona o nisi o tulaga o lo o manaomia lava pea e le Palemia o Cook Island e tatau lava ia ona faaauau pea le feagaiga lea i le va o Malo e lua. E ui lava i le taimi lenei, o la lava ua 60 tausaga talu ona i ai lo latou lava Malo tumaoti, ia o latou eleele o mea uma e pei o lo o, o lo o ia saunoa, o mea ia, o mea totino lava a le matou atunuu. Ae o le feagaiga lava ia e tatau ona faaauau pea ma faatumauina. O le isi mea malie Tavai, o lea la ua ou tau tilotilo atu, pei ua tilotilo foi lele le Palemia o, o Cook Island fai mai, ia vaai a Niu Sila o ngā pei ua ai le taofi foi lele ua alu i tua le kia solomuli i le itu sau tamaoaiga ona o le tulaga foi lea i le faimalaga ese o tagata i Ausetalia i le sailia o galuega. Ia ae o lana ia a foi lea molimau, lea e lelei le tamaoaiga ma galuega i totonu o Cook Island, na pau lava lea o le feagaiga ia faamautuina pea aua le va lelei mo le lumanai, aua la tupulaga foi o le lumanai. Pei o lona lena naunautaiga o lo o i ai. Ia, e oo mai le taimi lenei mo le silafia e le atunuu, 30 miliona le tupe e tatau ona fesoasoani Niu Sila i totogi o Cook Islands. Kua toso lava le kafili, le mafai ona aveina i ai. Ia, aua foi la e feosofi o i Saina. A lea na nofo atu Niu Sila e tatau ona muamua talanoa mai. A mea la na e maua. E ika loa uncle, ia. Ia, ia, ua pause. Ala ngā la, a, toe 14 le fitu e mai alofa faafiafiaga mai le Five Stars. So ma le se tātou lipoti mai luga o le auala ona tuuina atu ai lea o le tātou polokalame a Roto Leola lenei foi taeao ma le amataga o lenei vaiaso ua tātou i ai. Malo lava le soifua. Oka oka la uhane, o la o faasilisili o te faatusaina i se apa e lafi o se pisupo sili po se masikeke mai Fiti pasina sa pasui o ni tamato malipi. Afai lava ua tonu, e ua tonu lau finagalo tafaaipoipo Avane i le Malo, e leaga o le taatua, e tele ai o le tiapolo pe mau sa pepe, o le pepe o le po. Tia e tofa, o le ata tete ae leai o se mamao, Avane i ngā uta, avanoa sou taimi, Telefoni ane se tula pe fai sau leta, Avane i se motoka. Radio Samoa. 1593 Amo. Fai se slow down o tātou i luga o le State Highway 20, a le agai atu lena e Mount Roskill. O loo matau atu taimi lenei ua fai se slow down, o lona uiga ua fai se pisi mai o tātou. A o le isi o vaega lea foi o loo matau atu o loo slow down i le taimi lenei Lincoln Road, pe a ma le 8 minute le travel time o loo i ai. Coatesville Riverhead Highway o loo matau atu foi le taimi lenei luga o le waka kotahi ia o lea foi o loo faailoa mai mo tātou o lenā. lena foi ia o lo o ua fai si pisi i le taimi lenei. Pine Hill, faasolosolo ane i ngā foi Rosedale, ia ma le agai ifo i le vaega lena Constellation Drive, fai si pisi i le taimi lenei o le taeao mo tātou. Smells Farm o lo o matau atu, ia o faapena foi na pisi. Takapuna o lo o matau atu, Highway o lo o fai si pisi mai i le taimi lenei. Onera Road, ia o lea foi ua matau atu, vaega na o lena ua pisi mo tātou. Luga State Highway 16, matau atu taimi lenei, Morningside, agai ane i Great North Road, o lo o fai si pisi le taimi lenei, faapena foi le matau atu a Massey, ia o lo o ua fai si pisi. Avetaavale, tautuana lava foi, faaeteete i lenei taimi o le taeao. Nisi o vaega o lo o faataunuuina ai foi ia auala foi ia, pei la o le vaega lea State Highway 22 agai ane i Karaka, o lo o matau atu fai lava si pisi o nai vaega lena ona o le tele ia o galuega o lo o faataunuuina. Luga foi le tatou State Highway 1 i Drury, ia o ina foi o lo o i ai nisi o galuega, ia o lea la ua amata ona slow down mai vaega na o le alatele i lenei taimi o le taeao. Manuia tele avetaavale o faigamalaga ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pea lau leitio i le Radio Samoa 1593 Amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Mai le tatou polokalame o le Areto le Ola i lenei foi aso, ou te fiafia foi faafeiloai le tatou atunuu o lo o mafai ona fesootai mai le tatou polokalame i aso taitasi. Ia, malo le soifua manuia. O le tusi a Salamo e 27 o fuaiupu 14 e faapea, Ina faatalitali atu ia iā Ieova, ina lototele ia e faamalosia foi e ia lou loto, ina faatalitali lava iā Ieova. A o le upu mo oe i le aso lenei, o le mea lea o le faatali i le taimi a le Atua mo oe. Ua iloa le soifuaga lenei o tagata e, e, e le fiafia i le mea lenei o le, o le onosai, ia, po o le faatalitali. O iloa a kuku umi se kiu tagata e le umi a e feika. Ona o le natura o tagata e le fiafia i le mea lea o le faatali, ia, po o le onosaia o se mea. E i ai foi taimi tatou te mananao foi a tatou ole foi i le Atua i tatalo e faapena foi. Tele o tagata e manao e tatalo atu loa i le Atua, tali sao mai lava le Atua i le taimi lea e tatalo atu ai. Ma o le tasi lenei o mea taua ua ou iloa mai le Atua, e le gata i le Afioga Paia a le Atua, ae o lou foi olaga auauna ia te Ia. O le mea lea o le taua o le onosai ma faatali i le taimi a le Atua, e matua manaia pe a oo ina e onosai ma e faatali i le taimi sao. O nisi taimi, aua o nisi taimi ke vaai atu pei ua faataitaiga pei se i lou olaga pei o se fale foi lea e ke nofo ai ua tapunipuni faitotoa, ua leai ni mea foi o ni open doors mo oe. Tapuni faitotoa, taumafai atu lea mea tapuni, taumafai atu lea mea ua tapuni. Ma faapea ai, pe o le mea e le o manatu mai le Atua. E i ai le tala manaia lava na ou faitau i luga o le Facebook e faapea, o nisi taimi, o le Atua e faapena i lona alofa ia te i tatou, fai mai, o nisi taimi na te tapunipunia ai ia faitotoa ma faamalama o lou fale, faatusa i ai lou olaga. E le ona o lona tuulafoaiina o oe ma loka oe i totonu o le mea lena, ae fai mai, ona ua na silafia e tapuni faitotoa ma faamalama o lou fale, na te silafia o fafo atu, ia, po o avanoa na e ke manao e ke oo i ai, fai mai, o le afā le mea lena e ke lē, e ke lē nafatia. O nisi foi taimi fai mai, e tago le Atua ua tuu i tatou i le ogatotonu o le vaitafe, faapei o le ogatotonu o faafitauli, fai mai, na te tuu oe i totonu o le vaitafe, auā na te silafia o ina e le mafai ona aau atu i ai i ou fili. Uiga na o oe e mafai ona e ia i ina, faapea la oe ua se faafitauli e ke oti ai le iloa, faafitauli na e laveaiina oe mai le pai atu o ou fili ia te oe. So, lona uiga la, o le tulaga lena e te i ai, tusa pe faigata, po o se faafitauli, po o ni avanoa, po o ni faitotoa tapuni, e iloa le mea lenei, o le mea lava lena, po o le tulaga foi lena ua manao le Atua e tuu i ai oe mo lou saogalemu. Aua e manatua le mea lenei, o le Atua o lona taimi e le vave mai o ia, e le tuai mai foi o ia. O lana taimi o se taimi sili ona lelei. God's timing is always perfect. E atoatoa ma lelei. Lona uiga la, o le mea ke faia, po o le a le tulaga o e i ai, ia e faatuatuaina le Atua ma e faatuatuaina lona taimi, e sau a o ia i le taimi sao, ia ma faapea foi ona e tagi i le Atua e aumai le onosai, e te onosai ai i le mea lena e te i ai. Tusa lava pe ke vaai aku, e le o se mea logo lelei i lou olaga. Le Atua, faafetai lava e te aumaia le onosai i so o se tasi o loo manao vave i se tali, e ia matou manatua e i ai a lou taimi. O lou taimi e sili atu nai lo le mea o loo matou naunau i ai. Fesoasoani ia te ia i lona faafitauli e onosai i lenei aso, ona o Iesu. Amene. Ia faatalitali o le pese mai la pese mai le Aloha Singers faamaea ai le polokalame a Radio le Ola o le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai ina ua toe 2 minute o lo o toa le tā le o le itula e 7 le aso 17 o Novema o a le mea na tupu lenei aso tausaga mavae. I le tausaga 1855 i le aso na uluai maitauina ai e se tagata Europa o lona suafa David Livingstone le Victoria Falls e pei ona lauiloa ai totonu o Zimbabwe, ia e faapena foi i Zambia i le Setete tele o Aferika. Tausaga 1998 i le aso faalauiloa le uluai a lipine pese po o le kaseti pese a le tamaitai lauiloa iā Mariah Carey. A o le tausaga e 2003 na avea ai foi Britney Spears o ia o se tamaitai pese iloga aupito itiiti i le Wall of Fame i totonu o Hollywood. O nisi na o vaaiga i mea na tutupu lenei aso i tausaga ua mavae. 1593 Amo. In this update, Trade Minister Todd McClay says he'll continue to make the case for removing more tariffs on more New Zealand products. US President Donald Trump signed an executive order reducing tariffs on a wide range of food imports. They include New Zealand beef, prepared meats, offal, kiwi fruit, berries, avocados, and certain fresh fruit. Todd McClay says exports should now be able to recover to pre tariff levels, but tariffs on products like lamb should also be lowered. We will continue to lobby and talk to the US government about how we think the tariffs are unwarranted and are harmful. Health authorities are working to limit the spread of a superbug at Christchurch Hospital. There are two outbreaks of antibiotic resistant superbug, vancomycin resistant enterococci, or VRE, at the hospital. Health NZ's Dr Sarah Berger says there's currently fewer than 10 patients in Christchurch Hospital with VRE, but the outbreak is linked to a larger cluster in Auckland. Scams are plaguing New Zealand as they grow in complexity and volume. The latest State of Scams in New Zealand report finds Kiwis lost a record $3 billion to scammers over the last year. It notes around 4 in 5 New Zealanders have encountered scams in this time, with 1 in 5 losing an average of $3,000. An early morning hit and run has left a person dead in West Auckland's Henderson. Emergency services were called just before 3 yesterday morning, where a person was found injured on the road. They later died at the scene. The hunt continues for the driver. The indigenous language of the Chatham Islands is in the spotlight this week, the first ever Moriori Language Week. Cultural events will be held on the island today with smaller events on the mainland. Hokotehi Moriori Trust Vice Chair Chaz Taurima says introducing Moriori Language Week is a big deal for the Moriori people. We've been on a journey to revitalise our language. We finally feel like we're at that stage that we can celebrate it as a community and share it with the rest of the country. That's news. In sport, New Zealand have won the opening one-day cricket international against the West Indies in Christchurch by 7 runs. The hosts held on after posting 269 for 7, thanks to Dan Mitchell's 119. Also have reversed the scoreline from the opening 10th, New Zealand winning 61-58 in the second at London to keep the 3-match series Manchester on Thursday. Parramatta have released Zach Lomax with 3 years remaining on contract to pursue opportunities outside of leagues NRL. The New South Wales Origin representative has been linked to the R360 rugby competition. The agreed to the move on the basis he wouldn't join a rival NRL club without them. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i laugagana 7 aso le vaiaso. Matau atu le taimi lenei i luga o a tatou auala tetele avetaavale, ia ua amata lava ona siisii le pisi lea ua i ai tatou. Matau atu i luga o le tatou State Highway 1 or Southern Motorway i le agai atu agai atu le taulaga mai Manukau agai atu le taulaga ua fai si pisi le taimi lenei. Faapena foi tatou i luga o le tatou State Highway 20 i le vaega lena agai atu i Mount Roskill, o lo o tumau lava le pisi o le vaega lena o le alatele Lincoln Road, tumau le pisi i le taimi lenei. Luga o le tatou State Highway 16, matau atu ua fai lava foi se pisi mai na Western Springs, faasolosolo ane alu agai atu i Great North Road, o lena foi ua pisi i le taimi lenei o le taeao. A o nisi o vaaiga foi o lo o i ai, ia o tumau lava le feoloolo, o lena e feoloolo nisi o vaega o a tatou alatetele, a o nisi na vaega o lea ua matau atu, ia ua fai lava foi si mamafa o a tatou traffic lena o lo o i ai. Tautuana lava le saogalemu i luga o le alatele, ma ia lava lou onosai avetaavale. Amataga o lenei vaiaso, Manu le Taeao Radio Samoa, ua 3 minute te ai le itula e 7. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Malo se maria le atunuu lenei taimi o le taeao fou o le vaaiga lata mai lenei i le tala o le tau. Ia, tatou amata mai Samoa lenei taimi o le taeao vaavaai atu o lea e lagilei mai le tau Samoa. Nei vaega o le taeao 20 o lo o i ai le mafanafana o le ea. Ua tea le fitu i Samoa, uiga o le tau i Samoa le a faasolo ona lagilelei nisi o taimi e auaoa e pau timu nisi o vaega o Samoa le aso. 30 degrees Celsius mo luga le vevela o le ea Samoa. Lenei aso Gafua 23 i lona maualalo. Faamoemoe le o toe mamao ona maua foi se tatou fesootaiga i Samoa, le sui o le tatou Radio Samoa i Apia. Faalautele nai vaega o mea o lo o tupu i Samoa le amataga o lenei vaiaso, ia ma maua mai ma le vaaiga lata mai le tala o le tau i totonu o Samoa. A vaavaai atu i le tala o le tau Samoa online o lo o tuuina mai ai, la e lagi le mai le tau Samoa lenei taeao. Paaga uma le tatou polokalame so se vaega o Samoa faapena foi Amerika Samoa. Tatou mafuta lenei vaega o le taeao. Malo lava ia le soifua manuia. Se mai le tala o le tau tonu New Zealand nei i le motu i Saute. Faatalofa i paaga le tatou polokalame so se vaega o le motu i Saute. A tatou amata mai le vaega lea ou te tilotilo atu o lo o i ai lapataiga mo matagi malolosi invercargill. Malo soifua manuia. Ou te vaavaai atu o lo o i ai lapataiga ma matagi malolosi, samasama, strong wind watch mo outou, o le a matele na auaoa le tau. E malosi le savili mai matu i nisi o taimi 22 le maualuga o le mafanafana i Invercargill. Pau lava lena o le vaega o le motu i Saute o lo o i ai lapataiga. A o le tele o isi vaega, ia i Kaikoura la e lagi lelei le tau, Nelson la e lagi lelei le tau, Oamaru lagi lelei le tau, Queenstown, auaoa pau timo nisi o taimi 19 le maualuga le malu o le ea, Timaru lagi lelei le tau, Wanaka, auaoa i nisi o taimi. Faapena foi Westport, auaoa foi i nisi o taimi, tele vaega o Dunedin, auaoa, le tau e malosi le savili mai Matu, 23 maualuga le vevela, Kalesitete malo le soifua manuia, lagi lelei le tau mo outou i le aso. O le savili e faasolo nagi malosi mai Matu i Sasae i nisi o taimi 26 ua okaoka ai se vai le vevela o Kalesitete sole. Ia lelei, o le tulaga na i le vevela mo outou. See mai le tala o le tau i le motu i Matu, pito lava luga o Niu Sila. Motu i Matu i Kaitaia, o le a faasolo ina lagi lelei le tau e pauti mo nisi o taimi 22 maualuga le mafanafana. Le Laumua Wellington, good morning, malo le soifua manuia. Paaga le tala polokalame so se vaega le Laumua, lagi lelei le tau mo outou e auaoa nisi o taimi. Agi malosi ma le savili me matu i nisi o taimi o le aoauli. 19 maualuga le malu o le ea, faasolo na lagi lelei, Whanganui le aso, auaoa pauti mo nisi o vaega o Tauranga, a Taupo, faasolo na auaoa lagi lelei le tau, a Rotorua, auaoa pauti mo nisi o taimi lagi lelei, le aoauli ma le afiafi nei 20 maualuga le mafanafana, Paraparaumu lagi lelei le tau mo outou, Palmerston North lagi lelei, New Plymouth lagi lelei, Napier lagi lelei le tau lagi lelei, Masterton, Levin lagi lelei, Hastings lagi lelei, Gisborne, auaoa, Pautimu lagi lelei foi nisi o taimi, Kirikiriroa, Hamilton, malo soifua manuia lagi lelei le tau mo outou 23 maualuga le vevela pea kusa lelei ia Hamilton ma Aukilani. Se mai le tala o le tau nofoaga o faasalalauga Radio Samoa, Tamaki Makaurau, Aukilani 14. O i ai le malulu lenei vaega o le taeao. Uiga o le tau le aso e tumau ona auaoa lagi lelei. A pauti mo nisi o taimi vaavaai atu, kua magaia le taeao, kua fiafia le auusu savavali sole. A magaia le gā fai ma fai savalivali lenei foi aso 23 maualuga le vevela o le ea faamauina mo Aukilani i lenei aso Gafua. Taeao pe aulia faasolo na auaoa pautimu, tusa lelei le vevela faamauina o Aukilani nei ma taeao. 23, faasolo na pautimu le aso Lulu, lagi lelei le aso Tofi, pautimu le aso Faraile, aso Toonai ma le aso Sa. Faamaumauga uma na o tuuina mai la matau lenei taimi o le taeao, o le atunuu o lala ma papaaao le tele o isi vaega o le kelope, e le talitonuga o lo o manuia mai le tau mo outou i lenei foi aso fou ua tatou savalia. Tautua mo le Samoa 15 i 3 amo ina ua valu lea ua tea nei le itula e 7. Sole, ua alu foi le tausaga lakou ia alii. Ah. Ia, lelei, ua tatou agatu o lea ua kea le afa o Novema. Ia, o tatou faasolosolo atu foi lea e kakagi mai o logo o le Kerisimasi latou. Ah. Yeah. Te le iloa i le toatele o tagata foi lele ua alaga e look forward ma tagata e malolo. Ah, malolo mai taimi o le Kerisimasi. Ah. Ae na ou maua ai nisi o lipoti na fa na fai i totonu o Niu Sila. Na fai suesuega i le toatele o tagata foi lele malolo mai latou galuega. O le toatele lava o isi, e na ona tau lava la e malolo. Ae le malolo ai masi le. Ona, ona la e pei e foliga mai i lou talitonuga, mai latou galuega, a, Yeah. i lou talitonuga ona o le technology, po o fea e ke alu i ai, a ke alu ma ave lau telefoni. A, o a mea e tutupu i totonu o le falefaigaluega, e, e maua uma i luga o le telefoni, a, pe ke alu i ke tafao o le matafaga, po o fea la e ke vevasolo ai, O la e e tilotilo lava i mea la e tutupu i le telefoni. Tusa la, matuai le holiday lava le mea a oe la ia tusa o la e ia le iloa pe te fua valaau atu le fale faigaluega, alofa toe sau lava faamolemole se ua sioki sia tatou amio. A o le mea a holiday lava, matuai alu lelei lava e malolo lelei. O le saoga o le mea e tau o le malolo, aso malolo. A. Sao lelei Tavai. Ua matuai ou faasaoina. Ia le vaega lena. Aua e matau atu, a faapea o le afa o tagata faigaluega a Niu Sila o lo o i ai le vaega lea, o lona uiga, e i ai le isi ituaiga mea foi lele pei se addiction le tago i le telefoni. Yeah. Tiga lava, ia po o la lava foi e inu lana ipu kofe i o i se beach manaia lava, a o la ua eueu ane le telefoni, a, eueu ane le telefoni. O le itu e le lelei ai, Ua manatua, o lea e tatau ona malolo. Yeah. So your well-being, e tatau lava ona matuai faamalolo lava ma switch off la le mode lea mai le Lea la. galuega. Ah. Lea la. Ae e le tā, o le, o le tulaga la i le, i le faamanatu, e tāua le faataua o lou, o lou soifua maloloina muamua. Yeah, Alu ese loa faapea o la, aemaise lava le vaega lea o le annual leave. Pei o le annual leave, ia ua matuai tuuese atu lava oe. Ae o nisi foi, ia e pei la ona e saunoa Tavai, e i ai le taimi foi lea aua e mafai lava ona fai le annual leave lua vaiaso. Ia a o le isi annual leave, e tasi lava si aso. O lena aso, leai Tavai se annual leave faamolemole vili aku. Ah, Ioe, vili mai, vili atu. Ia e taua la, atonu e aoga mo ka ika lea o le a alu e malolo, ia e aoga foi mo le aufaigaluega. A, alu ese loa la lea e malolo, faamolemole tuuaga ia e alu. Ioe, ia ae fai la, ae fai ane e outou le tatou galuega, ia se i toe foi mai, a ia tuu i ai se avanoa se i manava, ia ma ia faapena foi ona faamalolo lelei le mafaufau. Kongu ala, a, ua ou te le iloa ia oe Galumalemana foi lele a o au, e fai loa lau aso malolo, o lau mea muamua lava e fai, o le kape o le alarm. E ke matua foi la leaga seki le alarm e fafago i ka le vaveao. Yes. A, Yeah. e tusa la ka ke le i alu ese atu mai le leitio, ua matuai pe, matuai kape. Kape le alarm. E aga lola enjoy lelei lau holiday. I mean, e manaia le faamanatu Yes, a, yes. manaia kākou a, manatua foi le tausaga atoa le galulue faigaluega le atunuu faapena foi kākou a. A oo loa i le taimi e malolo ai, oi, faasoifua telefoni, faasoifua. Kākou feiloai i le tausaga pe a aulia le tausaga fou. Aua o nisi, e ui lava e le o toe foi lea taumafai atu ia le fale faigaluega e valaau atu pe a, a. But o le masani foi lele o le tago loa e kiliki le email vaai atu i le mea la e faaletonu, na stress ai lava lea o lona mafaufau, a o la e sa tatau ona, ona focus i lana malologa, a o lea pei ua ika mai foi le masa'i mai agai i. O le tulaga la lena, e le lelei mo le mafaufau, ae tatau lava ona faaavanoa pea le mafaufau ia, focus i le ipukofe la e inu magaia i le taeao. Kogu a la, o le gā kogu a, ia fai la ia se kākou piki magaia o le taeao Ia, so gafua faamolemole. ia, faamama, faamama mai foi le aso gafua latou. Ae sao lelei. A. Tele taaloga sa faagasolo i le faaiuga o le vaiaso. A, o ou tilotilo i le tournament ka polo na fai i Dubai, sole. O ke fai atu le atunuu lenei o Dubai, sole, ia molemole atunuu o le au milionea. A. Ia. O ka, o ka, o le lau mea la maitau, a, o le taimi lea e le i amataina le tee off a tama taaalo, ia manatua o international professional golfers uma lea i totonu o Dubai, a. O ke maitauina aua e faaali uma mai lava, o le taimi lea e momoli atu ai tama taaalo i o i le hotel ma le malae lea e fai ai, sorry, o kilikili atu i BMWs lea e feoai tama i sorry, a mea, o le mea na ona tu atu o le BMW, ia alu atu le tama, le tagata o le hotel tatala le faitotoa, ia mai o tama taaalo, tama le fai, auoi talofa e, ka fia, ka fia pei lava o outou. Ae la le tama Niu Sila lea na ta, toalua le au Niu Sila na taaalo ai i i, a Daniel Hillier ma le tama o Kasuma, Kasuma Rory, e po o le igoa o le tama. A 17 la le Niu Sila. Ae o le tama Spain lea na ou tilotilo atu o finau ma le tagata lea, ma le tasi o le lalolagi lea o le tamaloa o Rory McIlroy, sorry. Ua manaia o le paga le toalua lea. Ia lea uma ifo le malo ai lau tama Spain nga i le tournament na fai. So lea o Dubai. Oka, oka, so se atunuu ka kilokilo atu sole o mea uma o fale, o malae, o mea uma i ai. Ae. So atunuu milionea nei atunuu sole ka fefe. A. Ia, manaia foi lena tau tuumamaina le faiaiga o le Olopeleki latou. Ia, e fai foi la le faiaiga mai a le All Black. Ia, lea foi ke fai, e faiaiga foi le tatou au netball ia Egelani lava foi. Le malo kākou. Malo? Malo ia le netball a New Zealand ia Egelani. Oh, yes, yes. E malo. E malo le kākou Silver Fern. A o le kākou All Black i le matua oki. Faaletonu. Fai se faaletonu mai o kākou. Ai sao lelei. So, manumalo la ia Egelani 33 19 i Niu Sila. Manumalo ia South Africa ia Italia. 30 24 manumalo ia Wales ia Iapani. Sorry, whakorearo Iapani le roi, sorry. 24 23 ka asi ale ai e malo ia ia Wales. Yes. Manumalo Falani ia Fiti 34 21 sole o Fiki. Pau ale o le au o le Pasifika lea ka milimilo i o le me e ka alo e ka makua. Ae lani 46 manumalo ia Australia. Talofa ia Australia. Ua soso'o ai nei faiaiga o Australia sole. Ua so'oga fue a e vaega. Le a la sole. A foi. A pei ou te vaavaai atu lea faatoa uma le taaloga a Scotland ma Argentina. Malo Argentina 33 i le 24 a Scotland. Ia o taaloga faava-o-Malo la lea na fai i le faaiuga o le vaiaso. A, e toe tasi le taaloga a le tatou Manu Samoa lea toe, toe o le taaloga ma Belgium vaiaso nei. Lea ua malo taaloga e lua, malo ia Brazil, malo ia Namibia, toe tasi lava la le taaloga. Book loa ma le tatou ticket mo le World Cup 2027. Aua le manaia sole a. Manaia le taitoafitu a Malisi lea na fai i le faaiuga o le vaiaso. Faamalo i le Afioga i le Peresetene ma le Komiti. Malisi malo fai o le faiva, malo le faatoatoa. E le faigofie foi le organise ina o ia vaega a o le matagofie o le, ia, o si tamai taimi lava na timu ai, a manaia foi le kau. Sue tatou au mai Samoa le siamupini. Ae, ka mai ke o le kepakasi ma, ma tamauli mai Salelologa. Ia. Pingi faalelei lava ka mai e sue le siamupini o le ipu autu. Ae. Ia se o foi a ka mo le kepakasi. Ka mai, ka mai kia mai kua le matou pito nuu i Aleipata se loo mimika i nei tamaiti. A o kou faalogologo mai lenei taeao, ia malo a, malo, manaia, manaia le final. A o ka mimika ua sue uma e au a tatou Samoa le final le Malisi i lenei tausaga. A, matagofie, 100% sole. Ia, o le tulaga lena i ai ma le tulaga o le tele o taaloga sa i ai i le faaiuga o lena vaiaso. A. Malo, malo lava ia tatou le tapuai. Ae a foi a, ae sao alii. Ia, lelei, so o nai vaega nai taaloga pei, ke le iloa pe i ai nisi vaega o taaloga na mana, ou te iloa, tele na o taaloga sa faagasolo. Ia, o le tele na o tatou taaloga sa i ai le weekend. Ae sao a. A lelei, 16 le ua tele itula e 7 a maea faafiafiaga faanana Jerome Gray o le faapuga amata o lenei vaiaso, le polokalame a Peretania, Think a Minute. Malo lava soifua manuia, good morning. Siva ua gaoio Lololo faapeepee ua loio Suiti suamalie pe o se poi Aue lata lupelupe Aue tagitagi aue O lo'u loto lea Tauina faapea Tauina faapelepele Minoi minoi e Minoi minoi e Minoi minoi ane Minoi mai a la'u pele E ha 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 Te alu i gauta I matootua lo'u ofisa E su'e ai sou faamalu ma le la Soia e te alu faala Aue lata lupelupe Aue tagitagi aue O lo'u loto lea Tauina faapea Tauina faapelepele Minoi minoi e E minoi minoi e E minoi minoi ane Minoi mai a la'u pele Aue le pululole e la volevole Ala molamo ua pei o se lole Avane ai loa fo'i ma le ipu kofe Aue o le ulu selemole Aue lata lupelupe Aue tagitagi aue O lo'u loto lea Tauina faapea Tauina faapelepele Minoi minoi e E minoi minoi e E minoi minoi ane Minoi mai a lau pele. Aweke, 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 weke, weke, aweke, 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 weke, weke, aweke, aweke. Aue lata lupelupe. na faapelepele. Minoi minoi e, e minoi minoi e, e minoi minoi ane, minoi mai ala upele. E minoi minoi ane, minoi mai ala upele. E minoi minoi ane, e minoi mai ala upele. E minoi minoi ane. Talofa lava, I'm Annie Puletiuatoa and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. During World War II, churches stayed open 24 hours a day so people could come to pray for their country and family members out on the battlefield. A caretaker in one of these churches noticed a boy who came to pray about 10 minutes every day. One day, after several weeks, the boy came and prayed even longer. The caretaker asked him why he was praying longer this time. The boy answered, "Each day I came to ask God to bring my father home safely. And this morning my dad came home, so I hurried here to thank God." Have you developed the habit of being thankful every day, no matter how things are going? Always remember, there are many people with worse problems than yours. My friend's son, Joshua, was born with a serious heart disease. Joshua's had several heart surgeries. He's not been able to play sports because of his heart condition. But Joshua's grandmother always taught him to be thankful. On days when Joshua was so sick he couldn't go to school, his grandmother told him, "Josh, just be thankful that you're home and not in the hospital." Recently, Joshua had another heart surgery, but this time the strong medicine made him so sick he almost died. Joshua's grandmother telephoned him in the hospital to very kindly and gently say to him, "Josh, I'm praying for you. Just be thankful you're not in a coma." You know that grandmother's right. No matter how bad our problems are, they could always be much worse. When's the last time you counted all the good things you have? Whether it's your family, your friends, food to eat, clothes to wear, a roof over your head, things that millions of people in the world do not have. Usually it's only after we've gone through problems that we learn some of our most important lessons in life. There's a song that says, "If I'd never had a problem, I'd never know that He could solve them. I'd never know what faith in God could do." So won't you give your life to Jesus Christ today and start trusting Him to take care of you no matter what happens? He'll help you to see all the good things He's given you, including answers to prayers you never even prayed. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Radio Samoa, 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. 23 le ua tea le itula e 7, galumalemana le fua faatasi mai le afioga le Aloalii o le sui o le tatou Radio Samoa i Apia. Tatou talatalanoa faalautele mea o lo o tupu i Samoa i le amataga o lenei vaiaso. Faatalofa atu le agaga fiafia i lenei taeao lau Afioga Galumalemana, malo le soifua manuia. Ui, ia, malo le soifua. Aui vake'i. Sui, ua leva ona alu lau kaga paua, ae malo lava. Ai se ke tele o le paua i le mea, e po o luga i up north, po o lalo i south, ngā sa e ka paua ai, ia malo le soifua lau Afioga Tusala. Malo le usu, faapea foi le susuga ia Tavai. Morning sir. Malo le soifua manuia. O Wellington e le ka paua ai. Ia galumalemana. E a le lei ka logo foi paua galumalemana. Nga maua e nge palolo pea. O lea na maua palolo. Ah, okay. E ia, e i foi isi uso tusitala sa ma feiloai i le vaiaso lea na tea nei. A pēlā na asiasi i le maketi. Ia, e le kioa ka le vaai i aka o palolo i luga. Ai upe ua mumusu e pue ata ma tuu i luga o le, o le, o le api o foliga. A. Ia, ae talanoa mai le uso. Ia, o e silafia, o le matua, e o le tau lava lena masani o palolo, a, o le tamai container foi lea i lalo, ia e 200, a, ia faasolosolo atu ai le 400, 500, e oo lava la i le paelo masi laitiiti foi lele, ia e 2000, a, e fai mai le e 2000, a. Wow. Ia. Sole. Ou te iloa la, e ua faaopoopo la i ai le taugata o palolo. Ia ma ua le fiafia ai foi le au pue ata o le o mea lenei o le ape foliga, le fia pue ma ata o palolo tuu i luga. Ah. Ai sao. Ia aua lea ua tatou iloa o tau na o palolo lea ua i ai, e le o toe ia aua e le o i ai foi se Tulafono e e faatonutonu ai tau o ia ituaiga o taumafa po o oloa. Ah. Ia, ia, E silafia foi nei Samoa e leai se Tulafono e faatonu ai le tau o le taui'a, ia ma mea nei o palolo ma isi figota o le sami. Ah. E oo lava i tatou faaeleeleaga foi nei o faatoaga i meamata ma fua o fualaau aina, e leai se Tulafono e faatonutonu ai, e pule lava se kafugia i le laloga Gala, gala. Ia ou te iloa, o le mea lena o lea ia ae le mafai, aua o le Malo lava e i ai le fuafuaga o nei mea uma. Ia, a o le tau lena o lea sa i ai palolo i le la vaiaso. Wow. O lona uiga la, la na maua, la na maua. Ia, ou te iloa e le tetele, aua ana tetele, ia e faapena foi ona tele le palolo e maua. Ou te iloa, o lea ou te vaavaai atu i luga foi o fesootaiga televave, amuia outou nisi foi i ina i Niu Sila. O la e tausami mai latou palolo, pei foi e tau faalili ma le tausamiga o latou palolo i luga o le api o foliga. Ka fia maua lakou nga. Lelei. Ia, o le a tatou amata lenei taeao lau Afioga i le Aloalii. Masina fou lea ua vaavaai atu o le a ave talosaga e ave i tua le tagi a palota lea Falealili Nu.1, faamolemole. Ia, o le mataupu mulimuli lava lea lea totoe nei mai mataupu e valu ia na avatu i le Faamasinoga. Ah. Okay. Ua, ua umi lava la ona toso le mataupu lenei, ona e tele foi isi feuiuiaiga e silafia foi o lea ua avatu le talosaga a le Vaega Faaupufai e puipuia ai tau tagata e fia auai. Ah. Ia, o lea la matau atu, ua fa itu auai o le Faamasinoga lenei. Lea la ua avanoa le lua vaiaso lenei amata atu i le vaiaso lenei ma le vaiaso lea. E tapena uma atu ai lava ia tapenaga foi a loia i itu auai nei. Ia ona oo atu loa lea i le aso 3, o le aso 3 o le masina fou. Ia ae amata loa ona suesue le talosaga lea e toe ave i tua le mataupu. Ae manatua la o lea e oso faalava atu i totonu le itu faaupufai e puipuia ai tau tagata e fia auai. Ah. Ia, o lea foi e ui ma le poloaiga lea na ave i o i le tasi o faipule foi o lena pati e oo atu e fai sana molimau po o le a le mafuaaga e fia auai ai le pati. Ia, lea foi e oo atu e avatu le tusi a le sui faipule i o i le faamasinoga e le fia auai i totonu o le mataupu lenei. Ia, mataulia foi lea e i ai tuuaiga ia e avatu. E i ai tuuaiga ia e avatu e le Pati Faaupufai i le latou lea sailiiliga i le mafuaaga lea ua toe ave i tua. Ah, faapea e i ai ni gaoioiga faaalatua lea e faia i tua. O le mataupu la lena ta te le talanoa i ai, se i oo ia i le aso e fai ai le faamasinoga ona iloa tonu lea po o le a le gaoioiga lea e lea e mafua ai le tulaga lea. A o le taotoga lea o toe pau lea o le mataupu, o lea ua taoto isi mataupu e tolu ua maea ona suesue. Ia o lea e faatalitali le iloa pe te i o se aso o lenei vaiaso e aumai ai le faaiuga po o le la vaiaso. Ia a o lumanai ai la le suesuega o le mataupu lea aua o lea e taoto mai le mataupu lea i Falealili 1. E le o iloa pe talia le talosaga e aumai ai i tua, pe teena. Ia aua a teena lona uiga e faaauau. Ae a talia, ia ua uma. Ah. A o le tulaga lena lea ua i ai le mataupu lea. Malo, faafetai. I le tatou 10 miliona tālā foi lea le taui lea na ofoina atu mo le itumalo Safata, o fea ua faia ai ia le faasoasoaina foi o lea vaegatupe? O lea sa faailoa e le Tamaitai Minisita o Tupe le le la vaiaso i nisi o auala o faasalalauga foi. O lea ua i ai le manao ua avatu i le Malo o le itumalo Safata, o lea faapea e tatau i le Malo ona silasila e avatu atoa le 10 miliona o le taui tupe lea mai le goto o le manuvao i gataifale o Tafitoala e faasoa e le itumalo. Ia, ae tolu la ia e tolu ia aiaiga lea ua ave i ai i o i le itu, e tolu aiaiga lea ua taoto mai nei la, o le manaoga lea e avatu e sa, ia Safata le tupe e, e vaevae. Ia, po o le avatu o se konesale e galulue ma le itumalo foi lea i le faataotoga o le vaevaega o le 10 miliona. Ia po o le taatia mai o le 10 miliona i le Malo e faasoa atu ai ia le faamanuiaga lea. A o le tulaga la lea ua oo i ai le mataupu lenei. O lea foi la ua mautinoa aua o lea sa saunoa le Palemia foi i se tasi o ana faatalanoaga o i ai i Niu Sila i lana siiga gasegase. Sa see atu ia le sa o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ina ua maea le palota. O lo o taoto mai isi finagalo o le isi faigamalo tausi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi sa i ai. E a foi lenei e le avea uma le seleni lea i o i le itumalo. Na o se vaega e ave i ai ia le faamanuiaga. Ia a lea ua atu latou, ia ua fai le faaiuga leai ave atoa 10 miliona e vaevae i le itumalo. A o le vaevaega la lea o le faamanuiaga, ia o vaega na e tolu lea pei e vaavaai atu i ai, o lea ua taoto mai ai e manao Safata e avatu ia latou le tupe. Fai atu le Malo, avatu le konesale, fesoasoani e faufautua. Ia po o le aumai lea o le Malo e vaevae atu ai le 10 miliona. Talosia ia faamanuiaina nai aiga aemaise a latou ia na tele na aafia i le taimi lea na goto ai le vaa i ina i gataifale o na foi afioaga Galumalemana. Talosia, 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 aemaise lava nai pisinisi foi nei ua o tagata tafafao lea ua tau leai ni tagata e afea ona ia ua faaletonu foi, le tu tau tupe. Tele tupe ua le maua ona o le tulaga lea sa goto ai le vaa ma taofia foi ona toe solia gataifale. Ia ua iloa foi kulisi a outou na e omai fia o i o i makafaga e taotooko i luga o le ogeoge paepae ma ma foi. Ma tamata i luga i le la la e mumu mai luga. Ia o le masina na o lea taotooko ai ae matamata i le masina. Ia ia pe ua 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 sesegi ai la turisi talu mai le tou vaa lea ua goto i gatai i le itumalo. Ia o lea foi la ua moku ai ma le ma le pekuana a si vaega lea e a foi e faamoemoe i turisi o atu. Ia pei o nai faamanuiaga na e tau ana alu tonu i a foi i pisinisi nei ua afaina. Ou te iloa foi, e tatau foi ona silasila i le tulaga foi lenei, ia, aua fai mai o le gataifale e faalagolago i ai, faatau le i'a, maua ai le tupe. Ia, ou te iloa e le o tagata uma o le itumalo e agai i le gataifale. Ia, o i ina foi e tatau ona fuafua i ai foi lele, faapena ona fetuutuunai ai le vaevaeina o le faamanuiaga. Tatou faaiu lenei taeao a Galumalemana tatou i ai vaitaimi pisi i femalagaaiga foi tafao atu Niu Sila, Ausetalia, Amerika i totonu o Samoa. Tilotilo atu lea i nai lapataiga foi lele mo tagata o lea e malaga atu i totonu mo le aafiaga i le faamai lea o le misela. Fai le faalautele le tulaga lea faamolemole. Ia, o lena, o le, o le pei o le fautuaga lena mo tagata malaga mai le Matagaluega Soifua Maloloina. Aemaise lava lea ua tatou i ai i tonu i le taimi foi o o le au tafafao ona o le faaiuga o le tausaga i Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia aemaise la o lea e tau mai o nai Niu Sila lea e feoloolo foi nai numera o e ua aafia i le misela lea e maua ai, ia ma nisi foi o atunuu tuaoi. Ia afai la o lea la a toatele foi e malaga mai, ia tatau lava la ona mataitu lelei foi e le auaunaga a le soifua maloloina po o omai ma aumai le misela. Aua lea ou te vaavaai atu i lipoti foi i le fautuaga lea ua aumai po o le travel advice. A sau le tagata o la e aafia i auga o le misela, ona fai lea o le fuafuaga foi lenei faanofoesea. E tau togafiti muamua auga o le misela aua e tatou te le o toe mananao e pipisi le misela lea na 83 soifua ma ola na maumau ai. Ae pei o fautuaga lena e nofo uta foi i ai le tatou atunuu e tatau lava ona omai ua uma ona fai tui o le misela. Afai foi e malaga mai nisi o le fanau, ia e tatau lava ona silasila i ai i tulaga ia ia faia ia tui puipui foi o le misela a o le i malaga mai mo tafaoga ma malologa. Manaia tele le faamanatu o lenei taeao, a o faafofoga mai le atunuu o tapena e malaga i Samoa, o tatou Niu Sila, faapena foi Ausetalia ma Amerika ma isi vaega o le kelope, o lena ua avatu le lapataiga foi ma le fautuaga ina ia saogalemu tatou a malaga i Samoa mo faiga malologa. Ia, lelei, o le a avatu le avanoa Galumalemana, faailo foi i le atunuu au tapenaga, ia, mo tatou tala amata mai Samoa pe a tala avatu faamolemole. O lea ua toe faaaoga le taiala a le Malo. O lea ua toe faaaoga le taiala foi a le Ofisa Sooupu o le Malo o le avatu muamua lea o fesili a le Vaega Tusitala e tapena i ai tali mai le Malo. O lea ua tuu atu ia Tesema suesuega foi o le talosaga e ave i tua le tagi tau palota mai le itumalo o Falealili 1. Ua silasila le Malo pe toe iloilo taiala o le polokalame fesoasoani o lo o togafiti ai i fafo gasegase mai lo tatou atunuu. Ua avea le masiofo o le tupu o Salesa, ia ma faatina foi o le faalapotopotoga o le toomaga mo e puapuagatia i lo tatou atunuu. Ia, ma le tala fiafia o lea ua toe faaolatia mai i lo tatou atunuu e sailiga gasegase a le afioga i le Palemia. Faalautele le tatou tala foi i le taimi masani i Tavai. Faafofoga mai le atunuu o le Talavalu i le taimi Niu Sila, ia tusa le taimi a Niu Sila ma Samoa le taimi na o tatou tala mai Samoa la faalautele ai tala pei ona faafofoga atu i lenei foi taeao fou. Ia, manuia mai le tau le atunuu le amataga o lenei vaiaso. Ia, o le tau lea faamalosia le lapataiga o timuga mamafa faapena foi ona faamalosia fautuaga o lologa, faamalosia foi fautuaga mo ogasami uma o le atunuu. O lea faapea mai le tala o le tau o lenei aso Gafua, o uiga maaleale o le tau faapea timu mai savili i nisi o taimi, o lo o tumau pea i luga o le tatou atunuu e afua mai i au susu o savili o le Vaitoelau, o lo o ufitia ai nei Samoa. Peitai o le vaai mamao e ono agai mai i luga o le atunuu ia le fetaiaiga o savili ma timuga o le Pasefika i Saute i se taimi o le taeao nei ma e faamoemoe faatupulaia ai timuga ma e mamafa i nisi o taimi. O uila foi ma faititili faapea savili e faatautau i taimi o e timuga ai. O nei uiga loulouā o le tau o lo o taua e ono faaauau ona aafia ai lo tatou atunuu i le poana nei faasolo atu i le aso a taeao. Ma o lo o faamalosia ai pea la le lapataiga o timuga mamafa, ia faapea foi fautuaga o lologa mo laufanua uma o Samoa. O le faatupulaia ai o peau mamafa o le ea, o lo o taoto mamao i saute i sasae mai le atunuu, o lo o faamoemoe faatupulaia le maualuluga o galu mauma i luga atu o le 2.5 mita le maualuluga i o tatou ogasami i le taeao o muamua nei. O ia tulaga e alagatau ai pea ona faamalosia fautuaga mo ogasami o le tatou atunuu. O aafiaga e ono aliae mai e mamafa timuga, puaoa ma maseesee auala i nofoaga maualuluga, ia ma e lolovaia foi nofoaga i tafatafaala. E ono i ai eleele solo ma lologa i vaitafe ma nofoaga maualalalo e aafia gofie. E malolosi ma faatautau savili i taimi o timuga, e matuā sousou ma tatafe au o le sami. O faamoemoe le isi faamatalaga o uiga loulouā o le tau mo le tatou atunuu, o le a tuuina mai i le itula e 5 o le afiafi nei. Ia, tala lea o le tau mo le aso Gafua, Tavai. Malo, faafetai tele lau Afioga le Aloalii i le tautua mai le tatou galuega le amataga o lenei vaiaso o le a tatou toe feiloai i le ogatotonu o le vaiaso pe aulia. Manuia faiva amata o lenei vaiaso uso. Ia, faapena foi ia galuega ma le tausala aemaise lo tatou atunuu. Soifua ia. Soifua. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tagavaia Tipi o Tagavaia le sui o le tatou Radio Samoa i Apia faalauteleina o nai vaega lena le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai. O lena ua avatu a tatou tala faalautele amataga o tatou tala mai Samoa lenei vaiaso pe a talavalu le taeao nei. Tautua mo Radio Samoa 15 93 a mo faamanuiaga o se fanau o lenei foi taeao. Aso 17 nei o November le aso gafua o faamanuiaga o se fanau ona matala telefoni mo oe 377 1593 o lo o maua foi lava na luga o le tatou email. On air at radiosamoa.co.nz. A mafai ona e faaaogaina le tatou Facebook ma le YouTube o Radio Samoa, manaia tele lena. Pau lava le mea ia vave ona oo mai le faamanuiaga lenei foi taeao faamolemole, pe i le ta faamanuiaga lea le email faamolemole a Galumalemana. Faamanuiaga i luga o le tatou email. Ia manuia le atoaga o le 76 tausaga mo le tinā peleina o Mafa Vatau. Ia foai mai e le Atua le malosi ma ni aso e tele mo lou ola ma. Matou te alolofa tele mo oe. Faafetai mo mea uma ua e faia mo lau whanau ma le aiga. Ia manuia tele lou aso soifua tinā. Happy birthday Nana Mafa. We love you always. From your children, grandchildren, family and friends. Ia o le faamanuiaga lena mai ia Coral, Hunter, Jethro, Rico Vatau. Mo le tinā ia Mafa Vatau. Tele loa pe se ta faamanuiaga i luga o le ta Facebook ma le e kope aku le kilokilo po o pei e foliga mai o kākou lena. Ia, I think e pau lava lea faamanuiaga. Manaia, lelei. Na ona toe siaki tasi. Email, Facebook, YouTube, ia ka alofa e. Ia langa, tātou nā, faamanuiaga na o lenei taeao fou a. Lelei, e a foi se i o vaavaai atu fea i ai. Le sa, Lanialo, ia, se i usi mai se pese faamolemole. Fesoasoani foi ai le Afioga Peseta le sa Leo Tuanai, Samoa Matalasi agi mai se matagi. Faamanuia atu ai le Pulega ma le Faigaluega o le Radio Samoa ma le tatou polokalame Malo le taeao. Latou faamanatu aso fanau nei aso aga manumanu. Manuia tele outou aso soifua, happy birthday. Toe 28. Uso le la, susulu mai, ma ou manatua ai. La'u Samoa, le nuu ou te nofo ai. Pe faapefea, na galo atu oe le vaai. Samoa, o le penina, ou te fiafia i ai. Oso le la, susulu mai, ma ou manatua ai. La'u Samoa, le nuu ou te nofo ai. E faapefea, na galo atu oe i le vaai. Samoa, o le penina, ou te fiafia i ai. Agi mai se matagi, e momoli atu ai. Ho'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi, e momoli atu ai. Ho'u alofa i la'u Samoa matalasi. O ao lelea faasolosolo lafo ia ona paolo lona sami iila pe asulugia e le masina pe faapefea na galo atu oe ia ita Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika. Agi mai se matagi, e momoli atu ai. O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi, e momoli atu ai. O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Matagofie le afiafi pe a savalivali. Lona lalelei ma foliga e felanua'i. Pe faapefea na galo atu o lou igoa. Samoa, o le penina oe o le vasaloloa. Agi mai se matagi, e momoli atu ai. O'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi, Radio Samoa. 1593 Amo. Fai lava si mamafa o le traffic le taimi lenei ave taavale on our southern motorway southbound o loo mamafa le traffic mai gā e Mount Wellington faasolosolo atu i Otahuhu agai atu i Penrose ia ma faapena le agai ane i gā i Ellerslie alu ifo ai i gā i Green Lane vaega uma lava lenā o loo matau atu fai si pisi ai o tatou on the city bound o loo matau atu o loo amata pisi mai gā i le va lenā o Green Lane agai atu Remuera ia ma faasolosolo atu ai le faaitu atu lenā i Newmarket. On State Highway 16 o loo matau atu on a city bound fai si mamafa o le traffic aemaise foi i le agai atu la lenā Point Chevalier faasolosolo age ai gā le vaega lenā i le westbound o loo fai lava se slow o tatou pe a pasi gā i Te Atatū faasolosolo Lincoln Road agai atu lea i nā i Massey. Vaega nā o loo fai si mamafa i le taimi lenei. Onewa Road on the city bound o loo fai lava si mamafa le traffic mai Birkenhead faasolosolo age lea i luga o le tatou motorway i le taimi lenei. Hill Road o loo matau atu fai foi si mamafa o le southbound i le agai mai Manurewa aemaise foi la o le agai atu i luga ia tatou motorways lea o loo agai atu ai aemaise i tatou o loo faimalaga atu Hill Road agai i luga o a tatou motorways. Tulaga lenā ma le vaaiga o loo ua iai tatou i luga o le alatele i lenei taimi o le taeao ave taavale. Tautuanā le saogalemu, fai foi o momoli nai alo ma nai fanau i lenei taimi se i tautuanā le saogalemu i luga o le alatele. 24 minute ona tā lea o le itula e 8. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o le kio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a. Tale, kau ngā la uka ngwhai le aso sa. Ma whai le snapper. Hai, i le maua e lau uka lau uka. Ma whai le angai. Ke rua maua la lau whai e whe. Oka, uma upu. Ai, ku peta ono mai rau sa shimni sa mani. Ia, se i kau mai, o fea ga whakau ai ko ia. O le kiwi fish. Le kiwi fish, o se fale i'a felesi Aukilani. E te maua uma ai taumafa o le sami. Susū mai i le 49 Car Road, Mount Roskill. Tatala i le ono aso, mai le aso lua i le aso sa, mai le 10 i le taeao. Afio mai loa i le kiwi fish i le 49 Car Road i Mount Roskill. E te mana'o e maua se lumana'i manuia o lou atalii po o lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Iunivesite, po o le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 807277, 0800 807277. E fiafia le Moana Rentals e faailoga atu lana faapitoa mo le masina o Setema, Oketopa ma Novema. E 20% o le a paʻū maualalo ai le totogi o taavale pe a 3 aso pe sili atu foi le umi e te faaaogaina ai. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii, faapea lo tatou ofisa autū i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o lo o e faamautu ai, a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le puipuiga. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy pe faaaoga foi lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Ma talosaga e transfer oe i le Moana. Pe asiasi ane i le Facebook a le Moana Rentals po o le tatou upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoloina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Afai o lo o fausia sou maota po faaleleia, manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. So o se galuega e faatatau i le fola, flooring, o so o se ituaiga fale. Manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. Latou te faaaogaina le tile adhesive malosi, e tumau i le tau vevela ma le tau malulu, e mautinoa le mausali o le fausaga. Ua 50 tausaga o le tautua a le Drybond Construction Chemicals, faatuatuaina e le toatele, aemaise kamupani faufale. Faafesootai mai le tamaitai ia Alifia Faumuina i le 021 042 1579, 021 042 1579. Faatalofa le Pulega ma le Aufaigaluega a le Dry Bond Constructions Chemicals o le tasi lea sponsor o le tatou faasalalauga lea na fai mai i le Taitoafitu o Malaysia, galuega mana lea sa faia i le Aso Toonai na tatou nei. Ia faatalofa atu ai foi le tatou polokalame tatou au uma lava lea na masii mai Samoa, manaia ia o le taumafaiga a tatou au uma lea na malaga mai Samoa. Ia, a ua pau lava foi, ua le manaia le taamulasaga o lenei tausaga ua sue uma e au o Samoa le sampini, ia pei ona i ai le au o le Tapatasi, ia mai le Matamatagi Aleipata faapena foi ia le Tamauli mai Salelologa. Malosi tele la le au lea le Tapatasi. Ina ua uma le taaloga, sa talanoa foi ma le auso faasalalau talosia ia alualu ai le lelei o le Taitoafitu o le tatou atunuu foi lele, lelei se filifiliga foi a le faiaoga. Leaga o tatou lea e le o toe vaaia i luga o taamulasaga e Taitoafitu lea mai luga o le televise faava-o-Malo. Ia leaga lea tau sue se tatou avanoa ua pau mai tatou i lalo o le maualalo lea e i ai nei. Ia, e ola tatou i qualifying rounds ia e fai nei. Oceania, ia a sao atu i le Oceania, ia ona o lea i isi atunuu i o i Europa e fai latou fetauiga ma au malolosi la i o. Ia, tau suesue se tatou avanoa ua le aso 29 o le masina lenei, a lau matau atu, pe au te iloa o le vaiaso fou, amata ai le Taitoafitu lea faava-o-Malo lea e fai i Dubai, amata i Dubai. Ia, ae talosia, la ua ou tilotilo manaia ia o le lelei taaalo a tamaiti. So talosia lelei se filifiliga a le faiaoga. Tau sue mai se avanoa o le tatou au ia vave ona toe maimoa le atunuu ma tatou matamata atu. Ka mo ka moe mai luga o le televise. Sao lelei saunoaga Tavai. Ia, aua e pei o le itu taua lena o ni tausinioga, ia aemaise foi o faagatama. O le itu foi lele, where to from now? Ia, aua o lea ua manaia, ua manumalo, ua mautinoa foi, ia ma mataina foi le faatinoina o le taaloga, ae pei e manaia la, ia ae alu atu loa la i le isi laasaga foi lele po o le isi sitepu foi lea, ina ia tau ai lau o le faamoemoe, pei ona i ai, e sao lelei lava, se ua kamisia lava, ia a ka gau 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 mai le Warriors o ka gau ifo i le All Blacks. Soso mai la kākou lanumoaga ae. Ua manaia. Ae sao lelei. E aua e pei a tilotilo i le a foi i le taimi a o taaalo mai le tatou Manu Samoa foi Taitoafitu i tau i taamulasaga ia faava-o-Malo. E look forward uma i le atunuu foi lele tapuaia le au a le atunuu. Ia aua le mafai la ona toe maua i lenei taimi ona o le tulaga o lo o i ai. Ia talosia. O lea faatoa maea atu le taamulasaga lea a Marisa i lenei foi tausaga. Ia talosia ia lelei, lelei se filifiliga a le faiaoga. Kau se mai se isi tatou avanoa. Manaia, ia lelei, toe faatalofa atu ai i tatou uma lava na malaga mai Samoa mo le taamulasaga a Marisa. Le tausaga malo lava. Ia, eva faalelei la, ia ua ua uma le taaloga. Ia, sau foi se taimi toe taua, tuua le tatou mafutaga i Niu Sila nei, toe malaga i Samoa. Ia, tumau lo outou kama lelei ma toaaga e koleki. Ia. Mo le matou au mai tua i le Matamatagi, Aleipata, ia malo lava, malo, ese le tou fai mea lelei. Ua matuai mimika tagata uma i le tou fai mea lelei, sola ma le siampini o lenei tausaga. O Toga le latou faiga palota le Aso Lulu nei, aso 20 o le masina lenei o Novema. I lau tilotilo ma lau faitau i faamaumauga na aumai i le ta polokalame a Galumalemana. O lo o nanau ia Toga ina ia tele ni sui tamaitai i totonu o le latou Palemene. Ou te iloa o le mea lea ua leva ona faatauaina e Samoa ma le Palemene a Samoa, a, e i ai ni sui tamaitai i totonu o le Palemene. Ona o lea ou te vaavaai atu o le aso 20 o Novema, which o le aso Lulu ea nei, a, fia mm. 17, 18, 19, aso Tofi, a. A, faiga palota la lena a Toga, e 71 ia candidates, lea o le a tauvaina pe finauina nofoa 17. A manatua foi la o le Malo o Toga ese mai la tatou Samoa, a. Yeah. E 17 ia People's Representatives totonu o le Palemene a Toga, ae valu ia, a i ai sui foi e filifili e le aiga tupu. O le ese lea o le Palemene a Toga ese ma tatou Samoa, a. Tusa e ese lava sui latou ia o le Palemene a ia e filifili e tagata. Ae foi la sui e filifili e le aiga tupu. Ah. A ou te iloa o le concern tele lava lea o le a ou tau tilotilo atu i nisi o lipoti na maua i le ta polokalame. E manaomia ni sui tamaitai ina ia tele i totonu o le, Which e lelei, sao tamaitai. Ah. Ia. E pei ona faalauiloa foi e le, e le taitaiulu o le Tongans Women and Children's Crisis Centre i totonu o Tonga, le manaomia, pea ma le ua 70, talu mai le 70 tausaga, mautinoa lava e na o le toafitu lava ia tamaitai po o tinā foi sa mafai ona i totonu o le Palemene. So i le taimi la lenei, o lona uiga, o le lona 71 la lea o le a agai mai o Palemene foi a le Malo o Tonga, o lona ia naunautaiga ua tatau ona i ai se suiga. Ua kakau ona taumafai foi lea, aua e kakau ona manaia se paleni. E kakau ona i ai se paleni i, i a i latou uma foi, aemaise lava le representation o tinā ma tamaitai i totonu o upu fai a Malo, aemaise lava foi i totonu o Tonga. Ia ke au o ke makuaʻi oʻu faasaoina lelei. Ah, ia ua pei a tagatasi foi i le itupa o alii, e ese foi lo latou itu o lo o faamuamua i la latou foi fuafuaga, aemaise ae, ae a tuu mai i le itupa o tamaitai, o lo o kele foi nisi o vaega e mafai foi ona fesoasoani, ia ona tuufaatasi lea, ona maua lea. Ia aua e pei e eseese lava foi le itu i le uaeaina o mafaufau o tagata. E pei o le tulaga, ia ma e le tau faalauiloaina, e pei lava foi ona i ai i totonu lava ia o le unit o le aiga, a, e ese lava le vaega a le tama ia, ese foi le vaega a le tinā. A tuufaatasi la, o le manaia la lena o le ata. Ioe, o le paleni lelei la lena. Pei o lo o taumafai mai la foi ia le taitaiulu foi o lea foi Matagaluega a Tonga, ua kakau ona i ai se suiga i le taimi lenei i totonu o le Palemene. So, le vaavaai atu o le 9 i le taeao le aso 20 Novema, o le uiga o le vaiaso lenei e tala ai ia fale palota mo palota lava ia a general public, a, seia paia le 4, ae mo nobles voting process, e tatala le 10 ae uma le midday. Se vaai le eseesega tele o le faiga o palota a lea foi Malo. Ia lelei, good luck mo le faiga palota a nai o tatou uso foi mai Tonga i lenei foi pei ona lipotia le tala polokalame lenei foi taeao fou. Nai matua, malo le lausu lenei taeao fou. Ke o lau pisi nai whanau mo le end of year exams. Ioe tavai, toatele nai alo ma nai whanau lea. Ia, o le fautuaga ma oukou, Makuaʻi faga uma le Malo. O a mea ngai kokoe o a uma au mea sa faaputu o le tausaga. Taimi lenei, aua ne i toe tuua se, se mea e tasi, a ia makuaʻi fai uma lou fai mea lelei, o lou mafaufau lelei, vaai au Judas, alu i ai fesili, a ua lava e ke faatamala, leaga o lau toe tā lava lenei, mau lelei ai le tatou fao mo le tausaga fou foi. Ia ae malo lava le onosai ia te outou tama ma teine, o lea ua fai suega, ia e faapena foi fanau iti, malo lava le toaga e ai le lunch i le aoga koe sa le fale. Malo matua le onosai. Sao. A mo fara tausaga na le maoga le aiga o le lunch. A mea ngai mai ngai fa ngai fa ngai kau kinga ngai mātua. Umangi muka ila pokopoko a le si a le. Toe lua ma le afa minuto loto le tala le tula e valu. Ma le afa tala wha E uma loa faamalositino i le taeao. Ia, so ma tatou tala mata mai Samoa le fai fai aso. Ia, ngā ora ka go. Ia, ko anga ai lunch. Yo, yo. Alu, luga. Yo. Aia. Luma, luma. Luma, luma. Aia. Kaikasi. Yo. Aia. Iha. Aia, aia, oka. Luma, luma. Yo, yo, faaau i luga, faaau i luga. Aia. Luma, luma, luma. Yo, yo. Aia. Masaga i tafatafa. Yo, yo. Aia. Isi pito. Ah, ah. Yo, yo. Iha. Luga. Ia. Aia. Yo. Yo. Luma, luma. Aia. Luma, luma, luma. Yo. Aia. Agaia, agaia, savalivali. Savalivali. Tua. Luma. Tua. Agaia, luma. Tautua. Yo. Le isi pito. Alu. Kailua. Ia. Iha. Agaia. Luma. Aga'i luma. Agaia. Alu. Agaia. Agaia. Faamalosi i luga. Ui. Agaia. Luma. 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 10 sekone. Alu ia vaai le magaia olioli malie ane. Ia, malo, malo faamalolosi. Ia manava i totonu. Manava i fafo. Manava i totonu. Manava i fafo. Ia manuia tele lenei aso. Soifua ia. 1593 Amo. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. O le amataga o lenei vaiaso fou, faatalofa i lo tatou atunuu, talatau logologo mai Samoa, usi maia lau faafofoga. O le feiloaiga te'i vaiaso o le Sui Palemia ma Tusitala i le Aso Faraile ua mavae, sa logoina ai e le Ofisa Sinia o le Ofisa Sooupu i le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, le Afioga ia Nanai Laveitina Tuiletufuga Tusitala, i le toe amata ona faamalosia o le tasi o taiala i le latou auaunaga, o le muamua lea avatu fesili tusitusia i ni mataupu e fia fesiligia ai le Malo i ni tali, ma ua le toe faatagaina ai ni fesili a Tusitala e le agai tonu i mataupu e folasia i feiloaiga i vaiaso taitasi. O le umi e faatalia ai tali o fesili e le i faailoaina, ae o le tulaga foi pe maua tali o fesili i le taimi o feiloaiga masani ma sui o le Malo e pei o le Palemia, le Afioga i le Sui Palemia ma Minisita, e le o mautū se tali. Sa faia le faasilasilaga a le Ofisa Sinia ma faateia ai le vasega o Tusitala, ae ua taunuu le Afioga i le Sui Palemia mo le feiloaiga masani. Mea lava na ou fai atu, na toe lalaga mai taiala sa taatia. Ou te le iloa la po ua toe review, a o le agaga lena na i ai. Leaga o le mea lea ua matauina, ne ne i taitaiseseina finagalo o le tatou au tusitala i le mea lea e finau mai ai lau Afioga. Ioe, e pei e faapena le, pei ua sa'i mai i si o matou Matagaluega ma matou taumafaiga. Leaga e mafai ona matau mai ua sui. Se pei o le agaga lena. E leai se mea o suia. Aua a folau loa i Mataloloa ma pei e faalogo i le tulaga, ia e mafai ona faigofie ona see ese mai le faamoemoega. Ae lelei ona toe taugapa i totonu. Masalo le mea lea ua misi, ua misi nai nofoa. Ia, lea pei lava ona ou fai atu, o le pau lena o le mea ua misi. O lona uiga, ia, mafai ona saili mai le ofisa, e oo se tatou press release i le Aso Lulu, e oo se tatou press release i le Aso Faraile, pei e faapena, o le galuega e tatou te fevaai. Ia, pei ona ou fai atu, lea e te saunoa nei, faatoa inform nei, ae masalo, ia, tapenapena a tau poutoaga, e te tatou te tapena i le i le lumanai, ia, o luku foi loa, aua e leai lava se vaiaso ua misi. O lo o tapena le taiala a le Vaega o Faasalalauga ma Fesootaiga a le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta e faatonu folau ai le faafoeina o feiloaiga a sui o le Malo ma Tusitala. Ma ua maea ona feiloai ai le aufaigaluega o lea vaega o le Matagaluega ma sui o le Komiti Faafoe o le Asosi o Tusitala ma le Au Faasalalau i se vaiaso e le i mamao atu. Ua tapena ai nei se fautuaga a le Asosi e fausia mai manatu o auaunaga faasalalau eseese i le atunuu ina ia tuuina atu i le Malo mo lana faatofalaiga a o le i faamautū lana taiala. O ia manatu ma tuualalo mai auala eseese o faasalalauga, o le a fesoasoani ai i le Malo i le faataotoina o le taiala e faatonutonu ai feiloaiga a le Malo ma tusitala ma le au faasalalau. O le 4 tausaga ua tuanai a o seei le uluai tamaitai Palemia ma le Kapeneta o le Faigamalo muamua a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le i faaaogaina le taiala o le avatu muamua o fesili e tapena i ai se finagalo o le Palemia. Sa tatala le avanoa i le autusitala i taimi o feiloaiga e avatu ai so o se fesili ni mataupu e fia maua i ai se finagalo o le Malo. O le masina fou o Tesema, ua tolo i ai galuega a le Faamasinoga o Faiga Palota mo le suesueina o le talosaga e ave i tua le tagi tau palota mai le itumalo o Falealili 1. O le Aso Faraile ua mavae, na valaau ai le mataupu lenei mo nisi o tapenaga e ao ona faamautu, e pei o le talosaga a le Vaega Faaupufai e puipuia aia tatau a tagata e fia auai, lea ua talia. Ua talia ai foi ma le i ai o se loia e tulai mo le sui faipule o lea Pati Faaupufai, le Tofa Namulau'ulu Papali'i Samileota Papali'i, sa ave i ai le poloaiga po o le subpoena ina ia oo atu e tulai e molimau i le mafuaaga o le fia auai o le latou pati e ui ua taoto atu i le faamasinoga lana tusi e le fia auai i le faamasinoga. O le Aso Faraile foi ua mavae i taualumaga a le faamasinoga i le mataupu lenei, e le i oo atu le loia ua tulai mo le finauina o le talitetee a le Tofa Tuiloma Tusa Lanisalota Lameko, faasaga lea i le talosaga a le Hero PP. E ui ua talia le auai o le Vaega Faaupufai i le finauga i le mafuaaga o le a toe ave ai i tua le tagi tau palota. Ua fautuaina ai e le Faamasino Sili le loia o lo o tulai mo le tagi tau palota, ia logo le tamaitai loia le Tofa Unasa Iuni Sapolu e taua lona auai i le faamasinoga pe a toe tauaofia i le aso 3 o Tesema. O le lua vaiaso ua tolopo ai le suesuega, ua faatonuina ai loia i itu auai ina ia tapena atu folasaga po o submissions, e le gata o folasaga e tali ai i le talosaga a le na faauluina le tagi tau palota ina ia ave i tua lana tagi, ae o folasaga foi e agai lea i le mafuaaga e le tatau ai ona ave i tua lea mataupu. O le Tofa Tuiloma Tusa Lancelota Lameko, na tauva o ia i le fua a le Hero PP i le nofoa o Falealili 1 i le palota tele, o ia lea na tuuina atu le tagi o moliaga o faatosina faaalatua faasaga i le sui faipule o le itumalo na toe filifilia mai le palota tele, le Afioga a Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo. Na faatulaga le valaauina o molimau o le tagi, ae oo ane i le aso o le a suesue ai, ua i ai le autasiga o finagalo o le na tagi, ma le na faasaga i ai moliaga ina ia toe faasolo muli i tua le mataupu. O lea autasiga na fausia, ina ua i ai foi le finagalo o le sui faipule e ave i tua ma ana moliaga faasaga i le na faauluina le tagi faasaga ia te ia. O le tauave ai pea e pulega Malo mai lea taimi i lea taimi, o le polokalame fesoasoani o lo o faatupe ai e le Malo togafitiga o nisi o gasegase i atunuu mamao e pei ona faia ia togafitiga i Niu Sila ma Initia. Ua faailoa e le Sui Palemia i le feiloaiga taivaiaso ma tusitala ma le au faasalalau i lo tatou atunuu, le faamaonia ai e le Kapeneta i le vaiaso na tea nei, o nisi o gasegase e auina atu i fafo, auā sailiga togafiti, ona e le o mafai ona faia ni togafitiga i Samoa. O se polokalame fesoasoani o le tatou Malo e pei ona silafia, o lo o totogi ai togafitiga o le gasegase, ae totogi e le aiga le pasese o le gasegase i le alu ma le toe foi mai. E faapena foi i le pasese o le tagata e tautoaluaina le gasegase. O le ave i Niu Sila o se gasegase e pei ona silafia mo togafitiga i lalo o lea polokalame, e faalagolago ai i tatou i aiga i Niu Sila mo le vaaia i le itu i le tausiga o le tino, fale e faamautu ai ma isi lavelave o tapenaga e pei o taavale e feoai ai agai i le falemai. Sa fesiligia ai le Sui Palemia pe ua le alagatatau ai ona toe iloilo taiala o lea polokalame fesoasoani ina ia silasila i se fesoasoani a o faamautu ai i Niu Sila se siiga gasegase i lalo o lea polokalame a lo tatou Malo. Faamauina lou finagalo, o lea la silasila i ai. Ia, matou te le, o le aotelega ia, o saili togafiti. A o le puipuiga, o le galuega taua lena. Ina ne i o tatou silasila tele i le tulaga lena, a o le galuega puipui, silasila i ai, ia, ua tele tausaga, tele tausaga. O mea ia, o mea i aisa lea ua, lea tatou te, e oo lava i oloa ia o lo o fua ai le tatou tamaoaiga, le pusamoa. Ia, o lea e tele foi tala salatua i le tulaga o le pusamoa. A o nai meaai aisa na, ia, o le lea e oo mai ai le, e taua tele ai ia tulaga o faamai. Ia, a o le naunautaiga ia o le faigamalo i lenei taimi, ia o le puipuiga, puipuiga. Aisea? E tupu pea, tupu pea tulaga o faamai. Ma o le naunautaiga, ia, o lapataiga ia ua leva ona faatino mai e le Matagaluega, ia, mai tausaga e tele, faaitiitia le tino puta, ia, o le mai suka ma le toto maualuga, ia, aemaise lava le mai suka, e tupu ai le tele o isi faamai. Toe tasi lava lau fesili i tatou gasegase ia e ave i fafo. O lea sa i ai fuafuaga mai le Malo talu ai i le scheme lea e faaaoga ai le aufaisaofaga a le NPF e fesoasoani ai la se tupe foi lea e totogi e fai se scheme foi lea o le medical insurance. O lea e taoto le lipoti a le Komiti lena i la outou Kapeneta mai le isi Kapeneta tausi sa i ai. O le a sa outou silasila i le taimi lenei e faaauau le medical insurance scheme lea faapea e faaaoga i ai le aufaisaofaga a le NPF ma tatala lautele i tua? Ia, faafetai. Atonu e pei lava ona ou taumafai atu i le aotelega o le tatou fonotaga talu ai, o galuega ia, ia o lo o taoto i le Minisita o le Soifua Maloloina, aemaise le Minisita o Tupe o lo o i ai le NPF. O i ina e aumai ai le mataupu i totonu. Ia, a silasila lava le Afioga i le Minisita e talafeagai, o le mea lelei, ia, o le mea e tatau ona fai. Ae pei o lena, ina ne i maoluga sau tala, au ia na o le sui taumafai. A e le o ia te au foi le tofiga Palemia, se i afio mai le Afioga i le Palemia. A o le tulaga o taoto ai, ia, o le taoto i le Afioga i le Minisita o lo o gafa ma le vaega lea. Ia, i lona lava finagalo, e toe aumai i luma o le Kapeneta. A aumai i luma o le Kapeneta talanoaina, ia ona tatou faasoa ai foi lea. Le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo. I le 20 tausaga talu ona faatino le tautua a le Faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia i totonu o le tatou atunuu po o le Samoa Victims Support Group, o se tasi o pine faamau o ia tausaga e tele o lana auaunaga, o le avea ai nei o le masiofo a le tupu o Salesa le Tolu, o Kuini Camilla, ma faatina po o le patron o le Faalapotopotoga. O le faailogaina ai o le 77 tausaga o le soifua o le tupu o Peretania i le vaiaso ua mavae, na faamauina ai o se tasi o faailoga taua o ia tausaga e tele o lona soifua, o le avea o lana masiofo ma faatina o le toomaga mo e puapuagatia i Samoa. Sa asia e Camilla le nofoaga o le toomaga o lo o faamautu ai fanau ua sauaina, a o i ai i Samoa ma le tupu o Salesa ia Oketopa o le tausaga ua mavae, i le tatalaina lea o le Fono a Malo o le Taupulega ma le lauluai asiasiga taualoa mai i Samoa. Ua momoli faamanuiaga mai le Pelesitene ma le Faalapotopotoga o le Toomaga i le atoaga o le 77 tausaga o le soifua o le tupu o Salesa, ma ua momoli ai foi le latou faafetai i le masiofo a le tupu i lona talia lea o le avea ma faatina o le toomaga mo e puapuagatia i lo tatou atunuu. O lea ua toe faaolatia mai i Samoa le Afioga i le Palemia Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt ina ua manuia sailiga a togafiti sa tuua ai lo tatou atunuu mo Niu Sila i le umi e valu vaiaso. O le Aso Toonai na tea nei na taunuu manuia ai le latou i le ea ma le opea i le ala o le Afioga i le Taitai o le Malo ma lona faletua i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. O tala amata ia o lenei vaiaso fou, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pea lau leitio i le Radio Samoa 1593 Amo. O lipoti mai luga o le alatele ua auina atu ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga a le R-Dash Travel. Telefoni 09 39 20 400 09 39 20 4. Lipoti lata mai luga o le auala nei taimi o le taeao, poloka tele tatou o lo o malaga mai sisifo le Highway 16, a lo te vaavaai atu pasi mai a kumeu agai whenua pai la e poloka. Faasolo mai lea i luga o le Highway 16, poloka tele nei vaega o le taeao. So mai lava i o i Westgate seia paia Western Springs, poloka ai o le city bound o le Highway 16 nei taimi o le taeao. Tatou o lo o i luga o le Highway 20, a vaavaai atu i le pasi ma le Tano Ponche, poloka foi ia le pasi mai o Dominion Road on ramp, Hillsborough Road on ramp ma le luga o le auala laupapa. Na ou tilotilo nei ua kotahi po o se faalavelave ae leai. So o lea ou te tilotilo atu la e pisi a la e flow lava le malaga i le malae vaalele 20A. Ia o le afe lena mai le 20 faaauau mai le Highway 20 Massey Road on ramp. La e poloka la e flow a o le o mai Puinui Road before Puinui Road off ramp. Faasolo mai le on ramp Puinui Road faapena foi Lambie Drive poloka ia seia oo lava le link o le 20 agai le State Highway 1 southbound, southbound State Highway 1 le vaega o le taeao. Tatou o luga State Highway 1 city bound poloka ia o le pasi mai o Drury agai Papakura, Papakura agai Takanini la e feololo la e pisi a la e flow a. Manurewa on ramp vaega poloka i le va o Manukau agai i Te Irirangi, Te Irirangi agai i East Tamaki Road on ramp poloka la lenei vaega o le taeao faasolo atu ai Mount Wellington, Ellerslie, Penrose poloka foi lenei vaega o le taeao. Seia paia lava le oo atu i Green Lane faatoa flow lelei ai lea le malaga i le taulaga i Aukilani. So avetaavale, faafofoga mai lenei vaega o le taeao pisi foi o North Shore, city bound Northern Motorway around Silverdale, Wairau Valley, Takapuna, Isman Road, Northcote, poloka uma lenei vaega o le taeao. Avetaavale toa le taimi lava lona sa'i faamolemole, le foi ua oo le taimi mo le tamaiti le aoga, faamolemole ave le faamuamua o nai fanau. Taimi kolosi ai le auala, ma ua soona faasaosaoina lou sa, vaega o lo o i fale aoga, aemaise auala o lo o kolosi ai nai fanau mo le latou saogalemu. Amataga o aoga a le fanau o lenei foi vaiaso. Afai o fuafua sau malaga mo Samoa ma le Pasefika, afio ane loa i le lala o le R-Dash Travel i le 185 Great South Road i Manurewa, po o le 72 O'Shaughnessy Street i Papakura. Maua pasese pau, valaau loa le R-Dash Travel i le 022 480 0000 po o le 09 39 20 400. Le R-Dash Travel. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Malo se fo manuia le atunuu lenei taimi o le taeao le vaaiga lata mai lenei i le tala o le tau vaavaai atu i Samoa ua oo i le 23 le mafanafana o le ea Samoa ua tea le 8 i Samoa i lenei vaega o le taeao. Tumau uiga lagi lelei auaoa pau timu i Samoa i lenei foi aso Gafua o lo o te vaavaai atu e oo i le 30 degrees Celsius mo luga o le vevela o le ea Samoa i le aso 25 i lona maualalo. Ia, toe faatalofa atu le tatou polokalame lenei vaega o le taeao i le mamalu o le atunuu o lo o tatou mafuta i luga o upega tafailagi, Facebook ma le YouTube o le Samoa. Lia Alaelua Iosefa, malo se fua manuia. Tilotilo atu i nisi sa faatalofa mai Savaii, i le motu tele i Savaii. Yes, Veronetta, Sione Ete, faafofoga mai Salelavalu Savaii. Malo lava le soifua manuia, ia ma paaga uma le tatou polokalame le gata i Samoa, ae faapena foi Amerika Samoa. Ia, alofa atu, manuia lenei foi amataga o le vaiaso ua tatou i ai. Tatou vaavaai i le tulaga o i le tau i Ausetalia. Malo lava soifua manuia paaga le tatou polokalame i Ausetalia. Tatou amata mai le laumua i Canberra i lenei vaega o le taeao, vaavaai atu 9 o lo o i le malulu. Lenei taimi o le taeao la faasolo na auaoa. Pau timu lagi lelei foi nisi o taimi 18 maualuga na le malulu faamauina mo le laumua i Canberra. I lenei foi aso, vaavaai atu i le tulaga i Melepone, 11 o i le malulu i lenei vaega o le taeao mo tatou i Melepone. Uiga faamauina o le tau mo Melepone i le aso o le a faasolo ina auaoa. Pau timu lagi lelei foi i nisi o taimi 17 maualuga le malulu. Sole, ua toe malulu foi alii faapea foi kai ka alii Ausetalia alii ua faasologa vevela alii a le fai malulu mai alii. So alofa atu mo tatou, tele paaga mai i Melepone lea sa faatalofa mai i le tala polokalame i le taeao. Sini Australia, good morning. Malo soifua manuia, o a mai tatou lenei taeao, manaia le malu o le taeao 18 o lo o i ai. O le a faasolo na auaoa lagi lelei le tau mo outou i le aso vevela moi ala ma le ea Sini, 26 maualuga le vevela mo outou i lenei foi aso Gafua ua tatou aulia. Ia, o le tulaga o i ai isi vaega Brisbane, 20 o i mafanafana, ia o Brisbane a e mafanafana koe vevela a o le aso sulu matagofie le la mo outou ona oo ai lea o le vevela le 33 ola ola e sole. vevela le ea 33 maualuga le vevela le ea faamauina mo Brisbane, Australia i lenei foi aso. Ia, ma le vaega pito sili ana vevela Australia throughout the whole year. Darwin 24 lo i le vevela lenei vaega o le taeao. O le a faasolo na auaoa malosi le savili o lo i lapataiga severe thunderstorm warning mo tatou uma i Darwin mo lenei foi aso. 31 maualuga o le vevela faamauina ia mo lena foi vaega o Australia. So faatalofa atu ai foi, toe faatalofa atu i paaga talo polokalame so se vaega o Australia o lo outou faafofoga maimoa mai ai. Malo lava le soifua manuia. Foi mai le tala o le tau i le nofoaga o faasalalauga Radio Samoa, Tamaki Makaurau o Kilani 16, ua oo i ai le malu o le ea lenei vaega o le taeao vave atu i fafo e kua aulelei mai lenei kau sole. Ia, o uiga na o le tau le aso o le a auaoa lagilelei e le taimi e pau ai timu ia mo tatou i Aukilani, 23 maualuga le vevela faamauina mo Aukilani. Lenei aso gafua 17 lona maualalo taeao pe aulia o le a faasolo na auaoa pau timu i le tele o vaega o Aukilani. Tutusa lelei le vevela o nei mataeao 23 lona maualuga. Vaega i ona tua atu o le a pau foi timu le Aso Lulu, Lagilelei le Aso Tofi, a pau timu le Aso Faraile, ma le Aso Toonai ma le Aso Sa. So, o faamaumauga na tuuina mai la vaitau, vave atu lenei vaiaso e e tele aso e pau ai timu o le vaiaso mo tatou i Aukilani. A te iloa foi faapena le tele o isi vaega o Niu Sila. Ia, o lea e le iloga aga spring lelei. I mean, o lea ua manaia lava le mafanafana, ia e pau lava lea o le fai ma pau mai timu. Ah, talofa e. Ia onosai ia. Talosia e uma atu lenei vaiaso uma atu ai ma timu. Ah, a o le tulaga na i le tau, ia pei ona faamauina o lenei foi taeao fou, 21 le ua tea le itula e 8 afai nei misia tatou tala mai Samoa. O lenei foi taeao toe faasalalauina mo oe pe a tala i itula e 12 o le aoauli o le aso ma le 7 i le po ananei. Maua le isi faafofoga o tatou tala mai Samoa pe a tā ia le itula e 8 i le aso a taeao. A o lena ua e faafofoga ia ma e silafia tulaga o i ai ia mea o lo o tutupu i Samoa. O Ou te iloa o le tulaga masani lava le fesiligia o fesili foi lele e fia fesili ai le au tusitala pe a talanoa i Taitai o Malo ma Minisita foi o le tulaga foi lea o lo o faia e tatou i inei i Niu Sila. O lea e maua avanoa talanoa ai le tele o tatou Minisita ma sui usufono o le Palemene i Niu Sila. Ia, e tapa foi e latou ia fesili i vaega, ae le gata ai la i ina i le tele o talanoaga foi a le tatou polokalame malu o le taeao ma Minisita o le Palemene Niu Sila. E i ai lava mataupu pe tasi pe lua, ia pe tolu foi e ave e agai i ni fesili e ave i ai. Ae o le tele lava o mataupu e relate a latou portfolios, folios la i ai. A faataitaiga faapea o le Minisita o Soifua Maloloina, ia po o le Minisita o Tagata Pasefika, e a mataupu e ave e agai i fesili. Ia ae tele foi isi fesili i mea o la e tupu i totonu o le lotoifale o le Matagaluega. So e le papuipuia la le avanoa e aafia ai ma nisi fesili e faaopoopo i le tulaga o i ai le Minisita. Ia a o lea ua faalogologo atu i Samoa, ia o lea ua faamanino foi e le Afioga i le Sui Palemia le tulaga e agai ai a latou fonotaga ma le au tusitala tatou Samoa. O mea lelei, ia ae a i ai foi lava isi vaega o la e silafia e le au tusitala e tatau ona fesiligia, ia e ou te iloa ailoga e tatau ona i ai se papuipui a lea tulaga aua o tusitala foi o lo o fesili, ia mo fesili e fesiligia ai le Malo, ia mo le silafia o tagata, aua o le galuega faatusitala latou. O le taua o le galuega faatusitala, a fesiligia ai le Malo ina ia silafia e tagata lautele, o tagata lautele po o people of the community e sili atu le taua ia latou e le aufaigaluega i luga o mea nei o leitio ma le au tusitala foi. Aua o fesili la o lo o fai i o le Malo e mo le silafia o tagata lautele, e le mo le iloa o le au tusitala, ae fesili ina ia faalautele vaega o mea o le tupu totonu o le Malo mo le silafia o tagata lautele. O le mea sili lena ona taua o le galuega a le au tusitala o lo o fai. A o nai vaega na i Samoa mo le faafofoga mai a le atunuu. I lenei foi vaega o le taeao, outou ma le Samoa 15, 93 a maua se mai lau faafofoga, tatou mau faa-Samoa le amataga o lenei vaiaso o tatou i ai. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua maea ona tofi fale o nuu. O le isi lea uiga o le upu, e leai se nuu e faaloaloavale. Ua iloga le matai ma le mea e nofo ai. Ua maoti foi le vailiu e tautala ai le matai i upu fai i totonu o le nuu. A i ai foi taimi e siisii ai upu ma fesiligia tulaga ona ua le iloa e matai lautele i latou e faauluulu i ai le nuu. Ua tele suiga ua aliali mai i fale o nuu i nei aso. Ua avea le faaaloalo ma mea ua le iloa ai le va fealoai. Ua taumafai le toatele e fatufatu mea le sao ina ia teena ai le faavae mai anamua ina ia mafai ona maua ai ni o latou tulaga, ae ua galo iā i latou ua maea ona tofi le fale o le nuu. Samoa. O le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo. Se kia Radio Samoa. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turuki. All together Auckland. Mo tupe faamomoli i Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le tatou faapitoa na o le $5 le totogi pe a e faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou direct transfer, tiposi mai ai lau tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe a i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi nonogatupe i le NPF, Samoa House Corporation, po o le Samoa Land, ma so o se auaunaga i Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Manatua o faasopolia so o se vaega o Niu Sila i o tatou lala, o lo o avanoa foi o tatou ofisa e tolu i Otara, Otāhuhu ma Mangere. Pe faaaoga le Pacific Easy App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga, valaau i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. E te manao e maua se lumanai manuia o lou atalii po o lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Iunivesite, po o le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 80 7277, 0800 80 7277. Afai o lo o fausia sou maota po o faaleleia, manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. So o se galuega e faatatau i le fola, flooring, ua so o se ituaiga fale. Manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. Latou te faaaogaina le tile adhesive malosi, e tumau i le tau vevela ma le tau malulu, e mautinoa le mausali o le fausaga. Ua 50 tausaga o le tautua a le Drybond Construction Chemicals, faatuatuaina e le toatele, aemaise kamupani faufale. Faafesootai mai le tamaitai ia Alethea Faumuina i le 021 042 1579, 021 042 1579. Leone High School mai Amerika Samoa faafiafiaga o lenei taeao, ta moemoe mai ia fai ma ka moemoe, fai ma ka moemoe, manatua foi a ta moemoe a ta moemoe a oe i luga o lau laina. Aua agi e ka moe fua le laina a le isi aua e sese loa le laina e te alu ai pue oe e le leoleo. Aso Gafua vaiaso taitasi. O lo o i ai le tala polokalame ma le Matagaluega o Leoleo o tele o fautuaga ma lamataiga tuualalo foi aua le saogalemu o tatou so o se vaega o Aukilani ma Niu Sila atoa. Ia o lo o tautua mai foi le Afioga i le Satini, Sergeant Tumanavao Sikiashu o lo o faatasi mai mo le tala polokalame lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia Tumanavao lenei taeao fou. Soifua manuia lenei taeao Tavai faapea foi le faafofoga malu o si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o faafofoga mai i so o lava se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope. Faapea foi ia tama ma tina matutua aua na paia a le Atua malo le usu i lenei taeao. Le laina i e kolosi a e le afaina i le isi ua loko. A ka moe a le tagata e laga laina e leai se mea la alai fua pue leoleo. Leai a se mea e leai se mea la alai pue fua leoleo. E leai foi se mea la alai tulou le faafofoga a le atunuu galua lau gutu foi lele te usu Ai sa lelei. Malo faafetai. Ia, manuia lava le weekend, pisi foi le weekend latou. Ia, ae viia le alofa o le Atua, maua lou soifua, maua foi lou ola. Taputapuai nei foi taeao fou. Tamata o lea na maua nei le taeao. Tele ia o vaega o hit and run na tupu foi le weekend, a, Tumanava. Sa. O le tavai, o le faanoanoaga lea ua i ai ia le Matagaluega a Leoleo, pe ua fai ma masani a le atunuu. A, le vaega lea o le lavea o le taavale, po o le soo o se tasi ae sola. Manatua tavai, e ese na molia oe i lou ave taavale faatamala, ae toe molia oe i lou le tu lea e siaki po o i ai se isi o manu faamanualia. O se soifua maumau, hit and run. A, manatua tavai o Tulafono lava ia a le atunuu, a le foi Matagaluega e 24 itula. Pe afai ua e soa le palisi aiga e sola a tavai. Tonu o 24 itula lena. Ua tatau ona e 48 itula, sorry tavai. Ua tatau ona e logoa le Matagaluega a Leoleo. Ia, se faalavelave lea na e aafia ai. Ae afai e te soaina se tagata ua faamanualia se tagata, faamolemole, tu. E tatau ona e siaki po o manua tele le tagata lea pe te uma malu soifua. Ae afai ua e sola ona o lou fefe, o leaga e tupu mea faapenei tavai. E i ai le taimi e faapopoleina ai latou ua masou sola loa. Faamolemole, aua la e te sola e lafi, ae sola mai totonu o le Matagaluega a Leoleo, le Ofisa o Leoleo, e sau e lipoti ai, a, e totonu o 24 itula, e tatau ona e faailoaina e le Matagaluega a Leoleo ia vaega ia ona o lo o fai si popole o le Matagaluega a Leoleo, fai si tele lava o tatou taavale ma tagata o lo o faia le masani lea lea ua i ai, le amio lea o le lavevea ae sosola. E tatau ona e tu siaki, ia, e te alu sao foi i le Ofisa o Leoleo e lipoti i ai pe afai ua afaina oe po ua e aafia i se taavale o lo o lavea faamolemole tavai. Manaia le vaega lea ua e saunoa i ai lau Afioga i le Satini i lenei taeao, aua e sa, e moni a au, o le isi tagata foi lele a lavea se isi o le popole ma le fefe foi lele e te i ua tupu se mea ia te ia, ia ae manaia la le saunoaga, a sao lava le Ofisa o Leoleo, ia ona vave lava lea uma foi lea. O le isi tagata e sola tavai o la e iloa alaga mea sese la e fai. Muamua o la e fealuai o ngā tatou taavale. Lua o e alu e leai se laiseni. A silafia tulou le gagana o le a faaaogaina tavai. Afai e te silafia o lea e te ova i le atunuu lenei. O le tago se taavale ma lou sola. Ae ese le taua o le vaega lea tavai ma le faafofoga a le atunuu o le lipoti i le Matagaluega a Leoleo. Ae muamua, vaai po o i ai se isi o afaina i le taimi o le lavea o le faamolemole. Manaia, manaia tele le faamanatu i lenei foi taeao fou. A vaega ia o le au gaoi lea na tele foi na pisi ai le Matagaluega i le faaiuga o le vaiaso a Tumalemea. Ia, na ou tilotilo i ai mai e le Aso Faraile e oo mai i le taimi lenei, nei le taeao. Yeah. Fai lava si toatele o tatou gaoi ia o lo o faaaogaina ia auupega. Le faaaogaina o le aggravated robbery tavai. Manatua, e lua ituaiga gaoi. A, o le robbery, ia ma le aggravated robbery. A o le eseesega o vaega ia, o le tagata e toatasi lea e faia le gaioiga, e faaaoga ai se auupega e faamatau ai se tasi. Aggravated robbery loa, faaaoga ai auupega, a ua toatele atu nai lo toatasi. O lau tilotilo i ai tavai le weekend lenei, fai si tele o tatou faleoloa foi o tatou dairies lea na fai osofaiga tagata nei, e oo foi i tatou faleoloa supamaketi. Ia, Samoa, o le fautuaga lava ia, aemaise lava nai uso ma tuafafine po o tamalii foi o le atunuu o lo o galulue i galuega nei faatauoloa, sikulaki, po o tagata faatau foi. Silasila muamua i lou saogalemu. Manaia. Aua e te taumafai, ou te iloa e i ai le lagona alofa ia i tatou ma taumafai ina ia taofi se gaioiga po o se soligatulafono, ae ave e ono avea lea ma mea e aafia ai lou saogalemu ma lou soifua. A e vaai atu ai le sefe, aua te faia se gaioiga. Pau lava lea o lau gaioiga e fai, o le pue o le aka, vili le 111 i le Matagaluega a Leoleo. Taatia lea i le Matagaluega a Leoleo e faia vaega ia. O lo vaai ma le faanoanoa i le taimi lenei, a ua le o atu foi e gaoi tavai, gaoi sao, a ua ese na gaoi, ia ua faaolima foi ia i latou foi e le gata i tagata faatau, a o i latou e ona fale oloa nei, ia mo i latou foi e ona pisinisi, faamolemole, se ave le oloa. E toe maua le oloa pe afai o na e insure mea uma, a o le soifua ma le ola. Manaia. Faigata ia ona fetuunai e nai aiga. Ona uiga, ave lau faamuamua i lou saogalemu, ia ae mulimuli ia oloa mo vaega ia faamolemole tavai. Le isi vaega o lo o tele ina faamanatu e le Matagaluega, lau Afioga Satini, Tumulevao, latou foi nei faatau latou oloa i luga o Facebook, ia po o latou foi o lo o faatau mai oloa mai luga o le Facebook, e lelei foi le nofo uta lelei i ai ma malamalama ai le atunuu. O lo o toatele i latou o lo o sauaina tavai o lo o faaolima ai nisi o i latou. O le toatele o tagata nei e fia faataua mai oloa ia i tatou pe faatau atu, o tagata solitulafono tavai. O le upu moni lava lena. O le lau tilotilo i le faaiuga o le vaiaso ma le weekend lea na i ai nisi o i latou lea na faaolima ai ia nisi foi na o atu e fesuiai ia oloa foi ia. O le fautuaga, lea e avatu le tatou fautuaga masani tavai, sefe alu mo le ofisa o le Matagaluega a Leoleo e fai lau faafetauaiga. Vaai se nofoaga toatele, ae afai foi ia la e alu, o ma ni tagata se toatele, mo lou saogalemu, e ese le taua o le vaega lea. Afai e i ai si ou masalosaloga, pei e le sefe, o lona uiga e le o sefe. E le tatau ona faia. Silasila muamua ma faamautinoa, o se tagata lea e fia faataua le oloa, o se tagata e moni lona manaomia o le oloa, ae le o se tagata e faia se soligatulafono. Ai se nofoaga saogalemu. Aua foi ke alu e alu se paka na o oe ma le tagata lea aua o vaega ia lea o lo o afaina ai le saogalemu o le atunuu. Ae vaai se nofoaga pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, ia e faafesuiai po o luma o le ofisa o leoleo. A fai atu la e fai mai e le fia sau, ia e silafia lea i ina, o le tagata amio sese le taumafai e fai le gaioiga le manuia lea faamolemole Samoa mo lou saogalemu. Ah! Tumanavao, maua o le faaiuga o le vaiaso, tele nai soifua foi na maumau i mea nei o fale ua mu, sa pisi ai foi le Matagaluega o Leoleo. Ou te iloa e taimi foi o le tausaga, e lelei foi le aumai pea o se tuualalo i le tatou Matagaluega faamolemole. Ia, o se vaega faanoanoa nei i lenei vaitaimi o le tausaga, Tavai, ma le faafofoga a le atunuu. Manatua lea ua i ai se tasi lea ua molia mai le afi lea na tupu i East Auckland i le masina na se i mavae atu nei, maumau ai le soifua. O le soifua maumau lea i afi nei i Tavai, o lo o fai suesuega a le Matagaluega, ona e i ai le masalimiaga o nisi, muamua o nisi o pule le soifua, o nisi o faaoina, ia po o nisi foi o le faatamala. Manatua, afai e te silafia o lo o e sau mai sau tafaoga o lo o e faasoaava, o le McDonald lava le tali Tavai. Vaai le tatou faleoloa la le, po o i ai se faleoloa o matala e faatau lelei ai se taumafataga. A o lou sau lea e toe kuka o lea e te oga, tulou le faafofoga a le atunuu, po o lea foi e te lele i luga o le fualaau faasaina. E te moe, tupu loa ma le faalavelave i le vaega lea. A feeseeseaiga i le va o oe ma le tama, po o oe ma le tinā, po o oe foi ma le fanau, aua e te faia se gaioiga faapea Tavai, aua e tele le soifua maumau ai faamolemole. Faamanatu atu i le tatou atunuu, tatou smoke ma Tavai. Ese le taua o le vaega lea, ona o au tilotilo, ia, e i ai sou lagona Tavai, au tilotilo i ai i le laiti o soifua o nai fanau ia na maumau soifua i le weekend i le malaia. O faalavelave e mafai ona puipuia, peitai, ia o lea ua maumau ai le soifua faamolemole Samoa. Afai o le a tuu na o le lomatua ma le toeaina i le fale, tapena lelei se taumafataga. Pe tatou ogaumu, afai na o le fanau, manatua foi, afai ua le aoga le fanau ona o lo o maua i mai o le tino, e le tatau ona nonofo na o i latou i le fale, pe afai e i lalo ifo ma le 14 tausaga. O lona fai gaioiga uma e tape ai a tatou palaka ma isi vaega o le ogaumu, ona o le isi lea vaega. O lo o i ai foi nisi o lo o faia le soligatulafono lea Tavai, o le taumafai e susunu nisi o fale faamolemole, afai e te silasila ifo i se isi o e masalomia, Matagaluega a Leoleo mo se fesoasoani faamolemole Samoa. A nei ia, matagofie e faamanatu o lenei foi taeao ma le amataga o le vaiaso ua tatou i ai. Lelei, o ta talanoa, tele foi nai matua o lo o faafofoga mai i le polokalame lenei taeao, ia, ma ave foi nai fanau i le aoga. Ia, o le saogalemu o fanau, saogalemu foi ma ave taavale latou. Ia, fai si faanoanoa Tavai, ona o le vaiaso na se i mavae atu nei, o le toatele ia o matua e toavalu tagata i totonu o le taavale na alu atu Tavai, a o alo ma fanau, lea sa taofia e le Matagaluega a Leoleo ma talatalanoa foi e i ai lou, lo, e talia lou mafaufau i le isi taimi Tavai, i le le lava o le seleni e faatau ai nofoa a le fanau. Yes. Peitai o lau gaioiga e ave pea le fanau e faanonofo i totonu o nofoa o le taavale ae leai ni fusipau. Leai la e le mafai la ona talia e le Matagaluega le vaega lea. Manatua, a ua leai se nofoa, fai le fusipau. E ese le taua o le vaega lea, aemaise lava nai fanau laiti. Momoli fanau i luma o tatou faleaoga ma potuaoga pe a mafai ona faatinoina lea vaega i lenei taeao. Vaai le saogalemu o le fanau pe a pe a kolosi auala. O le 40 kilomita o le saosaoa lava ia tatou kolosi faamolemole Samoa. Ae a mafai ona faalemu, faafetai. E ese le taua o le vaega lea faamolemole matua, 5 minute e le i tuua le fanau ua tatau ona piki le fanau. Afai foi e te silafia ua tuai atu oe, vili le aoga mo se fesoasoani e taofi le fanau. Ia, ae le o le vili o le aoga, ae te i ifo le fitu e te le toe oo i le aoga a Tavai, ia le mea la o le vaega lea. Faamolemole matua faafiafia le fanau i lenei taeao, lea ua tapena foi le fanau mo nai vaiaso faaiu foi o lenei tausaga. Ia faamanuia foi le Atua i suega a le fanau o lo o sauni atu ai i lenei vaiaso ma vaiaso o lumanai ai. Faamolemole Tavai. Manatua Tavai, e i ai taavale o le au faaletonu lea e taumafai e faasese fanau. Talanoa i le fanau e le tatau ona talanoa i tagata e le masani pe soona oso i se taavale seia vagana ua alu atu le tagata ua uma ona filifili e pikiina i latou i lenei taeao. Faamolemole Tavai. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Satini, matagofie nai vaega ia e faamanatu i le atunuu. Lelei, le atunuu le, le maimoa ma le faafofoga mai lenei taeao, e i ai telefoni a le Matagaluega o Leoleo i so o se taimi e te manaomia le fesoasoani, valaau telefoni, lea la aumai le Afioga i le Satini i lenei foi taeao. Faafetai Tavai. O le 111 o le numera lea e te le viliina ai au Tavai faamolemole Samoa. O le pau lava lea o le numera e te viliina mo faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lava lenei faamolemole Samoa. 105 o le numera lena e mafai ona e fesootai i le Matagaluega a Leoleo i le telefoni po o le upega tafailagi e le o se faalavelave faafuasei. Ma le 021 191 0849. Aua ne i faaalia mai lou le fiafia i le faiaiga lo e le o se sports telefoni foi le tatou telefoni. Ua molimauina e le tatou atunuu Tavai le fesoasoani e mafai ona maua atu e le tou auauna faatauvaa pe a viliina le tatou numera lea. I lau lava gagana e le gata i vaega o le Tulafono, a o lau aiatatau. Tele ia o nisi o tatou atunuu o lo o vili mai e faitio le Matagaluega lea, ou te le tio ia te oe Samoa i lou faitio. Pau lava lea o lau fautuaga faamolemole, ave au faitioga i totonu o le Matagaluega a Leoleo ina ia lelei le faatinoina o le galuega a le Matagaluega a Leoleo mo le tautuaina. Oi, faafetai i lenei taeao, tusa mai mo le matou avanoa faaauau. Ou te vaai atu ai i ou fofoga o lo o e faanoanoa i le faiga ogasami. E toe oso foi le la. E toe oso foi le la. Faamanuia le Atua i ou faiva alofilima Samoa i lenei vaiaso. Ia, latou foi o lo o feagai foi ma faanoanoaga ona o le toesea nisi o aiga malaga manu ma le oti. Faamaise le agaga o le Atua i outou aiga. Maua le filemu, faamagalo le atalii, tatou toe feiloai i le vaiaso fou muamua. Soifua. Talofa o Satini mo le polokalame lenei taeao, manuia foi faiva matou uso, alofa atu. Faafetai, alofa tele atu. Ia, soifua ia. Le Afioga Tumanavao Satini, Tumanavao Siki Ashu mo le tatou polokalame lenei foi taeao, toe 11 minute o lo o talo le itula 9. Pau na minute o lo o tolu malu o le taeao Radio Samoa mo lenei aso Gafua. Ua matagofie le aso mua ia mua o Sauni mai lau pati ma le potu pulaga Samoa mai e faafiafia E faavae Samoa i le Atua O lou faasinomaga lena Samoa e lou atunuu pele E pele pea i lou agaga Tupulaga Samoa mai e faafiafia mo le au mai moa Faamanene lau siva ma faalioina tausafia Sese. tehine Samoa ia e manatua Galuega fita o aiga ai mise o matua Aua o soulu manai manuia E maua ai oe le fiafia Ia tumau i le atu ma finau i mea lelei E sili lea mo i tāua Tupulaga Samoa o mai ai faafiafia mo le aumai moa Faamane ene e lausiva ma faalio uiga tausaafia Se'ese'e mai e la ia teine Samoa taulele ai uli ane loa E o a'u le Samoa O te mitamita ai i le vasaloloa Tupulaga Samoa mai ai faafiafia mo le aumai moa Faamanene lausiva ma faalio uiga tausafia Se'ese'e mai e la ia teine Samoa taulele ai uli ane loa E o a'u o le Samoa O te mitamita i le vasaloloa E o a'u o le Samoa O te mitamita i le vasaloloa. Radio Samoa. 105.3 Amo. O lipoti mai luga o le alatele ua auina atu ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga a le R-Dash Travel. Telefoni 09 39 20 400 09 39 20 400. Tatou lipoti faaiu mai luga o le auala lenei foi taeao ma le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai o lo o tumau ona poloka ia le malaga mai Sisifo. Pau lava le vaega lea ou te vaai atu o lea e pisi ala e flow a le malaga mai Sisifo. O le va Rosebank agai Pointe-Villa. A o le malaga mai o i Point, I mean, Westgate, Royal Road, Lincoln Road, Te Ala 2, poloka i lenei vaega o le taeao faapena foi ia Pointe-Villa agai Western Springs. So le vaega lena o lo o tumau foi ona poloka ia le va o Puriri Road agai Lambie Drive, ae le i oo le link o le 20 agai i le southbound State Highway 1 lenei vaega o le taeao. Faapena foi le pasi mai o le tunnel Pointe-Villa agai Maioro Road ma Dominion Road, tumau ona poloka lenei vaega o le taeao mo tatou o lo o malaga mai i Sisifo aga mai i Sautele i le Highway 20. State Highway 1 feoloolo mai le va o Drury agai Papakura, Papakura agai Takanini la e feoloolo, Manurewa on ramp o lo o fai si poloka, Manurewa agai i Te Irirangi la e okay, East Tamaki Road on ramp agai Highbrook, Otāhuhu poloka, Mount Wellington, Alice Lee Penrose poloka, o vaega uma na o lo o fai si poloka lenei vaega o le taeao. Avetaavale, toa ma le taima lava na onosai lenei foi taeao fou. Malo le faatoatoa, saogalemu o oe o lo o aveina le taavale, saogalemu o pasese o lo o i totonu o le taavale o lo o e faafoeina faapena foi le saogalemu o taavale i so o se vaega o le auala la o lau femalagaaiga o lenei aso o lo o i ou aao. Afai o fuafua sau malaga mo Samoa ma le Pasefika, afio ane loa i le lala o le R-Dash Travel i le 185 Great South Road i Manurewa, po o le 72 O'Shaughnessy Street i Papakura. Maua pasese pau, valaau loa le R-Dash Travel i le 022 480 0000 po o le 09 39 20 400. Le R-Dash Travel. Radio Samoa 15 93 a mo lenei foi taeao fou foi o le tā malu o le taeao lena mo lenei foi aso Gafua. E ese lava le pese na ou fai atu o le aualii ia ka mai a le foi ia lelei. Ia nga ua mai le pese lena ta te faatofa ai i lenei taeao. Tā malu o le taeao lena mo le aso Gafua lenei 17 o Novema. Faafetai lau talo ma lau tapuaiga. Le malu Peresetene o le Malisi, malo usolofa atu i lenei taeao fou, malo mo le faamoemoe le aso Toonai. Ia, tala fou, o le a soo ai, ia, ma le polokalame fiafia mai faaauau le toetoa le Samoa mo lenei foi aso Gafua mo lenei taimi. Tou auauna nei tavai meni soifua ma ia manuia. E. le mafaagaloina Tulua nai ou foliga La'u filifili auro Lea sa u'umia i lou lima Ua mou malie atu Ia la taua masaniga Le vai o mo'omo'oga Na to'ulu ai la'u fuifui vine Tulua ea sau e su'e mai se fua olive Se'i o'u inumia e fa'agalogalo ai le mafatia Talu le mafutaga ne'i te'i ua afatia. Motu o fiafiaga na amata ai le mafutaga E le mafai ona galo e manatua pea i lou agaga Se mea ina faigata o se mafutaga ae ua mafana Ae fa'afua se'i ona taua valavala Le vai o mo'omo'oga na to'ulu ai la'u fuifui vine Tulua ea sau e su'e mai se fua olive Se'i o'u inumia e fa'agalogalo ai le mafatia Talu le mafutaga ne'i te'i ua afatia. Agi mai a o le sau ma fa'asolosolo lo'u mafaufau Ia oe la'u pele ina ua tatete'a ese Lenei ua ou inu i le ipu ua sili ona o'ona Tulua ea talu ai oe lau afioga Le vai o mo'omo'oga na to'ulu ai la'u fuifui vine Tulua ea sau e su'e mai se fua olive Se'i o'u inumia e fa'agalogalo ai le mafatia Talu le mafutaga ne'i te'i ua afatia Talu le mafutaga ne'i te'i ua afatia. Taeao manuia, tala nei mai Aotearoa Niu Sila mo le aso, faatalofa atu. O le oloa mo le ola maloloina o le kamupani e gaosia le taumafa o le hani suamalie a le Manuka Honey ua latou faaalia, o lo o latou lagolagoina ia le tamalii fusu Samoa Kiwi Lupe Soliaili Joseph Parker e ui lava i tuuaiga i lona sootaga ma fualaau faasaina. O lea faamatalaga a le kamupani na maea ai o sina taimi sa aveesea ai le latou upega o faamatalaga ma luga o auala fesootaiga lautele i le Aso Toonai. O se tala sa pa i le taeao o le Aso Toonai e faapea, o le siampini muamua o le lalolagi i le paga mamafa sa le i pasia le siaki sa faia i ai mo fualaau faasaina i le aso 25 o le masina talu ai o Oketopa, le aso lea sa faateia ai ona faiaina ia Fabio Wardley i Lonitona. I se faamatala atu sa faaalia ai e le kamupani e faalauteleina faipelega a le Queensberry, a o atili faia suesuega i lenei mataupu e le toe i ai se isi manatu e faaalia ai i le taimi nei. O le lipoti muamua i le lomiga a le Sani i Peretania sa taua ai, sa faamaonia le siaki sa faia iā Parker sa i tagofia le pauta faasaina o le cocaine. Sa taumafai le lomiga a le Herald de New Zealand e fesootai i le alii ua leva ona ia pulea ma faalauteleina faipelega a Parker i Niu Silani nei, David Jenkins, ae sa le manuia. O le Manuka Doctor le oloa mo le tausia o le pau o le tino e fai paaga ma Parker i le faalauteleina o le igoa. I se faamatalaga sa faamatuuina i le Aso Toonai, sa faaalia ai le kamupani sa faateia i le faalogo i lenei tala. Ae o le a faatalitali mo le iuga i ei suesuega, ae o le Manuka Doctor e latou te faamaoniaina, a e latou te lē faamaoniaina le faaaogaina o fualaau faasaina i taaloga. Faaalia le faamatalaga a le kamupani, sa aveesea le latou itulau mo sina taimi a o siakia lea tala sa pa mai, ma maua ai se ata manino, ma ua toe tuu nei i luga ma ua latou lagolagoina ia Parker a o faia pea i ai suesuega. I le 2021, o Parker sa taua ai o ia le tagata lauiloa i taaloga i Niu Sila. Sa tuuaia e leoleo le i ai o sona sootaga ma ni taopulepulega mo le faaulufaleina mai o le pauta faasaina mai atunuu i fafo ma le sapalaia, ae e le i moliaina i se solitulafono e tusa ma nei tuuaiga. Ae sa taua e loia a leoleo i le taimi o le faamasinoga, sa i ai lona sao i le felauaia o fualaau faasaina ma le faafesuiaia o tupe faava-o-Malo po o le change in currency. I se faamatalaga tautō sa matuai teena ai e Parker ia nei tuuaiga. Sa le i faatagaina ia lomiga ma faasalalauga ona lo, a, ona lomia le igoa o Parker mo le silia ma le tausaga i le maea ai o se faamasinoga. Ae faatoa mafai ina ua le talia lana talosaga mo le taofia tumau o le faailoa lea o lona igoa i le Faamasinoga Aoao. O tuuaiga ua alele mai nei ua lamatia ai le faasaina o Parker ona toe sitepu i totonu o le maea mo se taimi umi pe tusa ma le 2 tausaga pe o le sili atu foi. I luga o lona upega o fetuisaiga, o lo o ia matuai teena ai le moni o nei tuuaiga, ma ia taua ai e mamā mai se mea sese sa ia faia, ma o lea tala ua matuai faateia ai. Sa ia taua ai, e na te le i faaaogaina ni fualaau faasaina, e na te lē faaaogaina foi ni fualaau faaoso malosi, ma e na te lē lagolagoina foi le faaaogaina. E toafa ia tagata e aofia ai ma tamaiti e toatolu sa fanola i se fale sa mu i Samson i le aoauli o le Aso Toonai i Manuatū e pei ona sa faamaonia ai e le Pulenuu. Muamua atu i le aso ananafi sa faalia ai e leoleo, o le afi sa mua i se fale i le ala mo taavale a le State Highway 1 i le itu i Sauta o le taulaga sa fano ai soifua ae sa le mafai ona faamaotia pe tofia. O le aso ananafi sa amata ai suesuega a leoleo i le nofoaga o lea faalavelave ma faamaonia ai e leoleo e le o tilotilo i se isi i le sootaga ma le amu. O se faaaliga o lagona i malamalamaaga e i ai po o le Insights Poll sa fesiligia ai le 228 o ulu aoga o aoga tulaga lua i le tonu i suiga ma ua i ai ia nei suiga tele o latou galuega, ola maloloina ma le ola manuia. E 7% o ulu aoga sa latou faaalia, e foliga mai ia latou te faamavae ma galuega i totonu o le isi 5 tausaga, ona o le tele o galuega ma aafiaga o le ola manuia ona o nei suiga i mataoga. 93% sa latou faaalia, o le taimi faatulaga mo toe teuteuga o suiga o mataupu fou o aoaoga e le mafai ona faatino ai. 99% ua faaalia, o le fai ma sui o aiaiga faatino ma mataupu aoaoga ua le lava ai se taimi talafeagai e tuufaatasia uma ai suiga muamua atu. Sa faamatuuina e le Malo ia le tusitusiga faataoto faataitai atoa mo tamaiti aoga tausaga muamua e oo i le tausaga 10 ia Oketopa, ma o le a faasolo atu i faavasegana e tolu i mataupu o le Matematika ma le Gagana Peretania mo tamaiti tausaga muamua e oo i le tausaga 10, E manaomia le amataina lea mai le amataga o le 2026 mo aoga uma a le Malo ma aoga a le Malo e tuufaatia uma ai tama ma teine. O Martin Weatherill o le sui o ulu aoga i le iuni a le NZEI Te Riu Roa, sa e faaalia, o lea faaaliga o lagona ua faailoa ai faailoilo o aafiaga i le faaauau o suiga e i ai i le tele ai o galuega ma a ulu aoga, faatulagana o le atutuvale ma le atoatoaga o le ola manuia e i ai. O le tamaitai sui ofisa sili o leoleo sa maua i le suesuega a le Pulega Tumaoti o Faatinoga a Leoleo po o le Independent Police Conduct Authority, IPCA, ia lona le faatinoa ona tiute i le faailoa ia vaega talafeagai i le tusi tauleleia o le galuega a Trevor Meskiming ua galue nei o se pule sinia i le Matagaluega o Faamasinoga. Sa faailoa e le vaega o tala a le staff o le tamaitai sa faaigoa ai ia Miss H i lea lipoti tauleaga o le Pulega a Leoleo e le Pulega Tumaoti sa faamatuaina i le vaiaso ua mavae i le gafa ai ma le faitioga e uiga i le Sui Komesina o Leoleo tauvalea talu ai nei, Max Skimming, ua faailoa nei o Ruth Curry, lea ua avea nei ma pule aoao o le vaega o mea totino a le Matagaluega o Faamasinoga. Lipotia ai e talu ai nei sa avea ai ma sui ofisa sili o leoleo mo faatinoga faapisinisi ma se uo faigaluega a Max Skimming. Sa iloilo e le Pulega Tumaoti o Faatinoga a Leoleo ia lana matafaioi o se tagata e tapa i ai ni faamatalaga e uiga iā Max Skimming po o le referee i le taimi o le gasesega o le galuega mo le galuega a le Sui Komesina ma maua ai e na te le i faailoaina faamatalaga talafeagai i le Komisi o Galuega a le Malo. Max Skimming, lea e lauina lona faasalaga i le masina fou, ina ua maea ona ia tautino a lona umia o ata o uiga mataga e faia i tamaiti ma ata o tagata e faaulugalii ma meaola po o le bestiality i ana masini computer faigaluega. Sa logo i le Palemia o le Atu Kuki Mark Brown i vaega o tala faalotoifale a le motu, sa ia talosagaina se fonotaga ma le Palemia ma le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila e tusa ai ma le taofia o le taimi nei o faatupega a Niu Sila i le motu ae sa teena. O lea talosaga ina ua taofia e le Malo o Niu Sila ia le faasologa e lua o faatupega mo le motu lea e lata i le 30 miliona tālā i le sili mo le lua tausaga. Sa teena e Brown se talanoaga ma le Leitio Niu Sila Pasefika. Ae se faamatalaga sia sa faaalia ai e le sui sooupu mo Brown, o lo o faaauau e le Malo ia talanoaga i se faatuatuaga lelei ma Niu Sila. O le mea lea, o le a le talafeagai ai ona toe faia i ai se isi manatu. Ae peitai, sa talanoa ai le Televisa le Aso Kuki sa faaalia e Brown, sa ia maua ni faitioga mo le leai o se fonotaga ma le Palemia ae po o le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila. Ma ia taua ai, e na te faamaoniaina o lona auina mai o se tusi i le Palemia o Niu Sila Christopher Luxon ma le Minisita o le Va i Fafo Vavasa Mane Winston Peters e tapena se latou feiloaiga i le va o taitai o Niu Sila ma ia ona e manaomia le fonotaga i le va o taitai. Ae peitai, sa maua atu se tali e mananao i talanoaga e faia i le va o sui o ofisa o Matagaluega atunuu e lua. O fetenaiga i le va o Malo e lua e mafua mai i maliega o faiga paaga sa sainia e le Atu Kuki ma le Malo Saina i le amataga o le tausaga nei. E talitonu ia le Faigamalo Niu Sila sa tatau ona faatalatalanoa i latou e tusa ma nei maliega ae le i ioeina e Brown. O le Atu Kuki e faaaogaina tusi folau Niu Sila ae e i ai lava lana faigamalo tumaoti i le saolotoga o fesootaiga ma Niu Sila. Ae sa faaalia e Brown o vaega tupe sa taofia e Niu Sila ua mafai nei ona toe faatumuina mai le tulaga lelei o le latou tamaoaiga ona o le malosi o itu tau turisi. Taaloga O le faamoemoega o le All Blacks mo le manumalo i le malaga taamilo o le Grand Slam i le Malo tele o Peritania ua faamutalia i le maea ai o se faiaina a'ia'i 39 i le Rosa Muamua Egelani Twickenham taeao ananafi. E ui lava i le lua sikoa ma le sili o ai le afa muamua e sa see le manumalo ma lima o le All Blacks i le afa lona lua i le maea ai o le 10 minute sa faasala ai le huka Cody Taylor ae le i leva ona amata le afa lona lua ae ui lea o le aua Scott Robertson e le mafai ona latou tuuaia le sala i le pepa sa masama o le pogai o le faiaina i se taaalo faatoatoa ma le atamai Egelani i le afa itula o totoe o le taaloga. O le faatoa iva i ai lea o manumalo Egelani i le All Blacks i le 47 o taaloga faava-o-Malo i vao atunu e lua. Ae o se uluai manumalo lea talu mai le latou manumalo mataina i le taaloga o le semi-final o le ipu o le lalolagi o le 2019, lea sa faasaolo ai le taalo a Manu Tuilagi numera 13 a Engelani. O se uluai manumalo foi lea a Engelani i ia Niu Sila i lo latou malae i Twickenham talu mai le 2012. O le a agai atu nei la le All Blacks mo le latou taaloga mulimuli o le Grand Slam, Grand Slam lea i le taaloga mo Wales i le faaiuga o le vaiaso nei, i le lua lea o manumalo ma le tasi i le faaiaina i ua i ai nei. O iuga o isi taaloga lakapi faava-o-Malo, o le Wallabies sa faaiaina 40-69 ia Aelani, ma ua tolu ai nei a latou faaiaina i le latou taamilosaga i Europa, i faaiaina e lua muamua atu ia Engelani ma Italia. Ae o le Flying Fijians a Fiti sa faato i lalo e Farani 34-21, ma ua lua ai nei foi faaiaina a Fiti i le faaiaina ia Engelani i le faaiuga o le vaiaso ua mavae. O le faiaoga lagolago a le aulakapia a le Moana Pasefika Stephen Jones, ua ave nei i ai le faatanaga e vave faasaoloto ai mai lana feagaiga mo lana galuega fou i Engelani. O le numera 10, o le numera 11 a le Wales ma le Liona a Peretania ma Aelani, o le a tuumuli ma Niu Sila ae toe lua tausaga o lana konekarate o totoe ma le Moana Pasefika i le taamilosaga o le Super Rugby Pasefika. Sa filifilia mai le tofiga faiaoga lagolago o le Moana Pasefika i le maeai o le fa tausaga o avea ma faiaoga lagolago a le Lakapi a Wales. O le a toe taliu atu nei i Peretania e avea ai ma faiaoga lagolago o le kalapu o Newcastle. O le faiaoga faauluulu o le Moana Pasefika Faalogo Tanaumaga sa ia vi i ai le sao o Jones i le faaolaolaina o le kalapu o le Moana Pasefika e pei ona sa ia opogiina ai tu ma aganuu o tama a le Pasefika i le au lea sa naunau e na te aoaoina. Tala na le aso, maua pea le agaga alofa i tagata uma, manuia le aso. Malo soifua, o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM, CKR Radio Samoa. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Faitauina le upu o le poto ona o le tautua matavela a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services i Magele ma Samoa, i taimi o mafatiaga ma faanoanoaga ona o le maliu. Manatua Ligaliga Fusi and Sons ma lana auaunaga, o le a faamama avega atu mo oe ma le aiga. Valaau i le telefoni 275 3307. O Afioga Paia a lo tatou Alii, faitauina o le upu o le poto ma le tusi a Faataoto, Taupu e 17. E lelei si fasi meaai e ai ua magumagu, a o i ai le filemu. Ae leaga le fale ua tumu i manu o fasia, a o i ai le misa. E pule le auauna poto i le atalii na te faaputu le mā. E fai lona vaega o le tofi faatasi ma le auso. E fai le ipu e tunu ai le ario, ma le ogaumu e tunu ai le auro. A o le alii na te tofotofoina loto. O le fai mea leaga, ua uaʻi atu ona taliga i lau gutu leaga. O le tala pepelo e faalogo o ia i le laulaufaiva upu paʻā. O le ua tauemu i le tagata mativa, e faifaia e ia le na faia o ia. O le ua fiafia i le mala, e lē faasaoina o ia. O le pale o toeaiina, o fanau a latou fanau ia. O le faamatagofie o le fanau, o latou tamā ia. E lē ono i lau gutu o le vale ona tautala i mea sili ona lelei. Ae matuā lē ono lau gutu pepelo i le Alii. o le meaalofa, o le maa matagofie lea i le ua i ai. O mea uma e faasaga i ai e manuia ai. O le ua ufiufi le soliga o le Tulafono, na te sailia le alofa. A o le ua toe ta'u le mea, na te faate'eseina uō. E sili ona ogoogo o le aoaiga i le tagata mafaufau i tā e selau i le vale. Ua na o le leaga e sailia e le ua fouvale, ae auina atu iā te ia le auauna sauā, ia fetaiaʻi ma le tagata seurosa ua avea lana toloaʻi, ae aua le fetaiaʻi ma le vale i lona valea. O le na te tauia atu le lelei i le leaga, e lē tea le leaga i lona aiga. O le amataga o le finauga, o le tuuina atu lea o le vai, o le mea lea inā tuu ai ia le misa, manu ua lē tupu tele. O le na te tau amiotonuina atu i le ua amioleaga, ma le ua faasala i le ua amiotonu, e faatau inosia i laua e le Alii. E i ai se ua taui i le lima o le vale e maua ai e ia le poto, a ua leai sona loto i ai. E alofa le uō i aso uma lava, ae fanau le uso mo le aso vale. O le tagata ua leai sona mafaufau ua fetagofi o laua lima ma le tasi, ua fai o ia ma moni i luma o lana uō. O le ua manao i le soliga o le Tulafono, ua manao lea i le misa. O le ua faamaualugaina lona faitotoa, ua saili e ia le malaia. O le ua i ai le loto faapiopio, e lē maua e ia se lelei, ma le ua faaoleole lona laulaufaiva, e paʻū ia i le leaga. O le na te fanaua le vale, e fai lea mo ona faanoanoaga. E leai foi se fiafia i le tamā o le ulavale. O le loto fiafia e fai ma vailaau aoga lea, a o le loto faanoanoa e mamago ai ivi. E talia e le tagata amioleaga le meaalofa nai le fatafata, ina ia faaliliu ese e ia ala o le faamasinoga. O lo o i ai le tagata mafaufau le poto, a o mata o le vale, ua i le tuluiga o le lalolagi ia. O le atalii valea, o le faatigā loto lea i lona tamā. O le faaonoono foi i le na fanau mai ai o ia. E le lelei ona faasala i le ua amiotonu. E lelei foi ona fasi i alii ona o le amio sao. O le ua i ai le poto, e taofia e ia ana upu. O le ua agamalū foi, o le tagata faautauta lea. O le vale lava, a faalologo o ia, fā tagata, o ia ua poto. O le ua pupuni ona laugutu, fā tagata, o le tagata mafaufau ia. O le upu lena o le poto mo i tatou i lenei taeao. Ua auina atu le upu o le poto i lenei aso ona o le lagolago mai a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services, ua mafai ona tuufaatasia auaunaga talafeagai i ni tau taugofie tele e fesoasoani atu ai a o feagai oe ma le popole ma le fememeai. E momoli faatasi atu ai ma faamaisega ma faamafanafanaga mai ia Ligaliga Fusi and Sons mo aiga uma o Samoa ua afea e le maliu ma le oti. Valaau mai loa ia Ligaliga Philip Fusi Ligaliga, Toia Faapo Ligaliga, Togia Siulavea, pe susu mai i le 28 Canning Crescent i Māngere. nei. Lulu le fua ma o le mau nei. Le Atua e ua e foa'i mai, fua o mau. Nei faavaivai pe a oo mai faigata. O le galuega le faamaoni i ai, o le a e selesele i ai. O Iesu le fua lelei, ia faatuatua i ai. Le Atua e ua e foa'i mai, fua o mau. Nei faavaivai pe a oo mai faigata. O le galuega le faamaoni i ai, o le a e selesele i ai. O Iesu le fua lelei, ia faatuatua i ai. 1593 Amo Radio Samoa. Era sa vave yani ki the kau, era sa vave yani ki the kau, ko ira kece na gone, ko ira kece na gone, era sa vave, era sa vave, era sa vave, era sa vave yani ki the kau. Sangai ni tuna mati, sangai ni tuna mati, era sa ngole ki avi avi, era sa ngole ki avi, sangai ni, sangai ni, sangai ni, sangai ni tuna mati. Tou vave lesu talei vanua, tou vave lesu talei vanua, sa tau bi mai nau, sa tau bi mai nau, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi mai nau uta. Ua faafofoga le tatou atunuu lenei taeao i le faitauina o le upu a le poto pei ona tomua ai foi le tatou polokalame lenei taeao le Aso Gafua. Le aso 17 lenei nei foi masina o lona 11 o le tatou savalivaliga po o le tatou folauga i lenei tausaga 2025. Faafetai atu i le susuga o le Ao ia Titi Taloto, fofogaina o le tatou polokalame lena taua lenei taeao. Ia o le luitau na ma le faamalosiau. Manatu foi o le faasiligamalosi na mo tatou. Ia ma fesoasoani i tatou folauga lenei aso, lea o le a tatou aga atu foi i tiute ma galuega masani, ae le gata foi lea o i latou o lea na usuai galuega amata o lenei taeao, ae faafetai ua maua le upu a le Atua mo tatou e faamalosiau lea mo tatou lenei foi taeao fou. 24 minute o le tea nei le itula 9. Polokalame le fiafia mai lea foi ua seia atu le nofoa aua le tautuaina o le tatou atunuu nei taeao. Ina ua maea atu le polokalame a le malu o le taeao, talaina ai a tatou faasalalauga o le tautua ma le auaunaga a le susuga i le Aoao Tavaimeni ma le polokalame a le malu o le taeao. Tautua le Radio Samoa 103 Amo lenei foi taeao le Aso Gafua. Fiafia la le polokalame a le fiafia mai faatalofa atu ma faafeiloai atu i le paia maualuga o le tatou atunuu lenei aso fou, nei taeao matagofie, le alafai mai fanuga lelei, fanuga matagofie. Ia i le oso ae le la, ia i ona tulaga masani, i lea taeao ma lea taeao, faafetai ma viia i le Alii. Ia, o le alofa lea o le Atua mo tatou, mafai ona maua le aso e faaopoopo i aso o le tou soifua ma so matou ola, i le manaia o le lanu lauava o lenei taeao. Lanu moana mai o le lagi, tatou tilotilo foi i le sisiva o laau i autafa o lou maota ma lou laoa, ua e vaavaai atu i le felelei o manu o le vanimonimo o latou, e vaavaai atu i si au fanau le usuai aoga, o lau fanau ua usuai galuega. Ia, ae a oe i lenei taeao? Le alofa lea ma le agalelei o le tatou Atua e le i tuulafoaiina ia te oe ma au ma tatou uma lava i le faaiuga o le vaiaso. Lea la ua tatou toe i ai lenei vaiaso i tiute ma galuega, a ou te iloa foi ua le ogatotonu lea o lenei masina. Faafetai ma viia le Alii i lona alofa ma lona agalelei. E ui lava o tatou tagata e le ni tagata atoatoa, a, e i ai lava taimi e sasi ai le tatou folauga, e i ai taimi e sese ai le tatou savali, ae ese lava le faamaoni o le Atua ia te i tatou. Lea ua tatou toe mafuta ai lenei taeao, talitonu foi o lo o manuia ai oe le tama ma le tinā i lau tapuaiga i lea aso ma lea aso, Manuia ai outou le aufaigaluega a le Atua i outou faiva ma outou tiute i totonu o Ekalesia, ia ma le loaloa o le tatou atunuu. E lea e le mafai ona tuulafoaiina tatou e le Alii e fesoasoani mai ia o ia ia te oe ma au. A la lea ua tatou toe fesagai, a la lea ua tatou toe patipatia, a la lea ua tatou toe mafuta lenei taeao i le tautua masani o le Radio Samoa. Faatalofa atu lea ma le agaga faaaloalo. Ia ma atu le faafeiloai ma le faatulima le susuga le aoao i le taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Lenei taeao fou. Taimi le uati 27 minute o tea nei le itula e 9. Pea lava le tafa le keleo pena foi te maua mai le tautua le fiafia mai lenei taeao. Tatou e vaevae atu ai se paia foi se taimi o le ula le aso. Ia faifai malu la i ou faiva. Aso gafua ai o le aso faatutugata. E le o se aso saosaoa le aso faatutugata. Ia o le aso foi te iloa au na ua iloa foi afiga o le fai ai le aso gafua. Aua ne i o tatou vavevave le aso gafua o le faatoa amata le vaiaso. E popo malie ke iloa a polepole le aso gafua. E lolelole malie a. A faapena foi te i luga o le taavale, lolelole malie le aso gafua i luga o le loli, luga o le pasi, luga o le taxi. Ia ma lau taavale na foi ua amata ai ou uiga o lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama le tatou atunuu. Se mai faafiafiaga mo tatou lenei taeao. Latou lena foi ua manava tito ma galuega o le po le po. Faamalo atu ia te oe lena sa faigaluega. Malo le faamalosi. Ia ma talitali foi le tatou polokalame pe mo se tatou fesootaiga ma le afioga ia Fuataga Famuina Toaletai David Tua. Good morning Samoa, malo se manuia lenei taeao. DJ. take it down. Baby, take it down, baby, baby, take it down. Baby, take it down, baby, baby, take it down. You see a girl that can shake, tell her just like me. Come on, give me a break. DJ. Oh, yeah. Ia lelei faafiafiaga mo tatou lenei taeao le sese mali mali taimi o le uati ua toe 18 minute o le taeao lea o le itula e 10. Luga o le polokalame pei ona i ai tatou ia Aso Gafua vaiaso taitasi ma le afioaga foi ia Fuataga Toatai David Tua pei ona masani ai tatou ia Aso Gafua vaiaso taitasi. Ia ua fai si pisi a le afioga ia Fuataga, ia faafetai lea ua maua mai le avanoa mo tatou lenei taeao faagasolo ai le tatou polokalame. Ia a o lea foi ua tatou see atu i Samoa i tulaga foi pei ona i ai le tautua masani a le tatou atunuu. Ia faatalofa atu Fuataga, malo le soifua manuia i lenei taeao. Faafetai foi i le Atua o lea ua maua atu le ta polokalame. Ia o lo o e sole ua atili ai soga e maua le malosi sole ua ai o le kau, ah, ai o le kau. Malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia e faatalofa atu ai le agaga e tumu i le faaaloalo i lau Susuga Tiatia, ia faapea foi le faafofoga tapuai Samoa i lenei taeao fou. Manatu sa manuia ia lavasiga o le weekend, fuafuaga masani foi o le Aso Sa, ia o lenei taeao, ia e i ai le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou ulia mai lenei itula o le aso i Lona alofa ma Lona agalelei. O le taimi nei Tiatia, ia o lea ua maua se avanoa, o lea ou te i i le faleoloa po o le pisinisi foi a Rosita a fa a i le store i Vaitele, Vaitele fou. Oh. Ia, e pei o le taeao, taeao segisegi, taeao sui foi lenei taeao Tiatia. Ia, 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 ia. Ia, o le mea ua ala ai ona ou usu mai lenei taeao, ona e, ou te fia, ou te fia iloa ia fuafuaga foi ia mataulia o le mea lea ua i ai i Samoa, o le matuai toatele o le ausaina. Ah. Ah, okay. Tele o le pisinisi a le ausaina. Ia, ae, ae ui lea, ia, tuu atu ia lau susuga a faapea ua, ua ou vave oso ma vave amata ta polokalame. Ia, ae, a. Leai, te iloa ai, o le, o le suiga lea ua ou tilotilo atu ai ina ua ta toe feiloai, sorry. Sorry, ua e toe laitiiti sao lava, sorry. Ai o le kau, ai o le, o le, o le kau ma le, ma le saoloto. O le, o le fuafuaga lena, o le fuafuaga lena e mataulia o le taimi a le Atua. A, o le taimi a le Atua lea o le taimi a le tagata. E, lau tilotilo ma lau matau ia, faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei ua musumusuina lota nei tagata faatauva e toe foi mai Samoa. E po o le a se mea e mafai ona tautua i le atunuu, ia atonu o le o se avanoa lelei foi lena ua mafai ai ona maua le malologa lelei i mafaufau, ia aemaise foi le tino. Manaia, manaia. Lelei, faaauau la le ta talanoa fuataga o lenei taeao i le tulaga e pei ona e saunoa i ai. O lau tilotilo foi lea, ona o lea ua e taua ia le pisinisi, tele o pisinisi a Saina. A, faaauau lau saunoaga i le tulaga lea, atonu e aoga foi lea mo tatou. O le, o le toatele lava o tagata ia Samoa ia e, e maua le matou talanoaga foi ia e le o, ia o fai latou pisinisi. E fai lava sina tele o luitau o lo o feagai ma latou foi ia, aemaise ia ona o le toatele o faleoloa ia ma pisinisi a le ausaina ia talu na talu na fai latou latou pisinisi i totonu o Samoa. Ia ae o le latou talanoa mai foi lea ma latou manatu o lo o i ai, ese le manaia o le mea lea o le alu o le Samoa, support le Samoa. Ia, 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 ia. E o se lagona, lagona fiafia lena i, ia latou aemaise Samoa o lo o faia latou pisinisi. Lagona le fiafia pe a omai ia pe a omai le au Samoa foi e lagolago, lagolago pisinisi Samoa. O se mea lelei tele. A la sau tau tilotilo la Fotaga, faapea nei la i auaunaga ma pisinisi a tatou tagata Samoa ma pisinisi a Saina la ua i totonu o le atunuu, o le a sau tau tilotilo i tau la, i tau la o oloa, o le a se eseesega? E atonu se i aua o lea ua maua le matou talanoaga i lenei taeao ma nisi foi o tamaitai faatau i le faleoloa lea po o le pisinisi a Rosita. Ia le tuafafine lea o Serafina, ia ua tai tusa ma le pese foi lea a Sosefina. E Sosefina. Se manatu, se manatu i le taeao, se manatu i le taeao po o a le eseesega o tau, tau o meaoloa i le taimi lenei. Ia, sa ou ia kala atu i lenei taeao. Ia, ka iko ia o ia. Isile ia ka ika whaloloa Samoa e ia kala atu whai whakau pe se usenge pe le. Ia, e mwhai anga au mai me pe next time ka kera ku koe whapaling, ia le au sainga. Ia, koe ia si whanga ka pe se usenge ia, e ka koe fo e mai ale whare ka. E pei la tulaga lena Tiatia, e eseese le alofa o Samoa. A faapea pe e le atoa lau faatau, pe 5 sene, pe 10 sene, e avatu lava le avanoa e te alu ai a faapea e toe foi mai, e toe foi mai. A faapea e leai, e leai foi se mea o i ai. A, pei o le tulaga lena, atonu o le eseesega lena, ia o le tulaga i le ausaiga, ia po o le a le, pe toe 1 sene, pe 2 sene e le o atoa lau faatau, e leai, no thank you. Oh. Sa, manaia, e ese le taua o le vaega lea, lea ua e aumaia i le taeao lenei lau Afioga Fotaga, ia nei o tatou tagata. Pe moni ai e sao ai foi lea ua a tala atu e le atoa le faatau, a misi lava le 10 sene, a la e fai lava ona aumai e tatou tagata ia alu ngai se i se taimi. A o le ausaiga la, a leai lava, a le atoa e te toe savalivali i le aso e aumai le 10 sene. O a nisi vaega taua a o tafaasoa i le taeao lenei i totonu o le tatou atunuu, aua o lea foi e tapisa taugata i oloa ia te, la sau tau tilotilo foi ia i oloa ia i totonu o le tatou atunuu, lea e gaosi i totonu o le tatou atunuu. Ae, ok, lau au, lau au tilotilo i ai i tulaga lena o le matuai manaia lava. Ona o le, lau au tilotilo i ai, talu ona ou toe foi mai, o lea lava e toatele ia Samoa o lea e gaosia ia le tele o oloa i totonu o Samoa, aemaise la ia tulaga la lea i le povi. Ia a faapea e a foi e te manaomia se povi, foi lele faasoasoa i le masina pe 2 masina. Na ou alu lava e talanoa i e o lo o faia, o lo o faia latou pa povi. Ia, o le a foi se tau e tuu mai ia oe, ia o tulaga na e mafai ona lua talatalanoa ai foi lea pe maua se pau, tulaga faapena. Ia na tuu lava lea i totonu o le freezer ia ona faasoasoa lea. Ia o tulaga la e pei o isi mea, ia pei o le mea lea o le mayonnaise. Ia, ia. Mea lea o le mayonnaise, ia, e ua foi tilotilo, ia o lea foi ua i ai foi fuafuaga o lo o taumafai e gaosia i totonu o le tatou atunuu. Atonu e tele foi ia galuega o le a maua ai foi mo le toatele o tatou tagata. Malo faafetai. O a nisi vaega toaletai e mafai ona e faasoa mai ai i totonu ia o le tatou atunuu a o e maua ai, aemaise foi lou toe foi atu lea i totonu o le tatou atunuu? O le tulaga talu ona ou toe foi mai ma fuafuaga foi lau tilotilo au ia ma lau matau, ua manuia, manuia ma lelei le tamaoaiga aemaise le tulaga lea i le meamaka. O le matuai tele lava o le talo, tele le fai. Ia ae faapea foi tulaga i le ufi, le ufi. Pei la o le tulaga lena o lea e i ai, aua e moi lava, ia o lea foi ua manaia foi, o lea foi ua oo i le taimi o le fuata o le ulu latou. Pei o le tulaga lena, ia aua e le o, o lea e fai mai e tulaga foi e meamaka o lea e sioki, a o le matuai tele lava o le meamaka. Fola, tele meamaka, ioe, pei o le tulaga lena. Ae ua faatonuina ai au e Ane ua tatau ona amata le talosaga lona lua, round two. Tiatia, o lea e maua foi le avanoa ma maua se mafutaga nei taeao fou ma tasi ma nisi foi o tamaiti o lo o fiafia i lenei mea o le taaloga o le fusu i Samoa. Ia, ia. Ia, o lea la se i faatalanoa la ia nisi o alo o le atunuu. Faamolemole, po o ai lau suafa? Faamolemole fia maua lou suafa ma la ma Oi lou suafa faamolemole. O Marietta. Marietta. O fia ou tausaga Marietta? 16. O le a le mea ua e fiafia i lenei taaloga o le fusu? Ia ngalo fusu koe self defense. E, o fea la lea e te, fea lea e te aoga ai? Pesega. Pesega? Oh, le a ni, o le a ni galuega po o ni mea o lo e fiafia o le e tilotilo i ai i le lumanai e te manao e fai? Po o na o le fusu lava, ah. Tiatia, ne te ua ina fesili Tiatia. Manaia, manaia. O lona uiga e taua tele, o na foi ua i ai le naunautaiga le sina foi tamaitai e fia alu i le fusu. Ah, ah, e taua foi lea mo lona lumanai, ia, aemaise o lana moemitiga. O le, leai o le taua ia o vaega ia lea ua e faatalanoa ma faasoa mai nei fanau a Toaletai, ia ma le lumanai. Ua fia tausaga o le tamaitai? 16. 16. 16. Ia, E, 16. O fea sina afioaga i nai Samoa? A o Vaiteleuta. Teleuta. Ta, Toaletai, a, e, o le a le, le a le mafuaaga, o le a se naunautaiga o le tamaitai ua mafua ai ona fia alu i le taaloga o le fusu? O le, o lana ia talanoa mai, e le gata foi lea e self defense, a. Ia. Ia, e foi lea, ia aua e le iloa mea e tutupu, ia o le mea foi lea ua i ai nei, ia ua tele foi ia suiga o uiga o tupulaga o lo o i ai i lenei vaitau. Ia, atonu e, o le aoga o le fusu ia e puipuia ai foi ia mai mea tutupu. A. Ia, e, e pei o le mea pito sili ia te ia o le soifua maloloina. Ia ma le, ma le suiga o le, ma le suiga o le amio. E pei o le tulaga lena, pei o mea pito sili na Tiatia. Talosia ai ai nisi alo ma tama fanau a le atunuu ona i ai le naunautaiga o le taaloga. Ia. Ae ua faatonu nei au e, e Semau, ua tatau ona faauma ta polokalame. Tiatia, a, ne i te i ua i ai nisi mataupu o le e fia talanoa ai e pei foi o le tulaga o lea ua i luga o social media, ia i le alo o le tatou atunuu i mea o lo o tupu mai ai, ne i te i ua i ai sau fesili i tulaga lea. A le, le afioga ia Laauli o le a Joseph Parker pei ona i ai lana fusuaga le na mae atu nei. A, ia, matauina foi le tele o tusitusiga ua i luga o upega tafailagi. Ia ua malolo le alo o le atunuu. A o lea na i ai ia lau tusitusiga na aumai i luga, e tumau pea lou lagolago i alo ma tama fanau aemaise foi le alo o le atunuu ia i lana fusuaga. E fea la e saunoa la le tulaga? Atonu o upu a le atunuu o uo mo aso uma, uo mo aso uma, uso mo aso vale. Atonu o o lau au tilotilo i ai, e le o, o la e tele lona avanoa, tele lona avanoa. Ae atonu lau au matau, o lo o i ai ni, iloa po o ni mea foi ia o faapopoleina ai le le mafaufau o le susuga ia ia Laauli, po o le susuga foi ia ia Soliai. Ona o lau au matau, a faapea o lea o i ai ni mea o faapopoleina ai le mafaufau o le tama taalo, ia, e moni lava e taalo, ia, ae le o e le o i ai sona fiafia, a, e i ai le mea la e popole ai. Ia, o le faigata foi o lenei taaloga o le fusu, ia, o ka ita, ia, e pei o isi taaloga foi ia e fai toatele, ia, e fesoasoani foi le isi i le isi, ia, o le taaloga lenei, ia, e po o le a le faaletonu o mea mea tutupu, ia, e taumafai lava ka ita ia e taumafai po o le a se mea o e lota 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 taumafai ma lota malosi. A o lau matau na i ai foi lea i le i le faamoemoe o le uso, a, atonu o lo o i ai ni mea o lo o faapopoleina ai o ia. Ia atonu o le isi foi itu i lau tilotilo, a, atonu ia, ia o au lagona vaivai, a, i lau au matau, foi lele i le tulaga ua, ua mamafa, mafa laitiiti, ona atonu sa ai ua, sa taumafai faapea e ia maua ai le power. Ia atonu e eseese foi ia lagona ma le tilotilo a susuga i faiaoga. Ia a o lau au tilotilo ia a faapea e vave ia ma ma māmā lana gaioi, ia o le power foi lena, e pei o le tala a le palagi lena, speed is power. Ah. A faapea nei la lau silasila fuataga i le tulaga lea o le taaloga, Ia aemaise foi o lau faamalosiau i lea foi alo o le tatou atunuu, lea foi na e ua e taua e ono toe maua, e maua tele le avanoa e maua ai. O la, o la sau luitau ma sau fesoasoani foi i lea mo ia ina ia aua ne i give up mea tutupu, ae finau ma faamalosi. O le, o le soifuaga nei, o le soifuaga nei e, e tumu i, tumu i luitau o le olaga. Ia. Ae e le o se mea faapea la a la tutupu ai loa ia, ia nei luitau ia ma mea la faapea la ka, la ka le toe fia manao ai o ke taalo. La faapea la uma ai loa lo te faamoemoe. Ae o taimi o luitau, taimi ia o taimi lelei ia, ta te tilotilo ai o ta nofo i lalo, manava i tonu, manava i fafo, ia ma, ma tatalo i le Agaga Paia e fesoasoani mai, e aumai ni manatu lelei, aumai ni manatu lelei aua ia le faufauina o le, o le, o le taaloga. A, a o lau autilotilo la e, la e tele, la e tele lona avanoa. E mafai ona toe, e mafai ona toe sau toe taumafai. A, e pei o lau autilotilo lena, ia aua a le moi lava, ia o lea e, lea e talavou lona soifua. Avotaga, ou te manatua ia le vaega lea e masani ona e saunoa ai, a, tolu lava manava, manava i tonu, manava i fafo, manava i tonu. E pei o le isi na luitau ma le faamalosiau na mo tatou uma ai pe a oo ina tutupu mea o le soifuaga lenei. Ia, o au ia a faapea i taimi foi e ta te lagona ai ua tau, ua tau le fiafia po o se tala a se isi po o se mea na tupu. Ia o le tulaga lena, e manava i tonu, manava i fafo, manava i tonu, manava i fafo. E faalogo pei ua manaia foi lele ua, ua mama, ua mama o tau ua magalo, mama lou mafaufau foi lea. E pei o, o ka ita tilotilo i ai i mea tutupu. A, a mea lea o le ita e, e sao ai tala tusi a ita ia e nofo i lalo ma ni mafaufau lelei. E mafaufau lelei aga e, a e isi gata ita loa ia pogisa atoa le mea. Manaia, manaia le faamaina o le tatou polokalame lenei taeao, polokalame faasoa, ia aemaise foi o le taua ia o au faamalosiau mo le tatou atunuu nei vaitaimi. Ia, lafo atu, a se isi vaega faamaea le tatou polokalame lau Afioga? Nei, faamalulu atu e mai malu i puega i faafofogaaga a Samoa i lenei taeao, se foi ua laavale, ua foi lau faafofoga tapuai i lenei taeao, ia, ia o oe lava o lau titi faitama, ia e magalo ai ia le auauna, ia e ua fai foi sina leva o tuua le tatou polokalame, ia ae faafetai i le Atua ua tuuina mai lenei taeao laolao lelei, e mafai ai foi ona toe toe faaauau le tatou polokalame. A ia manuia ia fuafuaga ma lavasiga o lenei aso. Se i usu ka pese le vaiaso lea Tiatia. Ioe, au ke iloa. O la lau umu fea ngafi? Lau umu kalo. Oi, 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 oi. Ia, umu kalo. E kuai lelei ai umu kalo ma le ma mea o ai foi o luau sa fai. Oi, oi, ia. O sa la au ai le koe whangale pe pe el palangi au e kango le makaku ai a. O le peepee sao o le o le popo sao o le niu tao fale le niu ma malu fale le popo. Faafetai, manuia fuafuaga lenei aso, tafeagai le vaiaso fou le alofa o le Alii. Ia, ua lelei Tiatia. I love you Samoa, manuia tele fuafuaga lenei aso, alofa atu Tiatia. Ia, soifua. Ia, faasoa. Lelei, mafuta mai le tatou atunuu nei taeao. Le afioga e Fuataga Toaletai David Tua. Polokalame faasoa mo le tatou atunuu. A o i ai Samoa, toe foi Samoa. E a pei ona fai atu le tala. A alu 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 taualumaga o lenei olaga ma le soifuaga e leai lava se isi e le toe fia foi i le atunuu. E aua la a lelei na toe lelei ona popo faalelei ma le poloketi la ua i ai. A, na lou alu atu a lalaga loa ma le vao, e taoto i le tuaau. Ia, aua e vaai la le manaia. Ia, toe o le faapopoga la tatou polokalame nei taeao, ina ua toe tasi le minute talo le itula e 10, tala 10, toe uiina atu le faasalalauina o tatou tala i Vaifanua. O e moomia se fai moli mo galuega o lou maota, pisinisi po o malumalu tapuai. Manatua loa le Matavanu Electrical o Tevaga Filipo Akau ua silia ma le 20 tausaga o tautua i galuega faaeletise i Samoa ma Niu Sila nei. Valaau loa le Matavanu Electrical i le 021 123 9994, 021 123 9994 mo ni quotes pe feiloai foi e faatalanoa galuega o lo o fuafua mo le faaiuga o lenei tausaga aemaise le tausaga fou. E mafai foi ona e imeli i le info@matavanuelectrical.co.nz mo nisi faamatalaga. Po o iloa e mafai ona faaaoga lau Q-Saver e fai ma deposit mo lou fale muamua? Afai foi o i ai sou mokesi, e mafai ona tatou suesueina o nisi auala i faletupe eseese atonu e fetaui ma le tulaga o lou olaga timi nei. O le matou auaunaga i le Supreme Mortgages, matou te fesoasoani e sue se tali mo first home buyers and refinances. Valaau mai ia au Sam i le 021 081 39 881 pe imeli mai ia sam at suprememortgages.co.nz. Afai ua uma lenei tausaga e te le i malaga i Samoa, ua saunia nei e le Digicel se avanoa e te ono manumalo ai i se pepa malaga ma toe foi mai i Samoa ma le 500 tala Amerika le tupe e te tafao ai. Na ona faaaoga lava o le ClickX e lafo ai lau 500 tala Niu Sila po o le 500 tala Ausetalia pe sili atu foi i le MyCash o le tou aiga i Samoa, ona maua lea o le avanoa i le sei i le aso muamua o Tesema ma le sei mulimuli i le aso 5 o Ianuari. E mafai foi ona e agavaa i le sei pe a lafo se top-up 30 tala Niu Sila po o le 30 tala Ausetalia pe sili atu foi mo lou aiga i Samoa. E i ai aiaiga o lenei faapitoa. Manuia tele aso fiafia i aiga uma o Samoa. Radio Samoa. 1593 Amo. Taeao maria, tala nei mai Aotearoa Niu Sila mo le aso, faatalofa atu. O le oloa mo le ola maloloina o le kamupani e gaosia le taumafa o le hani suamalie a le Manuka Honey ua latou faaalia o lo latou lagolagoina ia le tamalii fusu Samoa Kiwi Lupe Solia i le auli Joseph Parker e ui lava i tuuaiga i lona sootaga ma fualau faasaina. O lea faamatalaga a le kamupani na maea ai o sina taimi sa aveesea ai le latou upega o faamatalaga ma luga o auala lautele i le Aso Toonai. O se tala sa pa i le taeao o le Aso Toonai e faapea, o le siampini muamua o le lalolagi i le paga mamafa sa le i pasia le siaki sa fai i ai mo fualaau faasaina i le aso 25 o le masina talu ai o Oketopa, le aso lea sa faateia ai ona faiaina ia Fabio Wardley i Lonitona. I se faamatala atu sa faaalia ai e le kamupani e faalauteleina faipelega a le Queensberry, a o atili faia suesuega i lenei mataupu e le toe i ai se isi manatu e faaalia ai i le taimi nei. O le lipoti muamua i le lomiga a le Sani i Peretania sa taua ai, sa faamaonia le siaki sa faia iā Parker sa i tagofia le pauta faasaina o le cocaine. Sa taumafai le lomiga a le Herald de New Zealand e fesootai i le alii ua leva ona ia pulea ma faalauteleina faipelega a Parker i New Zealand nei, David Jenkins, ae sa le manuia. O le Manuka Doctor le oloa mo le tausia o le pau o le tino e fai paaga ma Parker i le faalauteleina o le igoa. I se faamatalaga sa faamatuuina i le Aso Toonai, sa faaalia ai le kamupani sa faateia i le faalogo i lenei tala. Ae o le a faatalitali mo le iuga i ei suesuega, ae o le Manuka Doctor e latou te faamaoniaina, a e latou te lē faamaoniaina le faaaogaina o fualaau faasaina i taaloga. Faaalia le faamatalaga a le kamupani, sa aveesea le latou itulau mo sina taimi a o siakia lea tala sa pa mai, ma maua ai se ata manino, ma ua toe tuu nei i luga ma ua latou lagolagoina ia Parker a o faia pea i ai suesuega. I le 2021, o Parker sa taua ai o ia le tagata lauiloa i taaloga i Niu Sila. Sa tuuaia e leoleo le i ai o sona sootaga ma ni taopulepulega mo le faaulufaleina mai o le pauta faasaina mai atunuu i fafo ma le sapalaia, ae e le i moliaina i se solitulafono e tusa ma nei tuuaiga. Ae sa taua e loia a leoleo i le taimi o le faamasinoga, sa i ai lona sao i le felauaia o fualaau faasaina ma le faafesuiaia o tupe faava-o-Malo po o le change in currency. I se faamatalaga tautō sa matuai teena ai e Parker ia nei tuuaiga. Sa le i faatagaina ia lomiga ma faasalalauga ona lo, a, ona lomia le igoa o Parker mo le silia ma le tausaga i le maea ai o se faamasinoga. Ae faatoa mafai ina ua le talia lana talosaga mo le taofia tumau o le faailoa lea o lona igoa i le Faamasinoga Aoao. O tuuaiga ua alele mai nei ua lamatia ai le faasaina o Parker ona toe sitepu i totonu o le maea mo se taimi umi, pe tusa ma le lua tausaga pe o le sili atu foi. I luga o lona upega o fetuisaiga, o lo o ia matuai teena ai le moni o nei tuuaiga, ma ia taua ai e mamā mai se mea sese sa ia faia, ma o lea tala ua matuai faateia ai. Sa ia taua ai, e na te le i faaaogaina ni fualaau faasaina, e na te lē faaaogaina foi ni fualaau faaoso malosi, ma e na te lē lagolagoina foi le faaaogaina. E toafa ia tagata e aofia ai ma tamaiti e toatolu sa fanoola i se fale sa mu i Samson i le aoauli o le Aso Toonai i Manuatu e pei ona sa faamaonia ai e le Pulenuu. Muamua atu i le aso ananafi sa faalia ai e leoleo, o le afi sa mua i se fale i le ala mo taavale a le State Highway 1 i le itu i Sauta o le taulaga sa fano ai soifua ae sa le mafai ona faamaotia pe tofia. O le aso ananafi sa amata ai suesuega a leoleo i le nofoaga o lea faalavelave ma faamaonia ai e leoleo e le o tilotilo i se isi i le sootaga ma le amu. O se faaaliga o lagona i malamalamaaga e i ai po o le Insights Poll sa fesiligia ai le 228 o ulu aoga o aoga tulaga lua i totonu o Niu Sila e uiga i suiga ma aafiaga ua i ai ia nei suiga i le tele o latou galuega, ola maloloina ma le ola manuia. E 73% o ulu aoga sa latou faaalia, e foliga mai ia latou te faamavae ma galuega i totonu o le isi 5 tausaga, ona o le tele o galuega ma aafiaga o le ola manuia ona o nei suiga i mataupu o aoaoga. 93% sa latou faaalia, o le taimi faatulaga mo toe teuteuga o suiga o mataupu fou o aoaoga e le mafai ona faatino ai. 99% ua faaalia, o le fai ma sui o aiaiga faatino ma mataupu aoaoga ua le lava ai se taimi talafeagai e tuufaatasia uma ai suiga muamua atu. Sa faamatuuina e le Malo ia le tusitusiga faataoto faataitai atoa mo tamaiti aoga tausaga muamua e oo i le tausaga 10 ia Oketopa, ma o le a faasolo atu i faavasega e tolu i mataupu o le Matematika ma le Gagana Peretania mo tamaiti tausaga muamua e oo i le tausaga 10, e manaomia le amataina lea mai le amataga o le 2026 mo aoga uma a le Malo ma aoga a le Malo e tuufaatasia uma ai tama ma teine. O Martin Weatherill o le sui o ulu aoga i le iuni a le NZEI Te Riu Roa sa e faaalia, o lea faaaliga o lagona ua faailoa ai faailoilo o aafiaga i le faaauau o suiga e i ai i le tele ai o galuega ma a ulu aoga, faatulagana o le atutuvale ma le atoatoaga o le ola manuia e i ai. O le tamaitai sui ofisa sili o leoleo sa maua i le suesuega a le Pulega Tumaoti o Faatinoga a Leoleo po o le Independent Police Conduct Authority, IPCA, ia lona le faatinoa ona tiute i le faailoa ia vaega talafeagai i le tusi tauleleia o le galuega a Trevor McSkimming ua galue nei o se pule sinia i le Matagaluega o Faamasinoga. Sa faailoa e le vaega o tala a le staff o le tamaitai sa faaigoa ai ia Miss H i le lipoti tauleaga o le Pulega a Leoleo e le Pulega Tumaoti sa faamatuuina i le vaiaso ua mavae i le gafa ai ma le faitioga e uiga i le Sui Komesina o Leoleo Tauvalea talu ai nei, Max Skimming, ua faailoa nei o Ruth Curry, lea ua avea nei ma pule aoao o le vaega o meatotino a le Matagaluega o Faamasinoga. Lipotia ai e talu ai nei sa avea ai ma Sui Ofisa Sili o Leoleo mo faatinoga faapisinisi ma se uo faigaluega a Max Skimming. Sa iloilo e le Pulega Tumaoti o Faatinoga a Leoleo ia lana matafaioi o se tagata e tapa i ai ni faamatalaga e uiga iā Max Skimming po o le referee i le taimi o le gasesega o le galuega mo le galuega a le Sui Komesina ma maua ai e na te le i faailoaina faamatalaga talafeagai i le Komisi o Galuega a le Malo. Max Skimming, lea e lauina lona faasalaga i le masina fou, ina ua maea ona ia tautino lona umia o ata o uiga mataga e faia i tamaiti, ma ata o tagata e faaulugalii ma meaola po o le bestiality i ana masini computer faigaluega. Sa logo i le Palemia o le Atu Kuki, Mark Brown i vaega o tala faalotoifale a le motu, sa ia talosagaina se fonotaga ma le Palemia ma le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila e tusa ai ma le taofia o le taimi nei o faatupega a Niu Sila i le motu ae sa teena. O lea talosaga ina ua taofia e le Malo o Niu Sila ia le faasologa e lua o faatupega mo le motu lea e lata i le 30 miliona tālā i le sili mo le lua tausaga. Sa teena e Brown se talanoaga ma le Leitio Niu Sila Pasefika. Ae i se faamatalaga sia sa faaalia ai e le sui sooupu mo Brown, o lo o faaauau e le Malo ia talanoaga i se faatuatuaga lelei ma Niu Sila. O le mea lea, o le a le talafeagai ai ona toe faia i ai se isi manatu. Ae peitai, sa talanoa ai le Televisa le Aso Kuki sa faaalia e Brown, sa ia maua ni faitioga mo le leai o se fonotaga ma le Palemia ae po o le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila. Ma ia taua ai, e na te faamaoniaina o lona auina mai o se tusi i le Palemia o Niu Sila Christopher Luxon ma le Minisita o le Va i Fafo Vavasa Mane Winston Peters e tapena se latou feiloaiga i le va o taitai o Niu Sila ma ia ona e manaomia le fonotaga i le va o taitai. Ae peitai, sa maua atu se tali e mananao i talanoaga e faia i le va o sui o ofisa o Matagaluega atunuu e lua. O fetenaiga i le va o Malo e lua e mafua mai i maliega o faiga paaga sa sainia e le Atu Kuki ma le Malo Saina i le amataga o le tausaga nei. E talitonu ia le Faigamalo Niu Sila sa tatau ona faatalatalanoa i latou e tusa ma nei maliega ae le i ioeina e Brown. O le Atu Kuki e faaaogaina tusi folau Niu Sila ae i ai lava lana faigamalo tumaoti i le saolotoga o fesootaiga ma Niu Sila. Ae sa faaalia e Brown o vaegatupe sa taofia e Niu Sila ua mafai nei ona toe faatumuina mai le tulaga lelei o le latou tamaoaiga ona o le malosi o itu tau turisi. Taaloga. O le faamoemoega o le All Blacks mo le manumalo i le malaga taamilo o le Grand Slam i le Malo tele o Peritania ua faamutalia i le maeaea o se faiaina aʻiaʻi 3:39 i le Rosa Muamua Engelani Twickenham taeao ananafi. E ui lava i le lua sikoa ma le sili o ai le afa muamua e sa see le manumalo ma lima o le All Blacks i le afa lona lua i le maeaea o le 10 minute sa faasala ai le huka Cody Taylor ae le i leva ona amata le afa lona lua ae ui lea o le aua Scott Robertson e le mafai ona latou tuuaia le sala i le pepa sa masama o le pogai o le faiaina i se taaalo faatoatoa ma le atamai Engelani i le afa itula o totoe o le taaloga. O le faatoa iva i ai lea o manumalo Engelani i le All Blacks i le 47 o taaloga faava-o-Malo i vao atunu e lua. Ae o se uluai manumalo lea talu mai le latou manumalo mataina i le taaloga o le semi-final o le ipu o le lalolagi o le 2019, lea sa faasaolo ai le taalo a Manu Tuilagi numera 13 a Engelani. O se uluai manumalo foi lea a Engelani ia Niu Sila i lo latou malae Twickenham talu mai le 2012. O le agai atu nei la le All Blacks mo le latou taaloga mulimuli o le Grand Slam, Grand Slam lea i le taaloga ma Wales i le faaiuga o le vaiaso nei, i le lua lea o manumalo ma le tasi i le faiaina i ua i ai nei. O iuga o isi taaloga lakapi faava-o-Malo, o le Wallaby sa faiaina 40-69 ia Aelani, ma ua tolu ai nei a latou faiaina i le latou taamilosaga i Europa i faiaina e lua muamua atu ia Engelani ma Italia. Ae o le Flying Fijians a Fiti sa faatō i lalo e Farani 34-21, ma ua lua ai nei foi faiaina a Fiti i le faiaina ia Engelani i le faaiuga o le vaiaso ua mavae. O le faiaoga lagolago a le aulakapia a le Moana Pasefika Stephen Jones, ua ave nei i ai le faatanaga e vave faasaoloto mai lana feagaiga mo lana galuega fou i Engelani. O le numera 10, o le numera 11 le Wales ma le Liona a Peritania ma Aelani, o le a tuumuli ma Niu Sila ae toe lua tausaga o lana konekarate o totoe ma le Moana Pasefika i le taamilosaga o le Super Rugby Pasefika. Sa filifilia mai le tofiga faiaoga lagolago o le Moana Pasefika i le maeaea o le fa tausaga o avea ma faiaoga lagolago a le Lakapi a Wales. O le a toe taliu atu nei i Peritania e avea ai ma faiaoga lagolago o le kalapu a Newcastle. O le faiaoga faauluulu o le Moana Pasefika Faalogo Tanaumaga sa ia vi i ai le sao o Jones i le faaolaolaina o le kalapu o le Moana Pasefika e pei ona sa ia opogiina ai tu ma aganuu o tama a le Pasefika i le au lea sa naunau e na te aoaoina. Tala na le aso, maua pea le agaga alofa i tagata uma, manuia le aso. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Tama, tama, Samoa. Tama, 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 Samoa. Tua, tua, tama, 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 Samoa. Tama, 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 Samoa. Tua, 18 minute le ua tea nei le itula e 10 i luga o le tau laulaga le siufofoga Radio Samoa 103 amo. E oi ma le tatou polokalame lenei taeao. O le toe faasalauina la o tatou tala i Vaifanua pei ona i ai. Ia le tautua ma le auaunaga lena le afioga ia Seulimalau. I le ala tautua amata mo lenei foi vaiaso. I luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 105.3 amo. Ma le talitonuga o lo o manuia lenei taeao o le Aso Gafua. Oe foi lena faatoa maua mai le tatou polokalame lenei taeao, tau alofa atu faatalofa atu. Malo le onosai, malo foi le lavapapale. Tiute ma galuega amata mo lenei vaiaso. Toe faamalo atu le tapuaiga nai a tatou tama ma tina matua i maota ma laoa. Susuga i faafeagaiga, malo le soifua laulelei lenei taeao. Maua i tala lenei taeao lea ua taunuu manuia i Samoa ia le faigamalaga. Toe taliu ai ia le faigamalaga a le tatou taitai, ia po o le taitai o le atunuu, le afioga i le Palemia, le afioga i le Auli o le Malietoa, ia ma isi iga gasegase. A le faafetai i le Atua foi lea o lea ua maua mai tatou talafou i le taeao nei, taliu atu i fanua ua manuia mea uma i le alofa o le Alii. Faafetai i lau tatalo, faafetai foi i lau tatalo. A o afea ai ia lenei atunuu i le faigamalaga o le tatou taitai, ia i siiga gasegase e le o po foi se lilo o le a lea tulaga, ia ae faamalo faafetai i lau tatalo. Ia lea ua toe taliu i fanua, ia foi le viiga i le Alii, ia i lana faamalologa aemaise i latou na tapena e le Atua, ia aua le faasiligamalosi mo le Taitai o le Malo. Ia lea la ua toe foi ai aua le faauuina o tiute ma galuega i le iuga o lenei tausaga. Taliu mai loa le tatou polokalame lenei taeao, le tatou faamalositino, le tatou supa mo lenei taeao, sumpa tatou lea ua tapena mai. Faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga le faamalosiau mo tatou lenei lea taeao ma lea taeao le Aso Gafua ma le taeao le Aso Faraile mo le tatou faamalositino ina ia maua lou soifua maloloina. O a mai o lenei taeao, 20 minute ua tea nei ia le itula e 10, tapena mai loa le tatou faamalositino mo tatou. A tapena mai le tatou faamalositino lenei taeao. Sauniuni lelei lau soloafu ma sauni mai ia foi lau faguvai. O tatou e pa ma oso le faamalositino. Faatalofa atu ia faatautau matautia. Mafuta mai nai Iva, Iva le motu tele i Salafai. Pastor malosi fo manuia lenei taeao fou. Viia le Alii o lea ua aulia mai foi lenei aso gafua le amataga o le vaiaso. Ia, malo le soifua maua, malo le lagi e matiatia, malo foi le usu i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa foi i le atunuu soifua maua ma le lagi e ma le alafai ae foi lenei taeao fou. A tiatia i le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili i le lagi ua tatou toe maua ai foi ia feiloaiga i luga i peau ma galugalu o le ea i le alofa faaalia o le Atua i lou soifua ma so matou ola tiatia. Sao lelei, sao lelei, ioe, aso gafua lea ua tatou i ai. Ua ogatonu foi lenei masina. A ua oo mai le Kerisimasi. Ta foi le Kerisimasi. Kasi ka Kerisimasi sole kiekia ke fai ako le taaloga lea na i ai le Aso Toonai. A sa vaai sole ke ke fai ako le taalo ka mai kia mai Savaii sole ma ka mai kia mai ka matagi sole. Fiafia le aoao le aoao ia Tavai ua malo ka mai ki o le ka matagi. Ioe, ioe, sao lelei aua na amatamata lava le taamilosaga foi lea ua faailoilo foi lea i le susuga i le, ia, i le, i le aoao. E fai lava ma ou sese i le tupe tasi. Tupe tasi. E alu alu lava, ou te tago lava tau i si au tupe tasi. Ia fai mai le aoao, sole, fai atu ke iloa, ke iu lava ina alu alu ke malo le tupe tasi. Ia, a o lea ua sao lava malo le tupe tasi. Malo, malo le tupe tasi. Malo le tupe tasi. Manaia ke taaloga i tamaiti. Ia, faamalo atu foi i le tatou atunuu, aemaise le tatou aumai Samoa, o le a mafai ona faalautele le tatou polokalame ma tatou taaloga na, ia, e faasoa pe a maea le tatou Super League taeao. Faamalo atu foi, sole, e tauga foi le DJ o le Aso Toonai, sole. Ah, e le se fai ai o le DJ. Pea la lo ke number one ai le ia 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 Lolopo'o. Lolopo'o. Auga. Auga. Ma ma mo le faasoasoaga o musika a. O pe langa mo mo mai e le DJ le le ke kusi ia o le Aso Toonai, le ngā ko malisi a. Au kanga kala atu i o le ka paka le se mea. Vai vai. Vai vai i whainga Lolopo'o. O wa ko mo mo ko ke kusi ngā mai e se mo e le ke kusi a ka mo mo ki a. Ko se e ka kala ko ke kusi ka paka. E le se mea. Ngā ke kusi. E le se e le se e le se mea ko. Mai vai longa winga buka kala i o e DJ le. Faatalofa atu i le auga, malo fana. Malo. Manaia, o le o le uiga o lau tala foi le faasoasoaga musika. Ah, lau fiki la ua le toatele lau fiki sole. Paga ka malosi kolo fiki sau DJ. A fiki le supo sole. Ah, le faasoasoaga i le po o le o musika. O le kakau leva ngola i fiki. Ai. E anga kuli foi fiki. Ah, nga ovo leva nga ovo i fiki. O so o le la la. Ale mea ka kele nei galau kava. Ah, e ave mo mo ar ku pe ia me le fako a fai mal whangoi. E se loga e stem le pe mi ka fako an. Ia la ka imal tātou supa, supa, supa tātou, supa tātou nei taeao. Ia, ngā whai o lofa malositino, ia le fua. Ua ova le ai le weekend. Ia, sao lelei ia soli. Ia, fai singa faamalositino e amata ai le vaiaso. Ia ma le faaiuga o le vaiaso e amata ai le le kapenga koe mo le Sapati. Ah, na ia. Manaia fuafuaga ka kalo kiekie se. Sau, sau. Ia. Alu kako, alu kako. Alu loa kako, alu kako. Ia. Alu kako e, e isi kaimi o fai gofo, e isi kaimi o fai Ia, gofoa, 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 walo gofoa, walo gofoa. Walo gofoa, walo gofoa. Walo gofoa, walo gofoa lelei e ko inga ma le lomatua. Magaia, magaia, ia. Saugi, saugi mai, saugi mai, saugi mai. Si'i faapeluga o lima, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia faapea, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia ku, tasi, Gaia, gaia, magaia, magaia. Fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia vai faigofo a vai. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia alu luga. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia koso laia. Gaia, gaia, falolo, falolo, falolo lei o lima. Falolo lei o lima. Kafa lei ai, tasi, koso, tasi, lua, tolu. Gaia. Koso, koso. Alikua, alikua, kua. Lua, tolu, le isi lima. Ia, agavale, agavale, agavale. Lua. Agavale. Lima. Ia, koso Gaia. Olo luma, olo luma. Lua, tolu, fa. Olo luma. Ia, olo luga. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, ka koso Ia. kua. Kua, kua. Lua, tolu, fa, lima. Ia. Aua e ke whakamala le i lou soifua maloloina. Koso i kua. Ia. Lua, tolu, fa, Ia, kaimi e. Lima. Ia. Vai. Mea foi ngā e, e ke pungo ku nisi kaimi ke kūnoa whapea o kaupongisa lau vaai. Fa, Ia. Lima. A mele kaungawhai, mele kaungawhai. Tasi. Alikua. Lua, tolu, fa, lima. Ia. Au ka fa. Ia. Tasi. lua, Kafa, kafa. Fa, lima, le isi, kafa, kafa. Vale, vale. Lua, tolu, fa, lima. Kafa, si i luga lou vae. Aia. I luga, tasi. Ia. Lua, tolu. Luga, luga. Fa, lima. Ia. Ono, fitu, valu, iva, 10, ia alu. Aia, aia. Tonu, a, tasi. Ia, alu faapea, pi alu swingi fale luga, a. Fa, lima. Swingi luga. Fitu, valu, iva, 10, ia, kiki luma. Aia. Lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia. Mavae tonu, mavae fafo, ia. Aia. Tasi, lua. Luga, falo. Fa, lima, ono, fitu, valu, iva. E kemi fai mai lou mafaufau i le lava ia. Kau oe a ia i kau whangaioi. Gaioi, gaioi lou Gaioi lou tino e. Ia. Mavae tonu faasao, luga lou lima. Ia. Lalo. Aia. Ia, luga, lalo. Luga. Sao, luga. Whangesengese, whangesengese, whangesengese. Luga, lalo, luga. Sengese. Ule i lalo, tasi, luga, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Valevale la ia o vai. Ia. Kūkū o vai. Ia. Aia, aia. Alu kākou a. Ia. Ia, sauni, sauni, luma, luma, luma. Luma ve, ai sao lelei lau kui. Luma. Ia faasao lelei ou lima ia lusi. Ia saofai faaloalo luma o lima. Ia, ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Aia. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Magaia, magaia, magaia. Vai lai. Kui sao le luga. Ia, luga, luga. Ready? Luga. Sau, sauni, go. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ai fiafia tausami, ia fiafia foi e fai faamasino. Iva, 10, tasi, lua, Ai fiafia tausami, fiafia foi e fai faamasino. Ono, Fagaioi ai tau au. Valu, iva, 10. 15. Aia, aia. Oso faapea. Kaki luga. Ready, go. Tasi, luga. Lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, Aia, tolu, aia. fa, lima, ono, Fagaioi, fagaioi tau au. Iva, 10. Ia. Agaia, agaia. Le apakaki, ia, le hook. Ia. Ready? Gaioi, gaioi ai. Hook. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, Aia, 10. aia. Ia, ua. Ia. A le ku faapea o kauau. Faasau tonu ai, faalusi o kauau, faalusi mea i lalo o lima. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Aia. Tasi, lua, tolu, fa, Gaioi, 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 gaioi. Valu, iva, 10. Ia, ua ala ia. Ia. Ta o lua. Wow, wow, wow. Lua ko o faapea, ia. A le sii luga lou vae, ia. Ia. Sii luga lou vae, sau luga lou lima. Alu, E faimalie a tatou matua. Ready, go. E faimalie a. Lua. Sa fai e nofoa, siisii faapea lou vae. Ono, fitu, Ia. valu, iva, 10. Sii malie i luga. Lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, Magaia, magaia. iva, 10. Ia. Tago i luma o lou vae, a. Tago i luma, faitau le. Tusa kai, ai 20 le vae, tasi, a. Ready, go, tasi, Ia, lua, luga. tolu, fa, lima, Aia. ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, koma ngā. Ia. Vai, ia, alu Vai. vai. Sii mai luma le vae, pa'i lima. Go, tasi, lua, Lua, tolu, tolu, fa, lima, ono, Aia, fitu, aia. valu, iva, 10. Ia, koma ngā vai. Ia. Alu le isi vai, vai kamakau. Ready, go. Tasi, lua, tolu, Gaioi, gaioi luga le vai. Lima, ono, Gaia, magaia. fitu, valu, Alu luga. iva, 10. Ia, koma Ia. ngā vai. Oso le isi Magaia, vai. a. A. Ready, go. Tasi, lua, tolu, fa, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ia. Ia. O ma ngā vai, ia. Ia whapea, ku whapea o lima. Ia sau lunga le vai, kamakau, anga i le lima kamakau. Ready? Fai mangava. Ready? Go! Kas. Ia, lunga. Lua. Tolu. Fai malie, sau lunga, e le vai. Lima. Ono. Alu lunga e. Valu. Iva. 10. Kas. Lua. Ia. Tolu. O tatou matua e le fai le fai, ia. Ono. Aua soga fosia, alu faapea i luga. 10. Ia. A faapea e le mafai ona fai faapea tatou matua. Ia, faapea i luga, sii i luga faapea. Ia. A, ia, sii i luga le vai, tau luga le vai, laku le lima, kau i loga kogu. Ia. Fai mea i o magava. A. Magava, magava. Ready, go. Kasi, lua, Luga. tolu, fa, lima, Malie. ono, fitu, Sii malie i luga. valu, iva, 10, kasi, lua, Aia, tolu, aia. fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Ua, ua, ia, hava i kogu. Loa le magaia mo le gaioi o le tino. A, ia. Kago le ia ukafa. Loa le magaia mo le gaioi o le tino. Halu faapea lou, kago ia ukafa lo, kago i mea i o pulu. Wai, ready, ai gaioi ai lou tino e fai lou manava. Ready, go. Kasi, lua, Oi, tafa. tolu, fa, Fai au tafa. lima, ono, fitu, Alu. valu, iva, Oi, au kafa. 10, kasi, lua, tolu, Oi. fa, lima, Alu. ono, fitu, valu, iva, 10. Aia. Alu lunga, aia, vai. Ia, velo lunga, sii lou vai lunga. Kamakau, agavale, kamakau, agavale lunga. Ia. Ready, go. Kasi, Lunga. tolu, Vale. fa, lima, ono, fitu, valu, Lunga. iva, 10, kasi, lua, Aia, magaia. tolu, fa, lima, ono, Lunga. fitu, valu, iva, 10. Ia. Seki, Alu, seki. Alu au kafa sau kogu, kasi, sii lunga. Aia. Ready, ia. Augi, ready, go. Kasi. Ia, tafa. Lua. Lunga. Tolu. Ia. Fa. Tatou matua Lima. ia koe sisii faapea ia. Falolo faapea, falolo faapea le vai. Fitu. Falolo faapea. Valu. Falolo faapea. Iva. Ia, e le mafai fai le exercise lea. Ia. Vai kogu. Vai fafo. Ia. Augi le isi 10. Aia. Le se mea faigata, faigofie mea uma, e kau e fai. Tatou se vagata ata matua le mafai fai, ia. Na. Ready? Ai mo tatou i malosi fai. Ready? Go. Ia, aluga. Kasi. Falolo i luma, falolo lima ma le vai. Falolo lima ma le vai. Falolo lima ma le vai. Lima. Falolo lima ma le vai. Fitu. Alu alu lima alu ma le vai. Iva. 10. Aia. Ua. Ai faalogo atu i mea ia o vae pei e lasi foi nai a. Mea lo kino a. Ia sau lunga le vae, alu atu le ulu. Lunga, lunga, lunga. Kaui a. Sau lunga le vae, alu atu le ulu, kaui le gakou. Ready? Ready? Go. Kasi. Lua. Tolu. Ia. Fa. Lunga. Lima. Lunga. Ono. Fitu. Lunga. Valu. Aia. Iva. Aia. 10. Lunga. Kasi. Lua. Alu. Tolu. Fa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Valu. Iva. 10. Heia. Ha, faalogo Ia. avo mama. Seki, seki, seki. Fai anga ai. La kulo la seki, seki o pese a. Ia, seki, seki la ko pese. Ai se sau ka ko kasi. Kasi lea, kasi, Ready? kasi, kasi. Ready? Ko lua ka ko exercise ku lo lua. Aia, aia. Alu lo ka ko. Ready? Go. Kasi. Lua. Ia, Tolu. sisi, lunga. Fa. Lunga. Lima. Ono. Fitu. Valu. Lunga. Iva. 10. Kasi. Alu, Lua. aia, aia, Tolu. aia. Fa. Lima. Ono. Ngoi ia kākou, ngoi ia kākou le vai. Iva. 10. Aua ke whakamala lo magava. Ia, Ia. kuno le i lunga. O mai nofoa i au kafa. Ia, skip po le lunga nofoa. Ah. Ia. Ready? Go. Kasi. Lua. Tolu. Ia. Lunga. Si lunga kākou vai. Ono. Tātou ia sa whai ni whai tū. Valu. Lunga, Iva. lunga. 10. Kasi. Lua. Mātou matua. Tolu. A sisi alu vai whanga ioi a tino. Ono. Aia. Fitu. Lunga. Valu. Iva. 10. Ia. Heia. $1 ia. Ia. Wa, wa, usau ka ko. Alo, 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 alo. Pese walu aku, pese walu aku, pese walu aku. Oi, ai, ai. Si, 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 si. Lima. Ia, ai, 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 tino. Ai, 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 Ia, ia, ia. Alo. Luma. Ia, ia, tino. Vale, vale. Seki, seki. Aia, roia, nalo, soa, luma. Aia, ai, ai, ai. Vale, vale. Aia, aia, aia. Ia. Luga, luga. Ka koe sa fai e mukunu, ha. Ia. Hop. Lue. Hop. Tua. Hop. Tua. Macau. Tua la ia. Hey. Tua. Kaki. Tua ia. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Well, I'm gonna progress you. Tua. Hey. You're gonna be fresh. You're sweet little tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. I know you have another woman. Don't slip your face. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Aia. I know you have another woman. Aua. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Tua. Tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Don't mess to my tutu. Hello. Don't mess to my Hello. tutu. Yeah. I know you have another woman. Aia. Don't mess to my tutu. Yes. Hallelujah. Seki, seki. Au amaka kau e vela mai ia. Ai oi la ia. Ue, ingul vai, ingul vai. Ingul vai. Hui. Ai oi, ai oi. Luma. Ngaia, magaia, ngaia, ngaia. Ai la le magaia a. Magaia le tino. Aia. Aia, i maua kawau, kawau waliwa. Lalo laia, lima ulu. Aia, i ulu. Kaka. Magaba. Aia, magaba. Luma! Aia. O le mea e fai lava siaki po ngā iwi po o lelei. Toso! Ai, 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 ai. Ue, tapa. Ue, ai, ai. Ai, ai, ai. Sema, ai, ai, sema, ai, ai. Oi. Hey. Hop. Ai, ai, ai. Ia, ia, faauma loa, faauma. Aia, aia, faafu. Aia, malo, malo. Aia, kele. Aio, ia, oe. Hey, hey. Ia. Relax lelei masalu tino. Calf raise. Lau pele. Fai goto le lai le tamafusaga. Your whole body. Relax. O te toto. Yourself. Se lili samasama i o mautafa. E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae mutu lenei olaga ia e iloa. Falolo lelei, falolo lelei maso lou tino. Lima, vae. Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e lē toe tau aofagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vaofilifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa ma ou upu taoto ma ou upu tuu. E ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itulā e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le m-Tālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. E te manao e maua se lumanai manuia o lou atalii po o lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Iunivesite, po o le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 80 7277, 0800 80 7277. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Taimi le ua tele o toe 4 minuta le taeao o le itula 11 i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga Radio Samoa 105.3 Amo. Polokalame o le tatou Zumba mo le tatou faamasinoga lenei taeao. Faamalo faafetai lau susuga i le faafeagaiga, Aso Gafua, Pastor pei o le aso faatutugata. Ae faafetai. Maua ai le avanoa e tulei ai le faamalositino mo le tatou atunuu ma tatou, ma tatou uma. Sa le au e tietie o le aso Gafua ia o le aso e faatugata. E oo foi i tagata faigaluega foi ia e oo i le aso Gafua e veli le pule. A molemole ika ua mai. Ha, ai le mai. Ua au ka se usu. A, foi le pe ua ova le ai le weekend. Pau la le fo le faafitauli, o lou le fai sau exercise. Ia, i. Ua gaua le anga le amataga o lou vaiaso. A, manaia le amataga o lou vaiaso. Ke usu faamalosi. Sau loa e alu fai sau kolegiga, a e uma ai le vaiaso la e palegi au pili e totogi. A. O le taua foi lea mo tatou e logologo pui pea le tatou atunuu leaga e pei ona fai atu, o le Aso Gafua ia ma le Aso Faraile, tapena le Aso Gafua mo feau ma galuega e tatau ona fai le faamalositino. A lelei la ona faaoso ia, o i tatou so se tuugafaukasi a. E lelei loa le ape foi a muamua lava e faatei ai le tama. A, o le osoga la lena e fiu koe kuli. Masani ai matou i tai aiga i le tai. Ioe. Ma. Masani tama le apa foe muamua na e fa sefulu sosoo a foi le pei e a. Ia, kua koso loa la ia kua falolo. A. Ia ua vai la a. Ioe. Uiga lau tala foi a lelei la na faaoso le amataga. Aso Gafua. E faakigi atu foi lava la e kigi lelei. La e kigi lelei. A sese le faasoga. E le palenia au pili o le vaiaso. Ko se kigi atu ai vaai atu ai. E kigi atu ai e le kakala. O le mea foi alii, e malosi lou tino e malosi ma lou mafaufau. Ah, ua malosi lou tino e malosi lou mafaufau ma e fika so foi le lou tino faapea lou tino. Aua foi e leaga vaivai le tino oi le mafaufau ona o le tino. Ah, o le tino. Fai mai le tino, e ua ka le lava. Ae fai mai le mafaufau, o lea ou te fia alu faigaluega ua le lava mai le tino. Ah. Ioe. Ona taotooko lava lea ma le afu. Ah, blanket kau le kiga na vevela a la e fai mai ua maalili. Ah. O le isi vaega a oo i le taeao e fai mai le tino e tauga a fai mai le mafaufau, alu savali. Alu savali. A fai mai le tino, e, ka le lava. A o le fesili, le a le mea e mafai ona alu le 80 tausaga savali i le taimi o le afa o le 5 i le taeao? Ae moe le tino o la e malosi. Te tia, ua iloa le toeaina, le saiga foi lea e savali i o a. Ioe. Ma le tagata la lea e savali atu i Papatoe, le toeaina foi lea pe ua 70 ea tausaga lea e savali atu i Papatoe, tau taamilo i o Tara. Tuu atu loa alu i le latou fale. Ah, sole. Matutua nai nei tagata, ah. Ke fai atu e savalivali lava ma uu le maa foi le, ah, a le malosi. Ia, taua e logologo foi. Ua vaai foi la Tietie i le lomatua foi sa savali i Totara Park. Lea faapea tatou se ia so ia pe a ka vaai i ai savali i lalo i le se vai. Ah, ai ua maliu si lomatua po ua. O le taimi na savali ai pe ua 80+ tausaga o si lomatua. Ah, au seasea ou toe vaai ai i lenei vaitau ai ua faiilagi le folauga a si lomatua. O le vaega taua lea o logologo puialii i le tatou atunuu, taua le fai lau faamasino, lea foi ua oo mai le tau mafanafana a latou, ia e tatau ona fai sina au exercise laitiiti, ia e faamalosia ai foi lou tino, faamalosi ai foi lou tino a o e feagai tiute ma galuega. E ese lava lou sele a le Zumba, ese lou sele a lou alu e te tamoe i le paka ma e alu e te savalivali i le paka, ese lou sele a le fai a oe e exercise, uiga o lau tala foi lea, a, eseese mea e te tago e test ai lou manava. Ia, aua a fai au exercise i le fale, ae alu lau ua i le lava e gufugufu. Ia, ia. Pe tasi le exercise e te faia ae faalogo ua i le lava, ia toe tuu atu lea i le nofoa i le mea na i ai le nofoa ae la e nofonofo i le nofoa ma le TV ia sele i luga le Facebook. Aua pei pei o le tama lea Pei o le tama lea e faagofoa tatou. Faagofoa tatou. Alu alu fai mai, ae feliki le tatagi loa ma le tama foi lea fai mai, ui, taliga se i fai atu po o ai le. Pei o le tama lena lea e faafakia tatou. Tama lea o telefoni ma le Facebook. Ioe. Ma le sele i luga, fisi i luga, fisi i lalo, fisi i luga, fisi, ia fisi i autafa ma le isi autafa, ia. Ka uma ai loa taoto loa moe. Nga, ia, e momoli foi le agaga faafetai tele i nai a tatou tama ma tina matutua ma le loaloa o le tatou atunuu lea e mafuta ma le tatou polokalame o le Zumba lenei taeao. Ia, tatou toe feiloai foi i le Aso Faraile, ia le tatou Zumba masani ta le itula e 10. Ae aua ne i galo ia te oe, fai lava lau ea savali, fai lau exercise i totonu o lou fale pe a le mafai ona e savali, ia saofai i le nofoa aua o lea ua fai lava ma fai atu tatou fesuisuiai atu tatou faamalositino i le tulai i luga ma le nofo i lalo, e te iloa ai le taua o nofoa na e te nofo ai, taua foi le fai o le faamalositino aua ia le manava latou, ia ma ou aao, ia taua o le gaioi. O le gaioi. Mea taua o le gaioi Tiatia. Faamalosi lou tino, malosi faagaioi musele o lou tino, faamaioi uoua o maso, mea uma lava e tatau ona faagaioi, ina ia lelei foi le fegasoloaiga o le toto o le tino. Ia aua a fegasoloai lelei toto o le tino alu agai i le fatu, ia ua paleni foi tatou ma viia le Alii i Lona alofa ma Lona agalelei i Lana faamalologa ia te outou. Manaia. Lelei, tatou le itula 11, a uma tatou telefoni galo Peretania, taliu mai le faamaea atu polokalame o le Zumba, ia ma nisi o tatou polokalame nei vaega o le taeao. In this update, the Prime Minister says foreign interference is happening at a massive scale. Australia's spy chief Mike Burgess has accused Chinese state sponsored hackers of attempting to infiltrate their critical infrastructure and has warned they now face a threat of high impact sabotage. He referenced Salt Typhoon, which saw Chinese sponsored hackers penetrate the US telecommunications network for a strategic spying operation. Chris Luxon says we've been too complacent. We are doing everything we can to make sure we toughen up our defences. You're seeing us get sensitive about the Cook Islands because we have security and intelligence responsibilities there. Meanwhile, Luxon is adamant the country will be worse off from Labour's capital gains tax. A New Zealand Herald Kantar poll has found New Zealanders are evenly split on Labour's proposal for a tax on gains on commercial and investment properties. Supporters outnumber opponents in all but one region, Auckland. The Prime Minister says Labour's proposal will lead to more spending, taxing and borrowing and doesn't make sense. It's actually the last thing this country needs. They'll say it's not, but it's on every business, on every KiwiSaver account, because every business has to operate in commercial premises. Many New Zealand schools and early childhood centres have been forced to close today for urgent asbestos testing. It comes after last week's recall of a number of kinetic sand products. MB says anyone who has those sand at home, those products at home, should also stop using them immediately and get in touch with their council for advice about safe disposal. Police are continuing to scour the scene of Saturday afternoon's fatal fire in Manawatu, in which 3 children and an adult died. Investigators recovered the bodies of 2 children and an adult from the house on State Highway 1 southwest of Sanson yesterday. They'll continue to search for the body of the third child today. And police have charged a 57-year-old woman with murder after the death of a man in Kaitaia. The man was found in critical condition at an Okahu Road address yesterday afternoon and died at the scene. That's news. In sport, the All Blacks have arrived in Wales, battered and bruised mentally and physically. The side have been left to reflect on the evaporation of Grand Slam hopes and the loss to England at Twickenham during a 3-hour bus journey from London. Halfback Cam Roigard and first five Beauden Barrett are unlikely to start this week due to knocks suffered against England. Supercars driver Matt Payne's championship hopes have been ended by a collision with Cam Waters during the second Sandown 500 race in Melbourne. That cost both a shot at one of 4 finals berths for the Adelaide decider this month. And golfer Daniel Hillier has missed qualifying for the US PGA Tour by 2 shots on the European Tour Order of Merit after finishing tied for 16th at the season finale in Dubai. That's sport. I'm Malcolm Jordan. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turuki. All together Auckland. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere, faapea Manurewa. Mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le whanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald. A o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā. E maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. 7 minuta lau tea nei le itula 11, taualuga o le polokalame mo tatou le tatou faamalositino o lenei taeao. Na nei foi le tatou Zumba, Pastor. Ioe, na nei latou Zumba i le faleie masani Tiatia i le itula e 6 i le afiafi agai i le 7. Ia, Tasi le itula, $4 e totogi ai le hall lea mo tatou. Ia, e maua la i ina ma le tatou vai. Sau la ma aumai lau fagu foi lea uku ai lau ti ma lau aloe. A faapea foi la e te sau o la e te fua'i va mai galuega e le o maua lou energy foi na le lou malosi sa masani na i ai a la e te fia maua. Maua la le mea e tau o le T-bomb lea e toe lou energy drink na. E leai se, e sugar free, sugar free. O le aloe ma le T-bomb na e mix ai. Ma le ti, ia kama la na e matuai manaia ka ka alo. Ono, ono na nei. Ono na nei le afiafi. Mai o lea ua manaia, o lea ua manaia le tau o lea foi ua tuai na pogisa. Sau ma mai lau fanau. Fa, mai, mai le toeaina. Ulei mai le wheelchair pe a faapea la e alu le wheelchair. Aua e mafai lava ona gaoioi i o le wheelchair. Gaoioi solo ai i o. Ioe. O le taua i o e tala atu a faatu le wheelchair i o na e a foi. Na e migoi ala i fale sumpa latou e migoi a oe latou. Ou tilotilo i ai le toeaina palagi paepae tino lapoa le i le sumpa le. Barry. Barry, a. Barry. Ala. E taalo ia Pakuranga. Ah. E lakapi le tagata. Oka, oka se tagata sole. Ae fia talitonu i lau tala na, e i se taimi na e susu mai laia le te i le tatou Zumba. Ou tilotilo ai laia le tagata lena tino tele. Ae le misi. A ou ti au vaai le gaioi le gaioi ia. Ae ua amata ona mei le manava foi lele. Migoi la migoi ai e ese le taua. A o le, o le e fai malu'i. E fai malu'i ia ita foi pe a tala atu i le faamalositino. Sole, A ua matua. Matua. Matua le tagata. Ua lakalaka le 50 ma tupu tausaga o Barry. A ua le gaioi. A gaioi o le gaioi. Ngala tala foi le tagata la e fia maua le lusi, la e fia maua le faamasino. Ia, e taua foi le mau tatou. E avele se tagata o se faamanuiaga ia te oe. E avele se tagata malu'i ia te oe. A iloa la e faapea, oh, le a le mea e mafai, o le mea lea e tulai i le mafaufau, le a le mea e mafai e le isi tagata ae ou te le mafaia? Le a le mea ua iloa e le la tagata fai ae ta le tago ta ita e fai? A, o lu'i na e tapenaga lena o le ola o le tagata, ina ia mafai ona ausia se moemitiga. Ia, aua la ne i galo le tatou Zumba na le afiafi nanei, ta le itula e 6, i le tatou nofoaga masani, le tatou faleie e $4 e mafai ona totogi ona o le totogiina o le totogiina o le tatou faleie po o le nofoaga o lo o fai ai le tatou faamalositino. Aso Lulu o le taimi masani foi, ta le itula e 6 agai i le itula e 7. Ah. Ia, vaiaso mulimuli nei o le tatou challenge, Tiatia. Vaiaso, vaiaso fou? Vaiaso fou. Nei, fatou vaiaso lua nei, toe, toe lua vaiaso. Le la la fai sina malosi foi o le tatou training nei lua vaiaso. Ia. Fai mai le susuga i le alii taitai, ona e tatau ona oo atu i le taimi lena, ua lusi uma le tele o tatou. Ia, vaai. Tatou, ia aemaise la tatou pese ia sosoo lava pese e lima. Ah, ia. Seu ai ma le tepala. Ah, uma atu le exercise sau tepala, tepata, sau ma le ma pese e lima. Ah, matuai uma le afiafi latou. Aua foi ne i popole tatou matua, ma tagata matua e agai atu i le tatou faamalositino ona e i ai nisi e fai mai ua saosaoa. Leai, e i ai lava i latou o la e, a e alu atu i o, E tama lapoa a e alu atu i o e te iloa e te le gafatia ia faamalositino la e fai i o, aua le te popole tatou matua. Ia, tatou ia e le o lava le malosi e fai ai ituaiga exercise faapela. A fai lava la oe gaioiga e te iloa e talafeagai ma oe, ae a oo loa i le taimi foi lea ua fai le tatou pese, ia tama la na mo tatou. Ma tama la na mo tatou. Lona uiga o tatou foi la na nei. O atu na nei o atu vaai au, tatou o loa laia lea tatou savavali. Ia e o lava latou e fai isi faamalositino. Tatou o lamaga o pese, tatou o pese mulimuli ia. Tama la na e aoga ai matou ia o matutua tai 60, tai 70. Mea taua o le migoi o le tino. E tu i ai ulipa. A, manaia. Nai vaega na mo le tatou faamalositino o lenei taeao, ia, a, aua ne galo ia te oe, fai lau savali o le tapena ai pea, so o le luitau, o le faamalosiau lava ia o le polokalame Radio Samoa mo lou soifua maloloina, ia maloloina o tatou tino ma o tatou mafaufau, ola fiafia le aiga, mea pito sili na ma taua, vaai nisi mau mea e aveese, sini mau mea e aveese mo lou mafaufau i lenei vaitaimi o le lua, ka le Kerisimasi, ioe, ae sapuka lava mai lou mafaufau, manaia taaloga le faaiuga o le vaiaso. Ioe, Tiatia, fai lau tala Tiatia, ua vaai atu lea e taua le faaiuga o le tausaga. Ua vaai atu le tele o le malaga a le maliu ma le oti ae sole ae laiti o tagata. Ia, ia, ia. Fai si laiti o tagata i luga i Facebook i le malaga a le maliu ma le oti. Mea foi lea e ao ona tapena lelei ai o lotou soifua ma so matou ola. A o ka sauni atu i le Kerisimasi ia maua e nai fanau se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. A le Tiatia. Ina ia fiafia uma le aiga, aua le faanoanoa ona ua motusia le mafutaga o le faatamala o ka ika. Ha, ua ta faatamala lava ka ika ia i le vaaiga o lota tino ma lota soifua maloloina. Ia aemaise mea e tatau ona fai. E pei sao ai la oe i le mea lea o le tele o faalavelave. Ia vaai le isi faalavelave ma le isi mea a iloa e le talafeagai, aua le popole i ai. Aua le atuatu vale fua i ai le loto aua o le mea lena e mai ai. Ae faasavili. O le tala a le isi toeaina faasavili i Apia, faasavili i Sasae, ia sau uma. Ia alu ia alu le penisini o lau taavale na te faasavili agai i Mission Bay. Faasavili. Alu agai i le City. Alu agai i le City. Tusa pe mo mai sau sala agai te faasavili a o i luga o lau taavale. E le pese foi lea, ai foi le igoa o le alii foi lea le, le faasavili ana ia Ana. I, i. O, Tietia. O, Tietia. Lelei, ia, o le tatou polokalame lena nei vaega taeao, tatou, tatou faamalositino le fai le afiafi nanei, fai ma le tatou ti ma le tatou aloe, ia, nanei le afiafi. Ia, a le tatala foi le tatou vai i le 130 i ina i Dawson, Fresh Choice, o lo o i ai le tatou vai i le taimi lenei. Ia, ma le itu. Agai e faatau ai sau ti ma sau aloe, ia mo lou soifua maloloina. Ia, oso atu i o ia le faafeagaiga ia Mane, ia Vaise ma Mane, a, po Mane e te, mai i le 600, ia i whea, i le nofoaga i ngā, i ngā, i Alexander i Otara. Ia, ke vak le text a Vaise fai mai, e maua le lua vai free ke kia. Ia, ia. Ia. I. Ia. Pe uma loa lau le vai le faifeau. Toli, seki le taaloga le Aso Toonai, ia Tetia. Ua, Ioe. Faaletonu lau peki, lau au. Ia, leai. Mai le A lenga malo le taimi tasi. Ia, mo tele Salafai. Fatu ua matou lea mai mai Tumua. A o oe lea e te sau mai Tumua. Ia manatua foi o au lenga pisapisa le amataga o le taaloga e malo le taimi tasi. A fai atu soli, ua te i le au. Te i le au ua malo le taimi tasi. Ou fai mai, sole, o fai atu, ou te vavalo. Ou te vavalo, malo. Malo. Tia, tia, o le fiku o le tepa tasi lenga se kia a ko le taaloga. A le tepa tasi. Taaloga manaia sole taaloga. Isa o le fiku lea a le tepa tasi lenga man of the match, lenga player of the tournament. O le matua lelei o le kaka sole. O ke le o malamalama po o le a mea le alu ai lau tama lea i le fiku a le Manu Samoa. Manaia o taaloga le faiga o le vaiaso. Faamalo foi le le President Malisi ma le Komiti. E ui ina o le mafutaga. E ui ina eku le susuga i le President, ia la e faamalosi atu e faaauau le O le, o le vaega Pastor na to i lou pulou i le faatinoga o le polokalame o le Malisi, o le on time. On time, ia, sa. Ta'u lava le taimi o le taaloga, fetaui lelei. A, ae alu atu foi a e matua e leai ma se vaega a mea na i ai se sasi i lau ia tilotilo i le faagasologa o le taaloga, taamilisaga atoa, ia ae na alu ai i luga o le taimi, e oo i le komiti, galulue faatasi mea uma, ia ma tama taaalo, Peresitene ia o faiaoga, o pulega o au taitasi, faamalo foi i le latou lagolagosua ma le galulue faatasi na faatinoina ai ma taunuu ai ia le taitoafitu ia le faamoemoe i se taunuuga lelei ma le manaia. Ia faamalo foi nai au ia na saili samupini le au a matou mai Salafai, ia le tolotolo tamauli ma le teputasi, a o le vaega taua ia te au, ia ua toe saili samupini ia ia au ia tatou mai Samoa. A o le tele o tatou taulisaga, ola e le misi se, se tama whanau mai Fiti ta pasta. Oi sole, ese le manaia o au ia Fiti sole. Sole, e le Fiti la ka alo mai ia Tamauli sole. Fiti le numera lima. Ogo, numera ogo. Oi numera ogo. O le tamaiti Fiti e, o le, e oh, right, right. E whanau, nga whanau Samoa. La lau ngofo i Samoa, whainga ringa ma ka alo i Samoa. Right, diua, e po i diua, e po i lingo le kaka, sole. O le, o le, e se le sawa sawa. Ah. Le oso le kaka nga le oso, ah, sole le kinga lenga se fea mai le taaloga Tamauli ma le au foi le la Fiti, ah. Le taaloga lenga se. AJ, o le, au na le taaloga, o le, AJ. Lena malolo le semi-final. Semi-final. Au na le champion i tausaga te atu nei na malolo ia Tamauli, se mai lea o Tamauli final ma le au o le Teputasi. Ia, ma ua maua ai le iuga o le taaloga i le suega champion le Aso Toonai, sola ma le Teputasi. Faamalo atu foi la i faiaoga ma pulega o Teputasi ma Lagomai Samoa. Ia, aemaise foi le susuga i le Peresitene, te iloa la ua taoto le taimi nei i le falemai. Ah, i lava le falemai le susuga i le President. Ia, e faamomoli atu foi lau faamalo i tama o le mau, e ui lava ina le au foi tatou i luga, ah, so, ia, mea sili lena sa auai mai, ah, mea sili lena sa maua malo, ia, aua le faagatama mo koe oso foi le la, ah, Ia. Tapena mo le tausaga. Ah. Aua na ma talanoa ma le susuga ia DJ, ah, auga, o, o le, le alaga o le Aso Toonai galu tootoo, ia le Peresitene, ah, Kusa uma loa galu tootoo, e oo po o le weekend. Wheelchair. Nga alu ai loa le kosokoso. Ah. Kusa o le vaiaso la nei, uma loa le kosokoso, ae taoto loa. Te lau alii o ua le lelei ni mea le ki oso le mai o lau alii e ku fai mai o faasingosingo mai le vai o le president alii. Ah, leai soli. Au ke iloa e sao e lau tama o lau tama o DJ. O Kuala. Ai leai sao lau tama. Soli, le isi nga vaega soli. Sole malosi e koi tuala, sole sina vai fale, sole i le, le Peresitene, sole. Ia, faafefea. Au ke iloa tuala, au ke iloa pu ua 65. Ua lakalaka i le ua penisiona. Ua penisiona le kumalo. Ai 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 saosaoa mamao ai ia Kuala ia. Sole. O ua alofa le Peresitene la skoa. Mo ko ko e lua se. O ka alofa. Nei tamaiti o Lorenzo la ku po e fua le aka si. Leai. Ua sao fale ku i luga. E manaia le ku i luga i loa ia e saili se tupe e ave i Ale alofa ke le tole i ka ka tole si E pau le tagata la i loa le mafuaaga leaga o le au. O le Peresitene. O le po, o le o DJ. O DJ. Ah. La iloa le e DJ ia, e auga le mea la e kupu le ao le. A lenga fai mai malaki au foi lea sefo. Lenga i tua lenga le bali. Fai mai ngā langa leaga ua alu solifugo ki o aiga i Samoa le mea le galue. O inga ka po le kapa. E ka po. Koe ka koe ka ko malo fa ma ko anga anga sa valinga ia fiafi foi e fai. I Samoa. Ai le la mo fale ko mai male au. Ai vai lau kamo, vai vai lau kamo DJ unga. Ah. E nga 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 ma kama i vai. O kama i vai le lea. Kama i vai le Preski. E sole. Kama i vai le Preski ngale fale ko. Galo fale le sole. Ai so ngala vela. E lea e lea o ngā se vai la ua falemai. Na pau lava le mea ia i ai le agalelei o le Atua, ka ulu ka ulu faamalologa, ia toe faamalolo ifo ou aao, ia ae tau ia Losa le mea e faaletonu ai ou aao. Talo se i le alofa o le Alii, a faapea o le gā, ia tapena loa. I le agalelei o le Atua, i lau susuga i le President o le Malisi, le au malosi, ia, kalapu malosi, ia, malo le ese lou admire-ina o le President i le Aso Toonai, sole le on time o ana mea, kasi le leo wha, ese le manaia. Mea lelei le kaka e organize lelei a. E anga ke le ngai Peresikeni. Ia le Peresikeni la ku e le afioga le malu se mastiti e longa le taaloga. E ui anga le afoi ausia ia lengi onga usipasi faafomai. Ia ala ua iloa e suga ia le malu le kula. Ah, sorry. Ia. Faafetai Pastor. Tatou feiloai i le afiafi nanei. Le afiafi nanei. Au ngei le lalo. La whakali mai ka makua ia oe ngaki. Ia, ka whakangangi. Ia, la ngaki. E mo le vai lau ka mo po aunga. Ia. Ua lelei. Ai pesi me makaka le whango. E olo e lo whalipui whakaise koe mo lupo. Ia, faafetai mo lenei aso. Ia, faafetai foi Tiatia mo lenei aso, viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Samoa le atunuu pele, o le a foi se tala e paopapa i lau faafofoga malu e ave i fale i outou finagalo. Agalelei le Atua lenei amataga o lenei vaiaso i feau ma galuega, fuafuaga ma faatauga, ia i ai le filemu o le Alii. Lau pule ola i le alofa ma le agalelei o le Atua e taitai atu lo outou soifua ma so matou ola i le aso Faraile. Ia ka toe feiloai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai lele, 20 minute o tea le itula 11 i luga o le tautua le Samoa 153 amo. Faamalo atu le tatou atunuu lenei foi aoauli. Ia, malo le onosai, aso gafua. Faafiafiaga sui fefiloi. E ngai le atunuu i tiute ma galuega. Alofa atu se se auga ma le faletua ia Mele i nai o Tara ma Nufalo. Brother, manuia galuega o lenei taeao. Go, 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 go! Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM. Se kia Radio Samoa. This is one. Sela, Check, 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 check this out. Check, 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 check this out. Check this out, check, check this out, check, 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 check. Siva, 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 Lue, Lue. Check this out, check, check this out, check, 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 check. Check, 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 check. Come on, everybody. Pisi mua, mua. Siti mua, mua. Si, si, te tolu mai, te tolu mai. Si, si, te tolu mai, te tolu mai. All right. So let's go out to everybody in the dance floor. Keep jamming, keep jamming. Lea ua toe 24 minuta talu le itula e 12 tatou faafiafiaga. Ia o aso gafua faapenei o le tolu tama'i pa koa a a lelei lava faafailele lau pako. A lelei lava pōpō faalelei le aso gafua lakou ia ia e lelei foi lava uiga o le pako. E tolu lava tama'i pako lelei a lelei lava fai le tolu lena. O le aso loga lelei foi ma manuia le vaiaso. Faamalo atu le auaunaga ma le tautua a le tatou Tui Samau, nai Evan Dale. Ia le susuga i le Pule aemaise foi ia le faletua. Samoa Makia, alofa atu lau susuga. E le gata foi i lea le faletua ia Liz, alofa atu ma oulua ma le aufaigaluega ma le tautua a le tatou Manhattan, Manhattan i Mount Rushmore. Aufaigaluega malo faafetai le mafuta mai. Nisi o faleaiga uma lava le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te outou aso gafua ia o le faifai lemu faifai malie. Faatalofa atu le tama ia Sala ia ma le faletua ia Folole ma le aiga ina i Otara. Faafetai Sala le mafuta mai. Ia nai tama ma nai tinā lenei aso. Ngai musika ia ua momoli atu ia te oe i autafa o lo foi o lou moega. Ke nofonofo ai ia ua e nofonofo ua e fiu e vaili lou matua ia o le toeaina ia luelue ai lou vae. A nofo foi oe lou matua ua e fiu e vaai le toeaina ua e fiu e valaau o la i fafo ia luelue lou vae. E faapena alii. Ia e le se mea foi a le soga luelue ia lou vae ma. O le mea luelue malie. Ia e kagokagao atu i lou tootoo. Ia e laalaa i fafo. Ia alu alu lava, ia e toe sau totonu. O nai ia faamasino laiti mo tatou matutua. Faamalo atu ai nai tama ma nai tina, le aufaigaluega a le Atua o lo o mafuta mai le tatou vaina le Herbalife, faletua ia Vaise, le faletua ia Pomane ma le susuga i le faafeagaiga Vaise. Alofa atu polokalame ma outou. Toe 22 minute talu le itula 12. Siva! E oe lau tau 17 minuta talu le itula 12. Faamalo atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook. Pei ona mafuta mai ai le toatele foi o latou i luga o le tatou upega tafailagi. Faamalo atu ia Laifale Ava, lau lau Faumalu. Malo le soifua manuia lenei taeao. Ia, ia. Fualaau ai. Faatalofa atu ia Mulivaa Daisy, alofa atu ia te au ma le aiga, alofa atu si ou tuaa, si ou tinā, alofa atu lenei taeao, malo le soifua manuia. Just Tiava, faatalofa atu lenei, lenei foi taeao fou. Christina Tanuvasa Lomafuto ma le aiga nai ma le pole Ausetalia, malo le onosai, malo foi le faamalosi. John Leota, faifai malie le upu o lenei foi aso. Ave taavale i luga le alatele o le fautuaga ma le tuualalo o le polokalame mo outou. Vaai lelei le saogalemu, vaai lelei foi le saoasaoa faatulagaina, ia outou alolofa foi faalemu tou taavale. Ma vaai lelei moli e. Vaai lelei foi ngā moli mumu ia ku le kāofi. Ioe, au alofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Taualai, ia susuga i le faafeagaiga ia Petelo, susuga i le faafeagaiga ia Levao, ia ma nai faletua, talofa e malo. Ia o le mea foi la lea ta te leleina ai le aufaigaluega a le Atua, a, e o lava ma ave faletua. O lava ma ave faletua. Ia aua foi a e taimi e alu alu ai le taavale a le faifeau, a le, a le, a le, a le, a le susuga i le faafeagaiga pea, ia, e ua kale lava ma le faletua, ia, onosai, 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 toeitiiti lava ta oo atu i le vai. E, e taua. Taua ia o le o faatasi. Taua le o faatasi ia vai a le vao. Alu a le vao ma ave faletua. Faatalofa atu i tou susuga i faafeagaiga i lenei taeao. Aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tovine, faafetai i outou faiva alofilima ma outou tiute tauave. Pei ona alaga ai le upu o le ola, tapenaga o le upu a le Atua i so o se fatafaitaulaga, aua ia le aiaina ma le faamalosiau i loto ma agaga o tagata, ia ma le lafu mamoe a le Alii. Naunautaiga ia tatou saofaga i le ola e faavavau o tapenaina e le Atua mo tatou lana fanau. A o le olaga, o le ola fiafia. O le ola fiafia. E po o le a le tele o mea i tatou lima ae a le maua le fiafia maimau i le taimi. Ae a faapea e na o le falaoa, falaoa nei, falaoa nanei, falaoa taeao, masimalo nei, malasi vaivai taeao, a, uiga lau tala foi lea, a, maua le masi nei, o nanei masi, toe masi taeao, e i ai le taimi e te faalogo mai, e, ka le lava foi ai masi latou. Leai, e te tausami le masi nei, koe o nanei le afiafi, te iloa foi le isi faiga e fai le masi, faasua masi. Ia, koe o taeao, ia, koe ai foi le masi, malo. Koe o le aoauli, faasua masi. A o le uiga o lau tala, aga e te fiafia lava. A aumai lau pepa masi e tolu, $3 i le lima, tolu masi, pepa masi i le $5, ai ke ola fiafia, galu ese atu au pili, a, a ngai ke ola, o ke ia kāua. A i lo le tatou tagisa i mea tatou te iloa e le o gafatia le faasoa i le taimi lena, e faapea, e ua kale lava ai masi. A pe a tatou atu ia i gale le faleaiga gale, tatou atu le faleaiga, se mai tatou, a mai le pili, 200, a. Lea la ua uma nei la na tatou aai ko i ngā mea ai lapopoa, mea ai felagolagoaʻi. Ma tatou maʻoʻoga ua tatou omai loa i le fale ua tatou le lava vā. A la fai mai, e fia se tatou pili? 300. Fale komumu. Paga le komumu la lea. Komumu le ai faleaiga, ae le komumu le ai masi. O le eteetega la ngā o ti. Sa o le ngungu ete ete a, ete ete a kākou. Eteetega la ngā o lenei vaitaimi ua kākou i ai. E tomumu le ai faleaiga, le tomumu le ai masi. Alofa atu brother. So ia Magele, alofa atu uso. Iloa na ala e malaga i Samoa, ia lelei, ia vaai lelei foi. Vaai, aua ke ula vale pa e malaga i Samoa. Manuia lau malaga brother pe a e foi mai foi. Ia tatou toe feiloai. Latou o lea ua tapena atu malaga atu i Samoa mo le tatou atunuu, alofa atu polokalame ma outou. Tapena faalelei ma e le vaai lelei le fomai e fai lau siaki siaki masani vaai au fualaau tau foi ona ave leaga e tatau ona tapena tatou o lea o lo o i ai ia faamai o lo o pepesi mai Samoa e tatau la ona e alu e vaai le fomai ma siaki oe leaga o lea ou te faalogo atu a faapea e te oo atu i Samoa ae fai lau siaki e ua e maua ia auga o le gasegase o le misela o le fomai a le faamai o le a le igoa o le isi mai pogaivi o le dengue fever ia faagofo ese oe e faagofo ese oe ioe o lona uiga la a e alu la i Samoa E te alu atu loa e siaki atu oe, ua e aafia i le misela, na malie lea ua e le misela le tou fale, ae te misela i fea? Se nofoaga o le a ave oe e faanofoesea ai. O lona uiga e te toe foi mai ai, e te le i vaai lava i le tou aiga. Mea la lena ia, alu lelei e fai lau siaki. Alu lelei e fai lau siaki, ia ma e fai le fomai, aumai ni au fualaau e te alu ma au i Samoa, ona e alu loa laia lea ma au fualaau lena ma vaai lau talavai e te alu ma oe, tapena lelei ai. Le atu loa laia lea i Samoa, o a ni pefea o le a tutupu ia te oe, e leai se mea e taupole, tago i totonu o le ato, aumai le fualaau, tago i le ato, aumai le fualaau, tago i le ato, aumai le vai. Ua vaai la i ai, e le faapea, e tatou o atu e vaai le fomai. No! A foi lena e alu atu tapena i inei. Ae alu atu foi la i Samoa, tautuana ma tatou, vaai le taimi e inu ai au fualaau. A vaai le taimi e tatau ona inu ai au fualaau pe a alu i Samoa. Ae i ai isi o tatou, e oo atu loa i Samoa, ua faalogo atu ua i ai le suiga o le malosi, ua i ai le suiga o le tino. Fai mai, e, ua tele le suiga. Ese foi a lau faalogo i nei. Ia, na, e tasi la le aso, lua aso, o la ua i le suiga o le tino. Fai mai loa le, ia leai la, ou te le toe inua ngā fualaau. Na i ai le tagata na i ai le aafiaga i Samoa, e tauga lona suka. A, ua alu atu la i Samoa, ua, ua, ua tele, ua faalogo mai ua tele le suiga o lona tino. Na avea lea ma mea, ua le tago loa e inu fualaau. Le inua ma fualaau o le suka. A o le mea ua tupu, tasi lava le osoga, avatu i le falemai, le i leva ae maliu. No, inu au fualaau. Inu au fualaau. Leaga e le i teitei foi fai le fomai le talavai lelei e te alu ma oe. Leaga lea ua iloa le fomai, o lea e te alu i le tele o aso, ma o la e iloa le fomai, o le suka na ia te oe, ua oo, oo, le uiga o lau tala foi lea, lea ua iloa le fomai le ituaiga, le maualuga o le suka e tatau lava ona inu au fualaau i taimi uma. Ae alu atu foi la i Samoa, tatau ona e tausisi i le taimi. E lelei lava lou mao i mea lelei, alu le taimi, ia inu ai au fualaau o le suka. Ia po o le a le ituaiga gasegase, ia i ai lava se suiga foi lea ua faalogo atu ua i ai se suiga, ia ae lelei lava pe tasi le va toe inu, tasi. A o le mea la lea o le, o, o le fai mai ua matuai 100% le va o le mea la ua i ai. Leai, e faigata tele ia tatou matua le malaga Samoa e nofo le fanau i inei ae tupu mai se pefea. O le tuualalo ia le polokalame, vaai lelei inu o fualaau. Siaki lelei le fomai e te le i malaga i Samoa. Nai vaega na faamanatu atu mo le tatou atunuu i lenei foi aso. A o e tapena atu te malaga i le tatou atunuu, lea foi o lo o logologo puialii le tatou atunuu i polokalame a le Afioga i le Konesula o le tatou Malo, ia ma le malu o le taeao le Susuga i le Tavaimeni, ia tautuana ma oe lou saogalemu. I alu atu foi i Samoa lau ma le bingo a le isi aiga na e saofai lava lea o le aso atoa. Ia ma ma omiomi lau pepa bingo, ua pei lava oe e te le mai suka. O le alu ia le pupula le, i pepa bingo pe ono ia, o le alu le faasologa o le pupula lakou. Oka! A ua faalogo atu lava ua amata ona tau faifai foi i lalo tatou ai le inu o fualaau. E! Agai ane i tatou fualaau faamolemole. Ia ona toe pupula lelei ai loa laia lea i le pepa bingo. Ae le o le malosi o le pupula pepa bingo, ae vaai atu lava la alu ifo i lalo. Vaai atu lava la tau uma ifo lava i lalo ma o le pepa bingo. Ma tau amata uma atu ai ma le TV lakou e. Inu fualaau faamolemole. Lelei, see mai le polokalame lelei mo oe mo tatou lenei foi taeao le Aso Gafua. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame e lelei mo oe talofa lava. Tusi 2 Peteru lona mataupu muamua, lona fuaiupu e 2. Ia faateleina ia te outou le alofa tumau ma le manuia ona o lo outou iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso. O le iloa lelei o se tagata, ona ua umi se mafutaga, o e iloa le tagata lea. Lona vaega e lua, ona ua aoaoina ma suesue loloto i le olaga ma le talaaga o se tagata. Faataitaiga ou te iloa lelei lou tamā o tautai lologa i Iosua. Le isi vaega, ua ou iloa lelei ave taavale. Ona na ou aoga ia ou iloa ave le taavale. O lou iloa lelei la o lou tamā, na faigofie ai ona ou alofa ma ou faaaloalo ma ou usita'i i lou tamā na ou ola mai ai i lenei lalolagi. Lea ua aumai e le aposetolo o Petero lona iloa lelei o le Atua. Aua sa i ai taimi na aafia ai le aposetolo i le faalotolotolua ma na i ai le masaosalo ma le talitonu faamaoni i le moni o le Atua ma Iesu Keriso. O lea ua tautino mai e Petero le manuia o le iloa lelei o le Atua. O le tatou faiaoga ua i ai nei, o le Agaga Paia e aoaoina i tatou ia tatou iloa lelei le Atua. O le moni, o le tele o lou iloa lelei o se tagata, o le faigofie foi lea ona fai le filifiliga saoloto. Pe e te alofa faamaoni i lena tagata, e leai foi. Na tetee atu tagata Iutaia iā Iesu Keriso auā sa latou le fia iloa lelei lo latou Mesia na valoia. O le tatou iloa lelei o le Atua, tatou te fiafia ai ma le manuia ma i ai le saolotoga ia i tatou, e le toe pulea e le fefe o tatou loto ma agaga. O le iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso, o le tatou saolotoga lena e faamau. O lea talia Iesu i lou loto i lenei aso, o lou faaolataga e faavavau e faamaoni lava, ma manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turuki. All together Auckland. E te mana'o e maua se lumana'i manuia o lau atalii po lou afafine. Ua 10 nei tausaga o faatino le Pacific Advanced Secondary School lea auaunaga. Na faavae lenei aoga e Sir Michael Jones. E faaaogaina ai gagana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fuaaoga toe leai ni pili aoga. I le tausaga 2024 na maualuga ai le fuainumera o alo ma fanau a le PASS na ausia togi e ulufale ai i le Iunivesite, po le University Entrance, i le tele o kolisi i Aukilani. Ua utiuti avanoa mo le 2026. Mo nisi faamatalaga valaau loa le PASS i le 0800 80 7277, 0800 80 7277. O manaomia e oe po o se isi o lou aiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila, i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i Molimau mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. Afai o lo o fausia sou maota po faaleleia, manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. So o se galuega e faatatau i le fola, flooring, ua so o se ituaiga fale. Manatua le igoa Drybond Construction Chemicals. Latou te faaaogaina le tile adhesive malosi, e tumau i le tau vevela ma le tau malulu, e mautinoa le mausali o le fausaga. Ua 50 tausaga o le tautua a le Drybond Construction Chemicals, faatuatuaina e le toatele, aemaise kamupani faufale. Faafesootai mai le tamaitai ia Alethea Faumuina i le 021 042 1579, 021 042 1579. Ia, lea ua oo mai le siui foi o le auaunaga ma le tautua o le polokalame le fiafia mai mo le atu le faafetai tele Samoa le atunuu pele mo le tatou mafutaga le mafutaga lenei vaiaso. Malo lava le taliaina o le tautua ma le auaunaga le fiafia mai mo sina ata mo oe musika mo le tatou atunuu e vaevaga polokalame masani maua ma se faamalositino viia le Alii. Fai lea mo tatou ia nai nei foi polokalame tatou te faalogologo i ai, ia ave le viiga i le Atua, e aoga lea mo lou soifua, aoga i lou ola, mo tatou o luitau foi o le tatou savaliga. Faamanuia atu le Atua i lenei aso, aemaise o le tou mafutaga ma le susuga o le Ao ia Taito Taloto o lo o tapena mai, faaauau le polokalame a le Tofa ia Fofogamua, tautuaina o le tatou atunuu. Tatou feiloai i le aso a taeao, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua mai manuia. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. O le amataga o lenei vaiaso fou, faatalofa i lo tatou atunuu, talatau logologo mai Samoa, usi maia lau faafofoga. O le feiloaiga te'i vaiaso o le Sui Palemia ma Tusitala i le Aso Faraile ua mavae, sa logoina ai e le Ofisa Sinia o le Ofisa Sooupu i le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, le Afioga ia Nanai Laveitina Tuiletufuga Tusitala, i le toe amata ona faamalosia o le tasi o taiala i le latou auaunaga, o le muamua lea avatu fesili tusitusia i ni mataupu e fia fesiligia ai le Malo i ni tali, ma ua lē toe faatagaina ai ni fesili a Tusitala e lē aga'i tonu i mataupu e folasia i feiloaiga i vaiaso taitasi. O le umi e faatalia ai tali o fesili e le i faailoaina, ae o le tulaga foi pe maua tali o fesili i le taimi o feiloaiga masani ma sui o le Malo e pei o le Palemia, le Afioga i le Sui Palemia ma Minisita, e le o mautū se tali. Sa faia le faasilasilaga a le Ofisa Sinia ma faateia ai le vasega o Tusitala, ae ua taunuu le Afioga i le Sui Palemia mo le feiloaiga masani. Mea lava na ou fai atu, na toe lalaga mai taiala sa taatia. Ou te le iloa la pe ua toe review, a o le agaga lena na i ai. Leaga o le mea lea ua matauina, ne i taitaiseseina finagalo o le tatou au tusitala i le mea lea e finau mai ai lau Afioga. Ioe, pei e faapena le, pei ua sa'i mai i si o matou Matagaluega ma matou taumafaiga. Leaga e mafai ona matau mai ua sui. Se pei o le agaga lena. Ae leai se mea o suia. Aua a folau loa i Mataloloa ma pei e faalogo i le tulaga, ia e mafai ona faigofie ona see ese mai le faamoemoega. Ae lelei ona toe taugapa i totonu. Masalo le mea lea ua misi, ua misi nai nofoa. Ia, lea pei lava ona ou fai atu, o le pau lena o le mea ua misi. O lona uiga, ia, e mafai ona saili mai i le ofisa, e oo se tatou press release i le Aso Lulu, e oo se tatou press release i le Aso Faraile, pei e faapena, o le galuega e tatou te fevaai ai. Ia, pei ona ou fai atu, lea e te saunoa nei, faatoa inform nei, ae masalo, ia, tapenapena a tau poutoaga, e te tatou te tapena i le, i le lumanai, ia, o luku fou loa, aua e leai lava se vaiaso ua misi. O lo o tapena le taiala a le Vaega o Faasalalauga ma Fesootaiga a le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta e faatonu folau ai le faafoeina o feiloaiga a sui o le Malo ma tusitala. Ma ua maea ona feiloai ai le aufaigaluega o lea vaega o le Matagaluega ma sui o le Komiti Faafoe o le Asosi o Tusitala ma le Au Faasalalau i se vaiaso e le i mamao atu. Ua tapena ai nei se fautuaga a le Asosi e fausia mai manatu o auaunaga faasalalau eseese i le atunuu ina ia tuuina atu i le Malo mo lana faatofalaiga a o le i faamautu lana taiala. O ia manatu ma tuualalo mai auala eseese o faasalalauga, o le a fesoasoani ai i le Malo i le faataotoina o le taiala e faatonutonu ai feiloaiga a le Malo ma tusitala ma le au faasalalau. O le 4 tausaga ua tuanai a o seei le uluai Tamaitai Palemia ma le Kapeneta o le Faigamalo muamua a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le i faaaogaina le taiala o le avatu muamua o fesili e tapena i ai se finagalo o le Palemia i lea taimi. Sa tatala le avanoa i le au tusitala i taimi o feiloaiga e avatu ai so o se fesili ni mataupu e fia maua i ai se finagalo o le Malo. O le masina fou o Tesema, ua tolo i ai galuega a le Faamasinoga o Faiga Palota mo le suesueina o le talosaga e ave i tua le tagi tau palota mai le itumalo o Falealili 1. O le Aso Faraile ua mavae, na valaau ai le mataupu lenei mo nisi o tapenaga e ao ona faamautu, e pei o le talosaga a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata e fia auai, lea ua talia. Ua talia ai foi ma le i ai o se loia e tulai mo le sui faipule o lea Pati Faaupufai, le Tofa Namulau'ulu Papali'i Samileota Papali'i, sa ave i ai le poloaiga po o le subpoena ina ia oo atu e tulai e molimau i le mafuaaga o le fia auai o le latou pati e ui ua taoto atu i le Faamasinoga lana tusi e le fia auai i le Faamasinoga. O le Aso Faraile foi ua mavae i taualumaga a le Faamasinoga i le mataupu lenei, e le i oo atu le loia ua tulai mo le finauina o le tali tetee a le Tofa Tuiloma Tusa Lanisalota Lameko, faasaga lea i le talosaga a le Hero PP. E ui ua talia le auai o le Vaega Faaupufai i le finauga i le mafuaaga o le a toe ave ai i tua le tagi tau palota. Ua fautuaina ai e le Faamasino Sili le loia o lo o tulai mo le tagi tau palota, ia logo le tamaitai loia le Tofa Unasa Iuni Sapolu, e taua lona auai i le Faamasinoga pe a toe tauaofia i le aso 3 o Tesema. O le lua vaiaso ua tolopo ai le suesuega, ua faatonuina ai loia i itu auai ina ia tapena atu folasaga po o submissions, e le gata o folasaga e tali ai i le talosaga a le na faauluina le tagi tau palota ina ia ave i tua lana tagi, ae o folasaga foi e agai lea i le mafuaaga e le tatau ai ona ave i tua lea mataupu. O le Tofa Tuiloma Tusa Lancelota Lameko, na tauva o ia i le fua a le Hero PP i le nofoa o Falealili 1 i le palota tele, o ia lea na tuuina atu le tagi o moliaga o faatosina faaalatua faasaga i le sui faipule o le itumalo na toe filifilia mai le palota tele, le Afioga Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo. Na faatulaga le valaauina o molimau o le tagi, ae oo ane i le aso o le a suesue ai, ua i ai le autasiga o finagalo o le na tagi, ma le na faasaga i ai moliaga ina ia toe faasolo muli i tua le mataupu. O lea autasiga na fausia, ina ua i ai foi le finagalo o le sui faipule e ave i tua ma ana moliaga faasaga i le na faauluina le tagi faasaga ia te ia. O le tauave ai pea e pulega a Malo mai lea taimi i lea taimi, o le polokalame fesoasoani o lo o faatupe ai e le Malo togafitiga o nisi o gasegase i atunuu mamao e pei ona faia ia togafitiga i Niu Sila ma Initia. Ua faailoa e le Sui Palemia i le feiloaiga taivaiaso ma tusitala ma le au faasalalau i lo tatou atunuu, le faamaonia ai e le Kapeneta i le vaiaso na tea nei, o nisi o gasegase e auina atu i fafo, aua sailiga togafiti, ona e le o mafai ona faia ni togafitiga i Samoa. O se polokalame fesoasoani o le tatou Malo e pei ona silafia, o lo o totogi ai togafitiga o le gasegase, ae totogi e le aiga le pasese o le gasegase i le alu ma le toe foi mai. E faapena foi i le pasese o le tagata e tautoaluaina le gasegase. O le ave i Niu Sila o se gasegase e pei ona silafia mo togafitiga i lalo o lea polokalame, e faalagolago ai i tatou i aiga i Niu Sila mo le vaaia i le itu i le tausiga o le tino, fale e faamautu ai ma isi lavelave o tapenaga e pei o taavale e feoai ai agai i le falemai. sa fesiligia ai le Sui Palemia pe ua le alagatatau ai ona toe iloilo taiala o lea polokalame fesoasoani ina ia silasila i se fesoasoani a o faamautu ai i Niu Sila se siiga gasegase i lalo o lea polokalame a lo tatou Malo. Faamauina lou finagalo, o lea la silasila i ai. Ia, matou te le, o le, o le aotelega ia, o saili togafiti. A o le puipuiga, o le galuega taua lena. Ina ne i o tatou silasila tele i le tulaga lena, a o le galuega puipui, silasila i ai, ia, ua tele tausaga. Tele tausaga. O mea ai o mea, mea i aisa lea ua, lea tatou te, e oo lava i oloa ia o lo o fua ai le tatou tamaoaiga, le pusamoa. Ia, o lea e tele foi tala salatua i le tulaga o pusamoa. A o nai mea ai aisa na, ia, o le, le oo mai ai le, le taua tele ai le tulaga o faamai. Ia, a o le naunautaiga lava ia o le faigamalo i lenei taimi, ia o le puipuiga. Puipuiga. Aisea? E tupu pea, tupu pea tulaga o le faamai. Ma o le naunautaiga, ia, o lapataiga ia ua leva ona faatino mai e le Matagaluega, ia, mai tausaga e tele, faaitiitia le tino puta, ia, o le mai suka ma le toto maualuga, ia, aemaise lava le mai suka, e tupu ai le tele o isi faamai. Toe tasi lava lau fesili i tatou gasegase ia e ave i fafo. O lea sa i ai fuafuaga mai le Malo talu ai i le scheme lea e faaaoga ai le aufaisaofaga i le NPF e fesoasoani ai la se tupe foi lea e totogi e fai se scheme foi lea o le medical insurance. O lea e taoto le lipoti a le Komiti lena i la outou Kapeneta mai le isi Kapeneta tausi sa i ai. O le a sa outou silasila i le taimi lenei e faaauau le medical insurance scheme lea faapea e faaaoga i ai le aufaisaofaga a le NPF ma tatala lautele i tua? Ia, faafetai. Atonu e pei lava ona ou taumafai atu i le aotelega o le tatou fonotaga talu ai, o galuega ia, ia o lo o taoto i le Minisita o le Soifua Maloloina, aemaise le Minisita o Tupe o lo o i ai le NPF. O i ina e aumai ai le mataupu i totonu. Ia, a silasila lava le Afioga i le Minisita e talafeagai, o le mea lelei, ia, o le mea e tatau ona fai. Ae pei o lena, ina ne i maoluga sau tala, au ia na o le sui taumafai. A e le o ia te au foi le tofiga Palemia, se i afio mai le Afioga i le Palemia. A o le tulaga o taoto ai, ia, o le taoto i le Afioga i le Minisita o lo o gafa ma le vaega lea. Ia, i lona lava finagalo, toe aumai i luma o le Kapeneta. A aumai i luma o le Kapeneta talanoaina, ia ona tatou faasoa ai foi lea. Le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo. I le 20 tausaga talu ona faatino le tautua a le Faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia i totonu o le tatou atunuu po o le Samoa Victims Support Group, o se tasi o pine faamau o ia tausaga e tele o lana auaunaga, o le avea ai nei o le masiofo a le tupu o Salesa le Tolu, o Kuini Camilla, ma faatina po o le patron o le Faalapotopotoga. O le faailogaina ai o le 77 tausaga o le soifua o le tupu o Peretania i le vaiaso ua mavae, na faamauina ai o se tasi o faailoga taua o ia tausaga e tele o lona soifua, o le avea o lana masiofo ma faatina o le toomaga mo e puapuagatia i Samoa. Sa asia e Camilla le nofoaga o le toomaga o lo o faamautu ai fanau ua sauaina, a o i ai i Samoa ma le tupu o Salesa ia Oketopa o le tausaga ua mavae, i le tatalaina lea o le Fono a Malo o le Taupulega ma le la uluai asiasiga taualoa mai i Samoa. Ua momoli faamanuiaga mai le Pelesitene ma le Faalapotopotoga o le Toomaga i le atoaga o le 77 tausaga o le soifua o le tupu o Salesa, ma ua momoli ai foi le latou faafetai i le masiofo a le tupu i lona talia lea o le avea ma faatina o le toomaga mo e puapuagatia i lo tatou atunuu. O lea ua toe faaolatia mai i Samoa le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ina ua manuia sailiga a togafiti sa tuua ai lo tatou atunuu mo Niu Sila i le umi e valu vaiaso. O le Aso Toonai na tea nei na taunuu manuia ai le lato i le ea ma le opea i le ala o le Afioga i le Taitai o le Malo ma lona faletua i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. O tala amata ia o lenei vaiaso fou, soifua. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400. 439 20 400. Afai o fuafua sau malaga mo Samoa ma le Pasefika, afio ane loa i le lala o le R-Dash Travel i le 185 Great South Road i Manurewa, po o le 72 O'Shaughnessy Street i Papakura. Maua pasese pau, valaau loa le R-Dash Travel i le 022 480 0000 po o le 09 39 20 400. Le R-Dash Travel. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Experience the Crew Care difference. Crew Care. Looking for an opportunity to build your own business? Start your own cleaning business with Crew Care. You'll be joining one of New Zealand's fastest growing commercial cleaning companies. With 12 weeks professional training, flexible working hours, and a guaranteed income after 2 years. Find out more today. Experience the Crew Care difference. Crew Care. Crewcare.co.nz. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele.